Ég segi fund settan í borgarstjórn og kannski veitir ekki af að taka stjórn fundarins hérna. En þeim sem finnst skrítið að sjá mig í þessum stól og standa hér, má alveg finnast það skrítið, mér finnst það skrítið sjálfum, en ég er starfsaldursforseti borgarstjórnar. Það kemur til af því að hér hefur verið mikil endurnýjun og ég er eini borgarfulltrúinn sem var aðalfulltrúi líka á þar síðasta tímabili. Hér eru nokkrir sem voru á síðasta kjörtímabili og síðan Guðrún Ögmundsdóttir sem var hér í 2 kjörtímabil síðustu aldamót. En öllum borgarfulltrúum nýkjörnum og þeim sem eru að hljóta endurkjör óska ég hjartanlega til hamingju á þessum fyrsta borgarstjórnarfundi þessara nýkjörnu borgarstjórnar. Ég vil svo þakka fyrir afmæliskveðjurnar, en fyrst og fremst vil ég óska öllum konum til hamingju með kvenréttindadaginn. Við heiðruðum minningu Bríetar Bjarnhéðinsdóttur út í kirkjugarði í morgun eins og hefð er komin á. En það er vert að minnast þess núna 2018 að það er ekki bara 103 ár frá því að konur fengu atkvæðisrétt og kjörgengi til Alþingis. Það eru 110 ár í ár frá því að kvennaframboðið vann glæsilegan kosningasigur í kosningum til bæjarstjórnar sem fram fór í lok janúar 1908. Þá tóku sig saman sterk kvenfélög hér í bænum að frumkvæði og að hugmynd Bríetar Bjarnhéðinsdóttur og buðu fram sameiginlegt kvennaframboð. Og þetta var brautryðjandi á margan hátt eins og lesa má í frásögnum frá þessum tíma og í sagnfræðiritum vegna þess að þetta kvennaframboð var ekki bara eitt, heldur skipulagðasta framboð sem að litið hafði dagsins ljós í Reykjavík, var með stefnuskrá eins og síðar þótti sjálfsagt, en skipulagði sig þannig að skipta bænum upp í 9 svæði og konur á vegum framboðsins heimsóttu allar konur sem voru með kosningarétt eftir þessum 9 svæðum og hvöttu þær til að nýta kosningarétt sinn og til þess að kjósa kvennaframboðið. Hann fékk langflest atkvæði í kosningunum, 345 að tölu eða 21,8% og allar konurnar sem voru á listanum náðu inn í borgarstjórn. Þetta voru Katrín Magnússon, formaður hins íslenska kvenfélags. Í öðru sæti var Þórunn Jónassen, formaður Thorvaldsen félagsins. Í þriðja sæti Bríet Bjarnhéðinsdóttir, formaður Kvenréttindafélags Íslands og í því 4. Guðrún Björnsdóttir sem var félagi í Kvenréttindafélagi Íslands. Ég ætla að mælast til þess að við byrjum þennan fund með því að stíga úr sætum og minnast þessara brautryðjandi kvenna og annarra kvenna sem hafa unnið kvenfrelsi drjúgt gagn á liðinni öld og lengur því við eigum þeim mikið að þakka. Þakku kærlega fyrir. Þá göngum við til formlegrar dagskrár og fyrst vil ég leggja fram greinargerð yfirkjörstjórnar Reykjavíkur úrslit borgarstjórnarkosninganna 27. maí síðastliðinn. En í henni segir: fyrir hönd yfirkjörstjórnar Reykjavíkur borgarstjórn hér með tilkynnt eftirfarandi úrslit borgarstjórnarkosninganna sem fram fór í Reykjavík laugardaginn 27. maí 2018. Á kjörskrá voru 90.119, atkvæði greiddu 60.422, auðir seðlar voru 1.268, ógildir seðlar voru 183, kjörsókn var 67,0%. Skipting atkvæða og kjörin aðalmanni í borgarstjórn Reykjavíkur var eftirfarandi. B-listi Framsóknarflokksins 1.870 atkvæði, C-listi Viðreisnar 4.812 atkvæði, 2 aðalmenn,
D-listi Sjálfstæðisflokksins 18.146 atkvæði, 8 aðalmenn. E-listi Íslensku þjóðfylkingarinnar 125 atkvæði, engin aðalmaður. F-listi Flokks fólksins 2509 atkvæði, 1 aðalmaður. H-listi höfuðborgarlistans 365 atkvæði, engin aðalmaður. J-listi Sósíalistaflokks Íslands 3758 atkvæði, 1 aðalmaður. K-listi Kvennahreyfingarinnar 528 atkvæði, engin aðalmaður. M-listi Miðflokksins 3615 atkvæði, 1 aðalmaður. O-listi Borgarinnar okkar Reykjavíkur 228 atkvæði, engin aðalmaður. P-listi Pírata 4556 atkvæði, 2 aðalmenn. R-listi Alþýðufylkingarinnar 149 atkvæði, engin aðalmaður. S-listi Samfylkingarinnar 15.260 atkvæði, 7 aðalmenn. V-listi Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs 2700 atkvæði, 1 aðalmaður. I-listi Karlalistans 203 atkvæði, engin aðalmaður. Og Þ-listi Frelsisflokksins 147 atkvæði, engin aðalmaður. Með vísan til framanritaðs hafa eftirtaldir frambjóðendur hlotið kosningu sem aðalmenn í borgarstjórn Reykjavíkur næstu 4 árin. Af C-lista Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, rekstrarhagfræðingur. Af C-lista einnig Pavel Bartošek, stærðfræðingur. Af D-lista Eyþór Laxdal Arnalds, framkvæmdastjóri. Af D-lista einnig Hildur Björnsdóttir, lögfræðingur. Af D-lista einnig Valgerður Sigurðardóttir, skrifstofu- og þjónustustjóri. Af D-lista einnig Egill Þór Jónsson, teymistjóri á velferðarsviði Reykjavíkurborgar. Af D-lista einnig Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi og kennari. Af D-lista einnig Katrín Atladóttir, forritari. Af D-lista einnig Örn Þórðarsson, framhaldsskólakennari. Af D-lista einnig Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Af F-lista Kolbrún Baldursdóttir, sálfræðingur. Af J-lista Sanna Magdalena Mörtudóttir, nemi. Af mannfræðingur á þetta nú væntanlega vera. Af M-lista Vigdís Hauksdóttir, lögfræðingur. Af P-lista Dóra Björk Guðjónsdóttir, alþjóðafræðingur. Af P-lista einnig Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, landslagsarkitekt. Af S-lista Dagur B. Eggertsson, læknir og borgarstjóri. Af S-lista einnig Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Af S-lista Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Af S-lista Kristín Sofía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Af S-lista Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Af S-lista einnig Sabine Leskov, túlkur og löggiltur skjalaþýðandi. Af S-lista einnig Guðrún Ögmundsdóttir, tengiliður vistheimila og fyrrverandi alþingismaður. Og af V-lista Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Fyrir hönd yfirkjörstjórnar Reykjavíkur Helga Björk Laxdal, skrifstofustjóri borgarstjórnar. Við svo búið ítreka ég hamingjóskir til nýkjörinna borgarfulltrúa og við göngum til dagskrár þar sem fyrst á dagskrá kosning forseta borgarstjórnar til 1 árs og 2 varaforseta. Að sjálfsögðu borgarfulltrúa að biðja orðið. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur beðið orðið, gjör svo vel. Ræða mig. Ágætu borgarfulltrúar, tilheyrendur. Þessar kosningar voru að mörgu leyti sögulegar. Það var í fyrsta sinn verið að kjósa 23 borgarfulltrúa og það voru 8 flokkar sem að náðu kjöri og ég tel rétt að það verið bókað hver listi fékk í sinn hlut, bæði varðandi atkvæði og borgarfulltrúa. Það er dálítið merkileg staða. Það eru hérna 4 flokkar sem að hafa 1 borgarfulltrúa hver og það er svona ný staði í lýðræðinu hérna hjá okkur. Það er líka merkilegt að hlutur kvenna á þessum ágæta degi svona mikill og því ber að fagna og það er 15 konur sem borgarfulltrúar og 8 karlmenn og það er líka mjög merkilegt og sögulegt.
En síðan það líka merkilegt að við erum með myndaðan meirihluta sem hefur ekki meirihluta atkvæða á bak við sig. Og reyndar það eiginlega merkilegast af öllu að sá minnihluti sem situr í dag sem fyrsta borgarstjórnarflokk með meirihluta atkvæða hér í salnum. 51% atkvæðanna á bak við þá flokka sem að munu mynda af öfluga stjórnarandstöðu á næstunni, hvort sem það verður í 1 ár, 2 ár eða lengur. Og ég held að væri bara gott að við myndum bóka þessa lykiltölur, fjölda borgarfulltrúa og atkvæða sem á bak við listana, því að það segir sína sögu sérstaklega þegar við sjáum samstarfssamningin sem var kynntur fyrir okkur og borgarbúum. Hann ekki kallaður samstarfssamningur eins og oft talað þegar menn fara í samstarf, hann kallaður meirihluta sáttmáli. En þetta er óheppilegt orð, þar sem ekki meirihluta atkvæða bak við það og ekki einu sinni meirihluta atkvæðana sem hér í salnum. Á tímum lýðræðis og umræðum auki lýðræði þá þetta ágætt að hafa í huga í upphafi starf okkar. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma í andsvar við ræðu borgarfulltrúa. Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti og ágæta borgarstjórn. Þetta vissulega rétt. En við teljum borgarstjórn ekki í prósentum, heldur fólki og þar höfum við sannarlega meirihluta. Andsvörum lokið og næstur hefur beðið orðið borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil nú byrjaði að óska nýkjörinni borgarstjórn til hamingju. Ég segi nú eins og að eins og kom fram í máli borgarfulltrúa Eyþórs Arnalds að meirihluta sáttmálin eða meirihlutin hefur ekki náttúrulega meirihluta borgarbúa bak við sig. Og þetta var nú tíðrætt þegar Píratar gerðu nú aðfinnslur við þetta á Alþingi þegar ríkisstjórn Viðreisnar, Bjartar framtíðar og Sjálfstæðisflokks voru og en það allavega engar athugasemdir við þetta núna og þetta svona kannski að því þetta svona hendar, þetta tækifærið. Þetta kallað tækifærismennska. En ég fór aðeins yfir meirihlutasáttmála eins og þetta kallað, má ég þess að kalla þetta minnihlutasáttmála. Forseti vil minna á að hér til umfjöllunar greinargerð yfirkjörstjórnar Reykjavíkur úrslit borgarstjórnarkosninguna 27. maí 2018. Hefð samkvæmt verður rætt meirihlutasáttmála nýs meirihluta á fyrsta fundi borgarstjórnar í haust. Já, ég vil nú benda á að það akkúrat þetta sem að þetta passar að tala aðeins þennan meirihlutasáttmála sem við fengum. Akkúrat undir þessari greinargerð. Og það var athyglisvert að það var mikið á loforðum hjá þessum meirihlutaflokkum fyrir kosningar og það fer ekki mikið fyrir þeim í þessum meirihlutasáttmála. Forseti vill ítreka tilmæli sín til borgarfulltrúans að hér til umfjöllunar greinargerð yfirkjörstjórnar úrslit borgarstjórnarkosninganna. Já, ég get þá bara fyrst að svo fyrst að forseti leyfir þetta ekki, þótt að þetta sé augljóslega efni til að tala undir þessum lið. Þá gerum við þetta á fyrsta fundi borgarstjórnar í haust. Forseti þakkar það og við göngum til annars mál á dagskrá sem kosning forseta borgarstjórnar til 1 árs og 2 varaforseta. Það atkvæðaseðlum dreift til borgarfulltrúa og eru þeir beðnir að merkja með krossi fyrir framan nafn þess borgarfulltrúa sem þeir kjósa. Það hafa ekki verið kosnir skrifarar ennþá á þessum fundi til þess að votta talninguna, þannig að ég ætlaði nú að stinga upp á að Pavel og Marta borgarfulltrúar myndu koma hér til þess að vera síðan vitni að því þegar þau hafa lokið af sig við að kjósa.
Ég hætti ekki fyrir en ég fær seðil. Þá vil ég biðja starfsmenn fundarins að safna saman seðlum. Dóra Björt Guðjónsdóttir, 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 Auður seðill, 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 Auður seðill og Dóra Björt Guðjónsdóttir. Dóra Björt Guðjónsdóttir hér með réttkjörinn forseti borgarstjórnar. Hún hlaut 12 atkvæði, aðrir seðlar voru auðir. Og ég ítreka jafnframt afmælis- og hamingjuóskir til hennar leið og það sérstök ánægja að lýsa yngsta forseta borgarstjórnar í sögunni rétt kjörinn á þessum kvenréttindadegi. Ég þakka fyrir traustið. Þá göngum við til kosningar fyrsta varaforseta og við dreifum atkvæðaseðlum. Tilnefndir skrifarar eru beðnir að koma og vera viðstaddir talninguna.
Hildur Björnsdóttir, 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 Pavel Bartosek, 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 Hildur Björnsdóttir, Pavel Bartosek og Pavel Bartosek. Sjá, marki. Tólf. Það voru 12 á móti 11. Já. Þá hefur Pavel Bartosek hlotið 12 atkvæði á móti 11 atkvæðum fyrir Hildi Björnsdóttur og Pavel Bartosek hefur verið rétt kjörinn fyrsti varaforseti til 1 árs. Til hamingju með það. Þá göngum við til kosningar annars varaforseta og við dreifum aftur atkvæðaseðlum. Tilnefndir skrifarar eru beðnir að koma og vera viðstaddir talninguna. Guðrún Ögmundsdóttir, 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 Sanna Magdalena Mörtudóttir, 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 Guðrún Ögmundsdóttir og Guðrún Ögmundsdóttir.
12. Já. Annar forseti rétt kjörinn til 1 árs Guðrún Ögmundsdóttir með 12 atkvæðum á móti 11 sem fóru til Sönnu Magdalenu Mörtudóttir til hamingju. Þá göngum við til 3. liðar sem kosning borgarstjóra til næstu 4 ára og við dreifum atkvæðaseðlum. Ég vil biðja tilnefnda skrifarum að koma og fylgjast með talningunni. Dagur B. Eggertsson, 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 Auður seðill, Auður, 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 Auður og Auður. Svo. Já, þá borgarstjóri kjörinn til næstu 4 ára, Dagur B. Eggertsson með 12 atkvæðum. Auðurseðlar eru 11 til hamingju. Þá hefur borgarstjóri beðið orðið. Gjörðu svo. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst fá að þakka það traust sem mér sýnt, sem ég mjög einbeittur í að standa undir og leggja mig allan fram í öllum verkefnum til þess að vinna að því sem að meirihlutinn hefur saman sett fram í samstarfssáttmála, en auðvitað jafnframt að vinna eins og áður æ og öll í þágu allra borgarbúa og með starfsfólkinu, með minnihlutunum, og ég vona að við berum gæfu til þess að nálgast þetta verkefni eins mikið sameiginlega og við getum. Ég kem þó hér ekki síður upp til þess að undirstrika að á síðasta kjörtímabili að þá ákvað borgarstjórn í sameiningu að afþakka þær hækkanir sem að kjararáð hafði ákvarðað ráðherrum og þingmönnum í kjölfar þess að
borgarstjórn ákvað að fylgja almenni launaþróun þá gaf ég líka fyrirmæli að laun borgarstjóra myndu ekki fylgja launum forsætisráðherra eins og það hefðu gert í áratugi og ég mun ítreka þau fyrirmæli aftur. Það er formlega rétta leið til þess að passa að þessi ákvörðun detti ekki inn aftur og ég vildi að þetta kæmi fram hér í sölum borgarstjórnar á þessum upphafsdegi leið og ég veit að ég tala fyrir munn allra sem hér inni sitja og skora á ríkisstjórn og Alþingi að gera nú þær breytingar að launaþróun ráðherra og þingmanna verði ekki kveikjan að ófriðarbáli á vinnumarkaði. Takk. Það verður borgarstjóri lokið máli sínu. Þá gengið til 4. liðar á dagskrá. Fundinum, og það kosning 2 skrifara til 1 árs og 2 til vara. Fundinum hafa borist 2 tillögur skrifara og því óþarfi að ganga til kosninga. Það eru Sigurborg Ósk Haraldsdóttir og Vigdís Hauksdóttir sem teljast rétt kjörnir skrifarar og til vara Skúli Helgason og Örn Þórðarsson. Þá gengið til 5. liðar á dagskrá og tekin fyrir tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna stofnun mannréttinda og lýðræðisráðs. Tillagan liggur fyrir í gögnum fundarins og borgarstjóri tekur til máls. Forseti, það þarf kannski ekki að hafa mörg orð þetta. Mannréttindaráð hefur starfað og stjórnkerfis- og lýðræðisráð einnig og hér verið að leggja til að sameina þessi ráð sem fari þá með verkefni hvoru tveggja. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, þá tekur til máls borgarfulltrúi Marta. Nei. Já. Mér hafa borist upplýsingar það að það var villa við kosningu 2 skrifara til 1 árs og 2 til vara. Forseti afsaka þetta og vill endurtaka kosninguna. Fundinum hafa borist 2 tillögur skrifara. Það eru, eins og áður var sagt, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir og Vigdís Hauksdóttir, en hið rétta að varamenn til skrifara eru Skúli Helgason og Björn Gíslason. Og þessir teljast rétt kjörnir og ég afsaka þetta. Þá höldum við áfram með næsta lið. Sjá. Engir fleiri hafa tekið til máls í þeim lið og því gengið til atkvæða tillöguna. Já, þú vilt taka til máls? Já, afsakið, ég alveg hérna. Borgarfulltrúi Eyþór Arnalds vill taka til máls, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég að taka til máls undir 5. lið stofnun mannréttinda og lýðræðisráðs, en í raun og veru erum við hérna með nokkra dagskrárliði undir sem eru 5., 7., 7. og 8. liður sem varðar stofnun nýrra ráða og ég ætlaði bara að tilkynna að við munum leggja fram bókun varðandi þessa liði og þá annarkvort í heild eða við hvern og einn, hvort sem að forseti vill, en þetta eru samhljóða bókun varðandi hvernig þessu staðið
Vildi bara tilkynna það hér með. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds tekið til máls og þetta verður tekið til greina og lagt sem bókun við hvert lið fyrir sig. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Eins og fram hefur komið þá liður 5 til 8. Sambærilegt það verið að stofna hér ný ráð hjá borginni. Eins og kom fram í máli háttvirts borgarfulltrúa Eyþór Laxdals þá ætlum við í stjórnarandstöðunni að gera hér bókun við þessa liði. En þar kemur meðal annars fram að við teljum mjög óeðlilegt að sé verið að stofna hér ráð og það er ekki búið að leggja gömlu ráði niður og ekkert hér í fundargögnum sem sýnir það eigi að leggja þau yfir höfuð niður. Ég vil að það upplýsist hér á þessum fundi að þegar oddvitar voru boðaðir til fundar á síðastliðinn miðvikudag þá voru lögð fyrir okkur gögn sem að meðal annars gengu út á það að kynna fyrir okkur þessar nýju nefndir sem er verið að leggja til að stofna hér í dag. Ég gerði athugasemd við ákveðna efnislega hluti við þessa liði sem eru hér 5 til 8 á dagskrá þessa fundar. En það var nákvæmlega það sem stendur í öllum tillögunum með leyfi forseta. Forsætisnefnd falið að vinna nýja samþykkt fyrir ráðið í þessu tilfelli dagskrárliður 5 í samráði við Mannréttindaskrifstofu og skrifstofu borgarstjóra og borgarritara sem skal lögð fram til samþykktar á fyrsta fundi borgarstjórnar í september tilvitnun lýkur. Á þessum oddvitafundi gerði ég athugasemd við það að svo virtist vera að þessi nýstofnuðu ráð ætti að sofa í sumar og ekki hafa nein störf á höndum. Þannig að það var greinilega sest niður sem betur fer og búið að bæta hér við fundargögnin sem að birtast okkur í dag að ráðið, þetta ráð skuli starfa samkvæmt samþykktum Mannréttindaráðs og stjórnkerfis- og lýðræðisráð þar til ný samþykkt liggur fyrir. Ég tel að þetta sleppi fyrir horn. Ég búin að fara í gegnum alla þessa liði, lið 5, 6, 7 og 8. Þessi nýju ráð eiga að starfa á grunni gömlu ráðana, eins og til dæmis nýtt ráð varðandi menningu, íþrótt og tómstundaráð, þá að taka samþykktir gömlu ráðana saman og ráðsmenn eiga að starfa á þeim grunni. Ég vildi að þetta kæmi hér fram, forseti, til þess að sýna að það þarf að hafa vökul augu með þeir sem stjórna borginni, en það er gott að þú hlusti og það var gert í þessu tilviki. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara þakka borgarfulltrúnum fyrir ágæta ræðu og þetta meðin sleppi fyrir horn. Svona höfum við gert þetta með ágætis árangri hingað til, en það var líka alveg sjálfsagt ef að það skipti máli að taka það sérstaklega fram í tillögunum að ráðin störfuðu samkvæmt eldri samþykktum þar til að nýjar samþykktar tækju við og það er rétt hjá borgarfulltrúnum að það kemur fram í tillögunum núna. Kannski getum við stutt þessa umræðu og málsmeðferð með því að ég mælist til þess að við berum tillögurnar hverja af annarri og færum til bókar þessar bókanir án frekari orðlenginga. Við getum síðan rætt inntak samþykktanna og hvers ráðs fyrir sig þegar við leggjum samþykktina fyrir. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér langar til að byrja á að óska nýrri borgarstjórn til hamingju með daginn. Varðandi þessar tillögur sem að hér liggja fyrir til samþykktar, jú, það á að starfa samkvæmt eldri samþykktunum, ráðin sjálf, en hvað með sviði? Hver verður verkaskipting sviðana? Til dæmis mannréttindaskrifstofu og skrifstofu stjórnkerfis og lýðræðisráðs, menningar- og ferðamálasviðs og íþrótta- og tómstundasviðs. Þessum spurningum ósvarað og mér finnst hún svona frekar hrá þessi tillaga. Það hefði átt að undirbúa þetta betur. Það hefði átt að leggja þessi ráð niður fyrst og fara síðan í stjórnkerfisbreytingarnar og kynna þær þannig að við hefðum kannski haft þær til umfjöllunar áður en að við förum að taka hér ákvörðun þessar breytingar þó þær séu af hinu góða og hugmyndin alveg ágætt. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri hefur beðið að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, það einfaldlega svo að svið og skrifstofu starfa óbreyttar áfram. Það raunar ekki til stjórnkerfis- og lýðræðisskrifstofa sérstök, en það breytir því ekki að svið og skrifstofu starfa óbreytt áfram. Þar til annað verið ákveðið, en það felst ekki í því að sameina þessi ráð tillaga það að sameina til dæmis menningar- og ferðamálasvið og íþrótta- og tómstundasvið. Þannig að það ekki það að ræða, heldur verður þetta óbreytt áfram. Einhverjar breytingar í framtíðinni kunna þetta verða eins og gengur, en það felst ekki í samþykkt þessara tillagna hér. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur beðið að taka til máls. Forseti, það rétt kannski að það komi aðeins betur hér fram hvað borgarstjóri var að tilkynna hér, okkur borgarfulltrúum, því þetta var ekki rætt á þessum oddvitafundi sem að við sátum. Hér verið að tala það að stofna ný ráð hjá borginni en samt á ekki að verða sameining. Getur borgarstjóri aðeins farið betur yfir þetta þannig að nýjir borgarfulltrúar eins og ég og fleiri sem eru hér nýjir í borgarstjórnarsalnum viti nákvæmlega hvað verið að greiða hér atkvæði á eftir. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, til að segja þetta alveg skýrt, það verið að sameina ráð en ekki svið eða skrifstofur. Það verið að sameina ráð en ekki svið eða skrifstofur. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég ætla bara að lýsa því yfir að þetta svo skrítnasta málsmeðferð sem ég hef orðið vitni af. Það verið að sameina ráð en ekki svið eða skrifstofur. Hvernig á að koma þessum málaflokkum saman undir einu ráði ef að stjórnkerfið á ekki að taka breytingum? Það var akkúrat þetta sem við í Miðflokknum töluðum í kosningabaráttunni, hagræðing með því að fækka nefndum og ráðum og jafnframt að hagræðingi muni skila sér út í stjórnkerfi borgarinnar. Hérna kemur þetta skýrt fram, það verið að stofna hér nýjar nefndir, allt óbreytt annað. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég held að þetta sé þá skýrt núna en ég vil bara hnykkja því vegna orðavals borgarfulltrúans sem talar iðulega nýja nefndir, við erum að sjálfsögða að fækka nefndum hér. Við erum að fækka þeim þó að vissulega verði til nýjar og færri nefndir. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá telst umræðu lokið. Þá er gengið til atkvæða tillöguna. Þau sem samþykkja tillöguna gefið merki.
Þau sem á móti kunnu vera gefi merki. Þeir sem sitja hjá gefi merki. Gefi ekki? Forseti afsakar, forseti að læra. Þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum. Hvað segirðu? Undir? Lesi bókunum, já. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds tekur til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Þarna bókun sem er við þessa endalegu tillögu, eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir kom inn á, þá var tillagan öðruvísi í upphafi, en við erum nú með á skýramynd út af hvað hann gengur. En þó að það hefur komið fram að það sé verið að fækka nefndum, þá er nú bara verið að fækka eina nefnd í raun og veru, nefnd sem var bætt við á síðasta kjörtímabili og hefur gengið sinna erinda og endað í skýrslu sem við kannski fjöllum síðar á þessum fundi. En við erum með bókun við, eins og ég boðaði hérna í byrjun, við þennan lið og sama bókun á við hinna liðina ef ekki verið breyting á. Og hún gengur raun og veru út á það að þó að sé verið að stofna hérna önnur ráð, þá er ekki verið að fara rétta leið og leggja hinn niður leið og þetta er þetta undarleg málsmeðferð og bókunin er svona með einhver leyfi. Bókun við dagskrárlið 5, 6, 7 og 8 og hérna er liður 5 undir. Stjórnarandstaðan, flokkar D, M, J og F telur að eðlilegra væri að fella niður núverandi ráð áður en farið í að stofna ný ráð með sambærileg hlutverk. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs og telst umræðu þá lokið. En þá er gengið til 7. liðar á dagskrá og tekin fyrir tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna stofnun menningar, íþrótta og tómstundaráðs. Tillagan liggur fyrir í gögnum fundarins og borgarstjóri, nei? Ég held að við stjórnum. Er eitthvað skóðþari? Já. Ekki numraða, já. Þá er gengið til atkvæða tillöguna. Þau sem samþykkja hana gefi merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum. Er þá gengið til 7. liðar á dagskrá og tekin fyrir tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna stofnun skipulags- og samgönguráðs. Tillagan liggur fyrir í gögnum fundarins. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og þá er gengið til atkvæða tillöguna. Þau sem samþykkja hana gefi merki. Og þau sem á móti kunna vera gefi merki. Þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum. Er þá gengið til 8. liðar á dagskrá og tekin fyrir tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna stofnun umhverfis- og heilbrigðisráðs. Tillagan liggur fyrir í gögnum fundarins og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur beðið að taka til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, eins og ég sagði áðan, þá finnst mér þessar tillögur ansi hráar og ekki lýsanlegar fyrir það hvað koma skal og hvernig þessi ráð eða svið eigi að starfa. Hér erum við að tala í 9. lið tillögu umhverfis- og heilbrigðisráð sem nýtt á nálinni og ég hefði kosið það að tilvonandi formaður þessa ráðs hefði kannski fært rök fyrir því þess stofnun þessa ráðs og störfum þess og hvers ber að vænta af þessu ráði á þessu kjörtímabili. Þá
hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, ágæti forseti og kæra borgarstjórn. Takk fyrir þessa spurningu, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Það nú þannig að grænumálin eiga veglegan sess í rekstri borgarinnar á öllum sviðum og þeim gert hátt undir höfði með þessu og það mjög ánægjulegt að borgarfulltrúin hefur séð sér fært að sitja í þessu ráði og ég hlakka til samstarfsins. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar. Já, þá hefur og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að veita svar við andsvarinu. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttir fyrir svarið. Hefði kannski vilja fá aðeins nánari útskýringar og betri röksemdafærslu fyrir stofnun þessa ráðs, en ég verð að segja það að mér finnst dálítið einkennilegt að borgarfulltrúin skuli hafa vitneskju um það að ég muni sitja í þessu ráði. Vissulega mun liggja hér fyrir fundinu tillaga um það, en ég skil ekki hvers vegna það sé búið að upplýsa hér suma borgarfulltrúa það hverjir sitja hér í ráðum en aðra ekki. Og ég geri athugasemd við það, forseti, Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti tekur það til greina og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur óskað eftir því að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, já, þetta dálítið merkilegt. Við erum nú flest hérna ný og kannski þekkjum ekki hvernig ráðhúsið virkar nema utanfrá. En það mjög merkilegt ef að sumir borgarfulltrúar fá upplýsingar sem að við teljum vera trúnaðarmál. Það mjög undarlegt ef við getum ekki treyst starfsmönnum sem við eigum að treysta eða öðrum fyrir upplýsingum og þeir sem að myndi meirihluta hafi betri aðgang á upplýsingum heldur en við. Við höfum ekki fengið neinar upplýsingar hvernig Vinstri grænir, Píratar, Samfylking eða Viðreisn ætla að haga sínum málum í nefndum og okkur þætti vænt að fá kannski upplýsingar hvernig á þessu stendur, fá svör hérna í pontu, hvernig upplýsingarna fara á milli fólks hér í ráðhúsinu. Þetta ekki það sem allavega við héldum. Við héldum að hér væri trúnaður og það meira að skrifa undir siðareglur hér síðar í dag. Og það talað trúnað, það talað traust, það talað samstarf, það allt falleg orð. En hérna fyrsta kennslustund í hvernig störfum raunverulega háttað. Getum við fengið svör? Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og andsvar eða bara taka til máls. Já. Og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ekki liðinn klukkutími og hér strax búið að upplýsa mikinn trúnaðarbrest. Ég tel að það þurfi að rannsaka þetta mál. Þetta þannig vaxið, nú hérna heyrist hlátur hérna á vinstri vangnum, ekki hérna, ég kannast við það úr þinginu. Þetta algjör trúnaðarbrestur, það hljóta allir að sjá það að það sem að við í stjórnarandstöðunni erum að gera, sendum hér inn í borgarapparatið með fullvissu að það sé haldinn trúnaður á því sem að við erum að gera, bara klikkar. Hér upplýsti tilvonandi formaður umhverfis- og heilbrigðisráðs það hver ætti að sitja í því ráði, nýja ráði fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins. Það best að ég segi þó bara frá því sjálf, stjórnarandstaðan hefur tilnefnt mig sem formann ráðsins. Þannig að þeir sem að sitja hér á pöllum eru heima að horfa á þennan fund. Það best að það komi bara beint frá mér, svo þurfum við ekki að koma hér frá fulltrúa Vinstri grænna í borgarstjórn. Ég lít svo á, virðulegi
forseti, að þetta mál, þennan trúnaðarleika þurfa að rannsaka, því eins og ég segi, klukkan er ekki orðin 3, það er ekki liðin klukkustund af þessum fyrsta borgarstjórnarfundi nýrrar borgarstjórnar, þá kemur þetta í ljós. Ég lít þetta mjög alvarlegum augum, en rétt að geta þess að þegar var verið að ræða hér í síðustu viku siðareglur kjörinna fulltrúa, þá einmitt spurði ég líka að því hvort að embættismenn og starfsmenn borgarinnar sem vinna í stjórnsýslunni skrifi líka undir siðareglur og það var sagt já við því. En hér er eitthvað mikið skrítið á ferðinni úr því að þeir sem að halda hér hinn svokallaða meirihluta vita nöfn og tilnefningar þeirra sem sitja í stjórnarandstöðu. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir veitir andsvar. Ágæti forseti borgarstjórn, já það er svo sannarlega blóð på tannen hér og þetta er auðvitað ekki stjórnarandstaða frekar en ég veit hvað vegna þess að borgarstjórn er fjölskipa stjórnvald þar sem öllum ber að vinna saman og hér er verið að ýja því að það sé trúnaðarbrestur þegar fólk einfaldlega tala saman og talar á göngunum. Þannig að það er ekkert því til fyrirstöðu að ræða málin sín á milli. Það þarf ekki að koma úr kerfinu, það þarf ekki að vera trúnaðarbrestur. Þar fyrir utan vissi ég ekki að þetta væri hernaðarleyndarmál og ef svo er, þá biðst ég innilega afsökunar að hafa farið fjálglega með þessi hernaðarleyndarmál svokallarar stjórnarandstöðu borgarstjórnar. Þetta er orðið svolítið hjákátlegt. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég reikna með því að tungumáli hér úr þessum ræðustól sé íslenska eins og í þinginu. Þannig að hér er ekki neitt blóð á tönnum neins eins og borgarfulltrúin var að tala um. Þetta er leki á trúnaðarupplýsingum og ég krefst þess að borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir segja okkur frá því hér úr þessari pontu hvað hún fékk þessar upplýsingar. Það eru ekki komna frá því fólki sem situr þarna. Þannig að nú er tækifærið, ef þetta er ekki trúnaðarbrestur, hvað er þetta þá? Borgarfulltrúin segir að fólk hafi talað hér saman á göngunum, það bara einfaldlega stenst ekki. Ég bið borgarfulltrúin að upplýsa málið með nafni. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari. Já, bara, setja mælskrá. Og þá er það borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir sem hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég lýsi yfir miklum áhyggjum af þeim trúnaðarbresti sem hér hefur komið upp. Ég vil upplýsa það að framkvæmdastjóri borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins sendi fyrir hönd stjórnarandstöðunar skipan okkar í nefndir á Helgu Björk Laxdal, skrifstofustjóra borgarstjórnar og við köllum eftir upplýsingar það með hvaða hætti þessar upplýsingar lágu frá skrifstofustjóra yfir til borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta er prófraun, þetta er fyrsti klukkutíminn og það er mjög mikilvægt fyrir okkur að vita hvar við stöndum, í hvers konar umhverfi við erum stödd og við erum að fá svar við þessu. Það þýðir ekkert að hlæja þessu eða gera lítið úr þessu vegna þess að sá sem er trúr yfir smáu, hann er trúr yfir stóru og þeir sem ekki geta verið trúir yfir því litla, þeir eru ekki til þess fallnir að halda utan það stóra. Þannig er það. Líf Magnúsdóttir kemur hér í pontu og segir að við séum ekki stjórnarandstaða og hún segir að við séum fjölskipa stjórnvald en þessi hópur kallar sig meirihluta
og sáttmálinn sem ekki kallaður samstarfssáttmáli eins og oft eins og ég nefndi, hann kallaður meirihluta sáttmáli sem náttúrulega alveg frálegt því það engin meirihluta bak við hann eins og ég nefndi áður og það að kalla kjósendur prósentur eins og Líf Magnúsdóttir gerði hérna í pontu, það ekki viðeigandi. Það meirihluti kjósenda á bakvið þann hóp sem situr hér en ekki hér í þessum sal, en það að kalla þetta meirihlutasáttmála sem mjög klaufalegt, það lýsir hugarfari. Það lýsir hugarfari að við séum ekki fjölskipað stjórnvald, það lýsir því hugarfari að hér eigi vera meirihlutaræði sem virkar á einhvern undarlegan hátt því við sjáum sönnun þess strax. Þess vegna erum við stjórnarandstaða, vegna þess að hér sjálfskipaður meirihluti sem beitir valdi sínu. Og nú viljum við fá svör. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það sem við erum að gera hér er að við erum að kjósa í nefndir og ráð. Og hvernig gerum við það? Það gerum við með því að flokkarnir sem sitja í borgarstjórn tilnefna og leggja fram lista yfir þær kosningar. Það var óskað eftir því að þessi nöfn lægi fyrir þannig að hægt verið að senda út upplýsingar það fyrir helgi. Það tókst ekki. Það kom hins vegar í gærkvöldi listar þannig að hægt verið að leggja fram og búið til eina sameiginlega tillögu meirihluta og minnihluta. Vegna þess að það sjálfkjöri vegna þess að minnihlutin kom sér saman sín nefndasæti. Og það búið að búa til núna sameiginlega tillögu fyrir hvert einasta ráð. Ef að stóra máli í borgarstjórn það að þessar sameiginlega tillögur hafi átt að fara lengt, þá áttaði ég mig ekki á því. Nú veit ég ekki hvort það var beðið trúnað á þessar upplýsingar frá minnihlutanum þegar þetta var sent inn, þegar þetta eru sannarlega opinber gögn og þá að kjósa samkvæmt sameiginlegri tillögu meirihluta og minnihluta. Hér bara rétt og eftir. Þannig að ég átta mig bara engan veginn á þessum málfundaæfingum sem hér eru og legg til að við förum að taka til við það að kjósa aðalmenn og varamenn í þessi ráð af þessari sameiginlegu tillögu sem liggur fyrir frá meirihluta og minnihluta. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar og Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur óskað eftir að svara andsvari. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það ótrúlega fráleit hugmynd af þeim pólitíska fulltrúa sem hér hefur setið í 16 ár í þessu ráðhúsi að halda því fram að við séum að bjóða fram sameiginlega lista í nefndirnar. Hvar hefur það komið fram? Og hvar birtust þessar upplýsingar? Fengu við upplýsingar tilnefningar þeirra flokka sem sitja hérna vinstra megin? Nei. Voru það birtar á netinu? Nei. Vorum við beðin að afhenda þær? Já. Þótti okkur það skrítið að það væri verið að biðja okkur upplýsingar hvernig við ætlum að kjósa á þriðjudegi og láta fólk fá það á föstudegi? Já. Hvað lá á? Það er verið að kjósa í dag. En eftir að það hafa búið að vera að ýta á okkur alla helgina að afhenda upplýsingar hvernig við ætlum að kjósa á þriðjudegi, að þá létum við undan og skilum við inn til starfsmann sem við treystum í gærkvöldi. Fólk yfirleitt ekki beðið það fyrirfram að upplýsa hvernig það kýs. Og ef borgarstjórnum í Reykjavík finnst það bæði eðlileg vinnubrögð að heimta af fólki að láta vita fyrirfram hvernig það ætlar að kjósa og þær upplýsingar séu síðan notaðar á dreif, þá hann ekki starfi sínu vaxinn. En við bíðum ennþá eftir svörum. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar og þá svara andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, á þessu verklagi sem hefur tíðkast núna í nokkur ár ófrávíkjanlega eru ákveðnar skýringar sem eru þær að það tíðkaðist hér að vera að henda fram nöfnum í sölum borgarstjórnar á alls konar fólki utan á bæ sem var kosin í ráð og nefndir borgarstjórnar. Allt þar til að Framsókn og flugvallavinnu buðu fram Gústaf Níelsson til setu í mannréttindaráðs og það var ófrávíkjanleg hefð fram af því að hver og einn í borgarstjórn
samþykti í raun með öllum greiddum atkvæðum á grundvelli réttar viðkomandi flokks á að kjósa nýtt fólk inn í ráð vegna einhvers sem var að víkja, þann sem að sá flokkur bauð fram. Það var hins vegar ekki upplýst í borgarstjórn þá að þessi tiltekni einstaklingur hafði látið falla ummæli opinberlega sem samræmdust illa setu hans í mannréttindaráði Reykjavíkurborgar. Úr þessu var töluvert veður gert, meðal annars í fjölmiðlum, og borgarfulltrúar báðust afsökunar á því að hafa ekki mátt vita eða ekki hafa vitað af þessum ummælum, og þáverandi oddviti Framsóknar og flugvallarvina fór meðal annars í Kastljósviðtal þar sem hún lét fræg ummæli falla og hún hefði átt að googla hann betur. En ég nú bara rifið þetta upp vegna þess að þetta er ástæðan fyrir því að það var tekin upp sú vinnuregla að fá nöfn á föstudegi fyrir borgarstjórnarfundi þannig að kjörnir fulltrúar í öðrum flokkum gætu kynnt sér fólk og tekið afstöðu til þeirra. Í því felst ekkert samsæri, það voru bara sammæli allra eftir umfjöllun í forsætisnefnd að þetta væri eðlilegt og betra vinnulag. Það er hins vegar algjör nýmæli að fara með tillögur kjörin í nefndir og ráð borgarstjórnar eins og leyndarmál sé að ræða. Og ef að það er eitthvað nýtt sem að fulltrúar minnihlutaflokkana í borgarstjórn vilja taka upp á þessu kjörtímabili, að þá held ég að rofni svo hefð að allir flokkar í borgarstjórn treysti sig til þess að greiða atkvæði fólk ef að nöfnunum er bara skellt fram. En það hefur verið hefðin fram til þessa. Og þótt þar að segja síðan þetta mál kom upp. Og þetta er nú skýringin á því að þessi vinnuregla að skilja nöfnum fyrir helgi var tekin upp. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, nú fer málið að vera ennþá kynntur og skrýtnara. Það er sem sagt búið að taka upp vinnureglu hér, einhvers konar ritskoðun á nöfnum, út af því að Gústaf Níelsson var tilnefndur einhvern tímann í einhverju nefnd. Nú er það þannig að borgarstjóri segir hér að það sé hætta á því að alls konar fólk fari inn í nefndir. Það er bara ekki rétt. Það gilda þannig reglur hér að það er eingöngu kjörnir fulltrúar sem eiga verið í nefndum. Þannig að þetta er hreinlega rangt. Að það sé hætta á því að við komum allt í einu með eitthvað nafn hér inn utan á bæ. Það er bara hreinlega rangt. Og ég bara furða mig á því að hún detti í huga að segja þetta. En svo er það í annars stað þannig. Er það virkilega þörf á því að þeir sem sitja hérna vinstri megin þurfa að ritskoða aðra kjörna fulltrúa hvort að þeir séu þess verðugir að vera inn í nefndum eða ekki? Því það er fólkið sem er hér undir. Það má ekki bjóða neitt fram í þessar nefndir sem við erum á fjallum heldur en kjörnir fulltrúar. Og ef þetta er raunverulega ástæða, ef borgarstjóri er að segja satt, að hér þurfa að skoða nöfnin á föstudegi vegna þess að það geti leynst einhver maðkur í mysunni hér í okkar hópi, þá er illa fyrir okkur komið. Þetta mál er að verða skrýtnara, það er ekki ennþá búið að upplýsa hvernig þessu var lekið, en rökstuðningurinn, hann er svo fráleitur að mér ekki dottið í huga að hann geti verið skrifaður í skáldsögu. Gústaf Níelsson hefði komið á vinnureglu hér að það þyrfti að ritskoða og fari í gegnum hversu hæfir kjörnir fulltrúar eru. Þetta er með ólíkindum. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að svara andsvari öðru sinni og borgarstjóri óskar eftir að veita stutta athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er ekki kynlegt vegna þess að þó að það sé rétt hjá borgarfulltrúanum að fastaráðin eða ráð borgarinnar megi fyrst og fremst kjósa aðalfulltrúa og fyrstu varaborgarfulltrúa. Þá erum við á þessum fundi að kjósa inn í bæði stjórnir og nefndir þar sem fólk er sótt víðsvegar að úr samfélaginu til setu þar. Það er ekki bara meirihluti eða minnihluti sem með atkvæðin sínum styður einstök nöfn, heldur erum við öll að greiða atkvæðum alla sem eru bornir hér fram. Og þess vegna á nákvæmlega sama hátt og borgarfulltrúar hafa rétt á því að sjá tillögur fyrirfram, þannig að getur metið þær, kynnt sér þær og tekið síðan afstöðu til þeirra upplýst, að þá var talið fullkomlega eðlilegt að vegna þess að fólk þyrfti að taka afstöðu til einstakra nafna með atkvæði sínu, að þeir fengju líka færi á því
með eðlilegum fyrirvara. Það er að segja ekki bara á staðnum þegar nafnið er lagt fram, heldur með því að það væri farið með tilnefningar vegna kosninga í borgarstjórn eins og aðrar tillögur og að nöfn lægi þess vegna fyrir á föstudegi. Ekkert dularfull við það, en þetta var ekki svona, heldur kom upp vegna þess að mál atvikuðust eins og ég lýsti hér áðan. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita stutt athugasemd. Forseti minnir á að stutt athugasemd á að vera stutt og nú vill borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds svara með stuttri athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þegar menn eru komin í hólu þá fara þeir stundum að moka áfram. Borgarstjóri vísar til þess að við erum að fara að kjósa í stjórnir seinna hérna á þessum fundi. En borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir var að fjalla hér nefnd, umhverfis- og heilbrigðisnefnd, þar sem enginn er kjörgengur nema kjörinn fulltrúi. Og sá listi liggur fyrir. Allir búin að fá kjörbréf. Þannig að það kemur bara málinu akkúrat ekki neitt við hvernig kosið ég einhver aðra nefnd undir einhver öðrum lið. Þessi leki varðar nefnd þar sem ekki er mögulegt að kjósa eða tilnefna Gústaf Níelsson í eða Línu Langsokk. Nú síðan er það þannig að síðast þá að því það voru að tala um einhverja hefð. Hver er hefðin? Fyrir 4 árum var listinn lagður fram samdægurs. Það er hefðin. Við fylgdum ekki þeirri hefð, heldur sendum þetta inn í gærkvöldi eftir að hafa verið legið í okkur alla helgina. Ertu að grípa fram í? Já. Og hérna síðan er það þannig að ef það á að vera eitthvað jafnræði hér, eftir við erum að tala um lýðræði líka, ef það voru jafnræði milli aðila, þá sjálfsögðu ættum við að hafa fengið listan þeirra. Af hverju fengum við hann ekki? Þetta er önnur spurning. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita stutta athugasemd og þá er það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir sem hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér sýnist meirihlutinn hér í salnum flissa og gera lítið úr athugasemdum okkar hér í minnihlutanum. En hér er alvarlegt mál að ræða. Svo alvarlegt mál að hér er leki í Ráðhúsinu. Mér er málið skylt, ég hóf máls á þessum leka vegna þess að það snerti mitt nafn. Hér talar borgarstjóri það að það þurfi að vega og meta fólk og þess vegna þurfi upplýsingarnar að liggja fyrir löngu fyrir fundin. Þurfti að vega og meta mig sem er með kjörbréf, sem kjörinn borgarfulltrúi. Er það kannski bara geðþótta ákvörðun borgarstjórans hverju sinni? Hverjir eru vegnir og metnir? Ríkir hér jafnræði? Nei, það ríkir ekki jafnræði hér í þessum sal eða hér í þessari borgarstjórn. Hér hafa gögn legið fyrir, hér hafa sumir haft aðgang að þessum gögnum og aðrir ekki. Og ég krefst þess þar sem að málið snýr að mér og minni persónu og leka í hvað nefndir ég fer í, að það verði gerð rannsókn á þessu og ég krefst þess að það verði gert annaðhvort af óháðum aðila eða innri endurskoðun. Og það er ekki boðlegt að borgarstjóri tali með þeim hætti og noti smjörklípi eins og hann hefur oft gert í þessum sal. Að hinn og þessi fulltrúin og nefnir hér nöfn, mér finnst þetta ekki boðlegt borgarstjóra að vera að nafngreina hér persónur eins og hann gerði í sínu tali. Hann ætti að biðja viðkomandi aðila afsökunar. Hversu lengi ætlar hann að elta ólar við það mál sem sneri að mannréttindaráði á síðasta kjörtímabili? Mér finnst þetta til háborinnar skammar. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi, afsakið, Örn Þórðarsson borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls. Afsakið. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, nú er ég nýr í þessu starfi. Þetta er fyrsti dagurinn minn í starfi sem kjörinn borgarfulltrúi og það sem að blasir mér, það er næstu 4 ár og ég er að hugsa fyrirtækjabrag, ég er að hugsa vinnustafamenningu og ég er að hugsa
hvernig þetta verður næstu 4 árin. Ég tilheyri þessum svokallaða minnihluta sem hefur þó meirihluta kjósenda á bak við sig og velti því núna fyrir mér hver okkar staða og hver mín staða næstu 4 árin. Það var borið fram einföld spurning, það var verið að ræða trúnaðarbrest. Trúnaðarupplýsingum að við töldum og að ég tel var lekið. Það vitnað í hefðir og venjur og borgarstjóri vitnað í 16 ára venjur. Ég verð að viðurkenna það, ég ekki búinn að tileinka með þær og jafnvel ekki einu sinni tilbúinn til að tileinka með þær. Ég vil gera breytingu á þessu. Það var rætt jafnræði og það var rætt fjölskipað stjórnvald og borgarstjóri sagðist vera borgarstjórinn okkar allra inn í salnum. Nú vil ég, að því að ég nýr, hætta að tala lengi og mikið einfalda hluti. Það var lögð fram einföld spurning hérna áðan. Það var spurt hver lag upplýsingum lista okkar til borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur og ég vil bara fá einfalt stutt svar við þeirri spurningu. Þetta snýst menningu og fyrirtækjabragð og ég krefst þess bara sem nýr borgarfulltrúi að þessi vinnubrögð verði ekki við það í framtíðinni. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Ágæti forseti, góða borgarstjórn. Já, ég kannski get upplýst ykkur það að næstu 4 árin verða bara eins og spænski rannsóknarrétturinn held ég. Í ljósi alls þess sem gerist hérna núna. Og það sem að fólk tala sín á milli á kaffihúsum, það ætla ég ekki að upplýsa. En mér barst það til eyrna Marta kynni að sitja í mínu ráði og þegar hún síðan fór, Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi, og síðan þegar hún fór hingað upp þá lagði ég saman 2 og 2 og ályktaði svo að hún myndi gera það. Mér finnst hins vegar illa að starfsfólki ráðhússins vegið hér í ummælum borgarfulltrúa úr þessari pontu. Að verða að brigsla trúnaðarbresti og leka í ráðhúsinu. Það ekkert eins fjarri sanni. Síðan hafa borgarfulltrúa upplýst aðra borgarfulltrúa hvar þeir kunna sitja. Þetta það sem að fólk talar á göngunum. Þannig ég ætla ekki að lengja þessa umræðu og ég tel rétt að við í þessari hátíðar borgarstjórn skulum við öll ganga hreinlega til verks og það líka ábyrgðarhluti að temja sér góð vinnubrögð þegar skila á verkefnum eða listum í tæka tíð og það skal einnig liggja fyrir. Þannig að ég átta mig ekki á því hver trúnaðarbresturinn og hver þessi heilögu leyndarmál minnihlutans varðandi nefndir og ráð eru. Það liggur ekki ljóst fyrir. Þannig að næst þegar minnihlutinn talar gagnsæi, þá getum við rifjað þetta upp. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Fyrst Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, þetta var afar merkileg ræða. Ég held á tímabili ég væri komin á skegni-lýsingafund, slík var dulúðin í kringum þetta mál og svo mikið lýst hún því yfir að gegnsæið ætti að vera mikið næstu 4 ár að það meira að segja þurfi ekki einu svona að halda trúnaðarupplýsingar. Þetta nýr veruleiki fyrir okkur en það eins og kom fram hér í máli borgarfulltrúans Eyþórs Laxdal Arnalds hér áðan. Þegar fólk komið ofan í holu og að reyna að ná sér upp, þá grefur það sig alltaf dýpra og dýpra og dýpra ofan í holuna. Það þetta sem við erum búin að sjá hér í dag. Það var ekki liðin klukkustund af þessum fyrsta borgarstjórnarfundi. Þá var upplýst leka. Við vorum búin að finna það áður en höfðum ekki orð á því. En nú þetta hér fyrir opnum tjöldum. Þannig að þetta afar merkilegt að standa hér
og sitja út í sal og sjá hinn svokallaða meirihluta reyna að koma sér upp úr þeirri holu sem eru kominir ofan í. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir óskað eftir að veita svari við þessu andsvari. Já, það sem svo einkennilegt hérna í þessari umræðu í dag að það engin trúnaður þessar upplýsingar. Þessar upplýsingar eiga að liggja á netinu í tæka tíð fyrir menn að sjá. Það staðreynd málsins og það ágætt að geta upplýst á nýja borgarfulltrúa það að hér hefur ekki verið neitt leki. Það hefur mætt mjög mikið á starfsfólki Ráðhússins í dag vegna einmitt slælegra vinnubragða minnihlutans, myndi ég segja, eins og kom fram hér í ræðustólum áðan, að þetta hafi verið sent að nóttu til og ég veit ekki hvað eina. Þetta ekki góð vinnubrögð og ég tel að við sem borgarstjórn ættum að sýna borgarbúum þá virðingu að temja okkur góð vinnubrögð þegar kemur á þessu. Þetta á bara einfaldlega að liggja fyrir, það engin trúnaður yfir þessum upplýsingum, þannig að í mínum huga þá þetta stormur í vatnsglasi og til vansa. Nú hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér finnst það dapurlegt að borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir kalli það storm í vatnsglasi að leka trúnaðarupplýsingum. Það var beðið trúnað þessar upplýsingar og við treystum því að það yrði virt, en borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir kom hér upp í pontu og nefndi það að ég yrði hér í tilteknu ráði og upplýsti það og hún hafði upplýsingar það. Það snýst málið og það það sem við erum að gera athugasemdir Mér finnst meirihlutinn gera harla lítið úr því að hér verið að leka upplýsingum og það alvarlegt mál. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir tíðrætt góð vinnubrögð. Þetta eru ekki góð vinnubrögð. Þessum vinnubrögðum þurfum við að breyta og við þurfum að hafa það miklu skýrari. Þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir sakar stjórnarandstöðuna slæm vinnubrögð. Ég vek athygli á því að vinnubrögð eru hvergi skilgreind slæm eða góð. Við í stjórnarandstöðu fylgjum lögum og samþykktum sem borgarstjórn gilda og þar kemur hvergi fram einhver tiltekinn framboðsfrestur í nefndir og ráð á vegum borgarstjórnar. Svo vinnubrögð okkar eru fullgild. Það hvergi framboðsfrestur, nei. Ég vek athygli á því að hér hafa komið fram ítrekaðar óskir af hálfu okkar hér í stjórnarandstöðu það með hvaða hætti þessar upplýsingar bárust til borgarfulltrúa Lífar Magnúsdóttur. Við teljum þau svör ekki hafa verið skýr. Við skiljum ekki hvers vegna leyndarhyggja ríkir þetta mál og við köllum eftir skýrum svörum það nákvæmlega með hvaða hætti þessar upplýsingar lágu til Lífar Magnúsdóttur borgarfulltrúa. Ef engin leynda á ríkjum þessi gögn, þá vek ég líka athygli á því og spyr hvers vegna listar meirihlutans bárust ekki til okkar með sama hætti. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, borgarfulltrúar, já, þetta minn nýji vinnustaður. Fyrsti dagurinn og það ekki liðinir 2 tímar. Mér langar að spyrja hérna og ræða samskiptahætti. Hvernig á þetta að vera næstu 4 árin? Þetta sem býður? Fliss, háð, spott, gjam og innigrip? Það bara góð spurning. Í alvöru talað, við erum að tala vinnubrögðina og það búið að vera að tala ítarlega slæleg vinnubrögð, trúnaðarbrest, en ég vil líka tala bara það að við öll getum komið kurteislega fram við hvort annað hérna í næstu 4 árin og ég líð það ekki að vera komin á vinnustað þar sem verið að flissa einhvers staðar í horni salarins og hæðast og spotta
Við erum fullorðið fólk hérna. Það er borgarbúar sem hafa kosið okkur hingað inn í borgarstjórn. Ætlum við að hafa okkur hérna eins og smákrakkar og flissa framar í hvert annað. Ég neita því að vera komin hérna á glæniga vinnustað og hugsa það að þetta bíði. Og ég vil að það sé alveg skýrt hérna með hvaða hætti sem það verður gert með tillögum, kannski það eitthvað til að samskiptareglur séu hérna fyrirlagðar og þær séu með þeim hætti að það sé borið virðing, og við berum virðingu fyrir hvert öðru og við höfum okkur hérna eins og fólk. Og ég bara tek það ekki mála að sé vera að flissa hérna af okkur. Ekki mér, ekki okkur hérna megin, við erum ekki að flissa af neinum hér, ég hef ekki allan að heyrt fliss koma úr þessar átt, en ég hef heyrt flissa úr þessar átt og ég bara neita því að standa hér eða sitja hér næstu 4 árin og þurfa að upplifa þetta. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarstjóri lokið máli sínu. Forseti vil minna gesti á að sýna salnum virðingu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Ágæti forseti og kæra borgarstjórn, já, það er enginn glaður í dag. Kannski var einhver glaður í spænska rannsóknarréttinum, ég veit það ekki. Það er allan enginn glaður hér í dag. Umræðan hefur farið dálítið út og suður. Ég hef reynt að útskýra mál mitt eins og best verður á kosið í þessu. Það er greinilegt að það verið að gíra sig upp í einhverja stjórnarandstöðu minnihlutans. Það er gaman að sjá að sósíalistaflokkurinn tekur duglega þátt í stjórnarandstöðunni með Sjálfstæðisflokknum. Kýs Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa meira að segja sem varaforseta. Þetta er ánægilegt. Það er samstaða í minnihlutanum, það er líka samstaða í meirihlutanum. Ég held hins vegar að við ættum að leggja þetta á bak við okkur og mynda hér samstöðu að klára þennan fund sem á að vera hátíðarfundur. Við erum að taka við mikilvægu hlutverki og ég held að þessi umræða sé því miður komin í þrot. Og ég tek undir með Kolbrúnu Baldursdóttur borgarfulltrúa að við skulum sýna kurteisi. Við getum rætt málin, en mér finnst algjörlega fráleitt að brigsla starfsfólki Ráðhússins leka og svik og trúnaðarbrest, því það er verið að gera hér. Og það finnst mér ámælisvert. Góðar stundir. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar. Þá hefur Örn Þórðarson óskað eftir að taka til, borgarfulltrúi óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil þakka Líf fyrir svar við þeirri spurningu sem ég lagði fram. Þetta var einföld spurning. Hafi hún litið svo á að ég var að dylgja það að lekinn kæmi frá starfsmönnum Reykjavíkurborgar, þá var það ekki mín ætlun og ég biðst á afsökunar ef hún hefur verið að túlka það þannig að það hefur orðið til í hennar huga. Ég var að kalla eftir því að þegar við bærum fram einfaldar spurningar að þá fengjum við einföld svör og ég vildi að þið geta svarað, þakkað Líf fyrir stutt, hnitmið og einfald svar en svo er ekki, hún fór löngu leiðina því að svara þessari einföldu spurningu, en það þá voru þá upplýst að Líf sé að vitna í kaffihúsaspjall. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Takk fyrir þetta. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að lokið máli sínu og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Já, það er kæri forseti og borgarstjórn, það er óskandi að næstu 4 ár verði ekki með þessum hætti vegna þess að þau voru það sannarlega ekki á síðasta kjörtímabili. Þetta er eitthvað nýtt fyrir mér og ég hlakka bara til að takast á við það og óska eins og ég sagði áður hérna í ræðu minni að við getum öll unnið saman þrátt fyrir ágreining stöku sinni. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi óskað eftir að taka til máls. Forseti, ég kannast við vinnubrögðin. Það er hjólað í fólk, það er nafngreint, það er verið að efast hæfi þess
Það er verið að dylgja með þessu og hinn, styðji þennan og hinn og aldrei hefði slíkt ykkur maður trúað slíku. Þetta er hreint með ólíkindum. Við erum öll jafn rétt há hér inni, öll 23. Við erum öll kosin af Reykvíkingum til þess að sitja hér í þessari borgarstjórn. Svo er verið að tala hér að það sé búið að setja hér á stofn einhvern spænskan rannsóknarrétt. Forseti, hvert erum við eiginlega bara komin? Hér er einföld spurning sem liggur undir. Hver kom upplýsingunum nefndarsetur okkar sem situm þarna megin í salnum til borgarfulltrúans Lífar Magnúðardóttur? Það er allt og sumt. Það er allt og sumt. En ég tek hins vegar undir orð borgarfulltrúans Lífar Magnúðardóttur sem hún sagði orðrétt með leið við forseta: það er enginn glaður í dag. Tilvitnun lýkur. Það er rétt. Það er bara enginn glaður í dag með það hvernig er búið að mynda þennan svokallaða meirihluta hér í Reykjavík. Hún bara kom að því sjálf og ég treka það. Ég er ekki glöð í dag. Og þeir eru ekki glaðir hér í dag sem að kusu þá flokka sem setja hér á þessari hlið. En borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttur upplýsti það sjálf í dag, standandi hér í púltinu hér í borgarstjórn Reykjavíkur. Það er enginn glaður í dag. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi óska eftir að taka til máls. Forseti, borgarstjórn, Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi talaði að Sanna Magdalena hefði kosið Hildi Björnsdóttir borgarfulltrúa í kosningu áðan. Mér skilst að þetta hefur verið leynileg kosning, en það hefur kannski eitthvað verið fram hjá mér. En það er annar punktur sem ég vildi koma að. Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi talar áðan það að hún hafi heyrt þetta á göngunum. Varðandi það að Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi sæti í heilbrigðis- og umhverfisnefnd. Á sama tíma eða nokkrum mínútum áður talar borgarstjóri Dagur Bjargjarsson að þetta séu opinberar upplýsingar, þannig að þeim ber augljóslega ekki saman það hvernig þessar upplýsingar lágu. Þá hefur Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi lokið máli sínu, borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Já. Ágæti forseti og borgarstjórn. Það liggur auðvitað ljóst hér fyrir að þrátt fyrir að atkvæðagreiðsla sé leynileg þá tala X-in sínu máli á blaðinu. Þannig að það liggur nokkuð ljóst fyrir hvað við hérna í meirihlutanum gerum og þið í minnihlutanum. Það liggur fyrir þegar atkvæðin eru talin upp. Þannig að leynilegt og ekki leynilegt. En eigum við að halda áfram? Það er ekki, forseti minnir á að það er ekki hægt að veita andsvar við andsvari en ég get sett borgarfulltrúan á mælendaskrá. Þá hefur Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og Björn Gíslason borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þessi fyrsti fundur okkar þessu kjörtímann alls sköllur. Hérna í byrjun fundar þá var náttúrulega borgarstjóri hér með fundarópaldi og vildi ekki leyfa okkur að ræða þetta meirihlutaplagg sitt. Og svo er þetta einfalt hérna mál, það er að spyrja hennar leka. Það er ljóst að hér hefur orðið leki og það er ekki komin en greina hvað svör við þessu. Þetta var trúnaður sem var sendur til starfsmanns, einhverja hluta vegna hefur þetta lekið og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, hennar nafn kom inn í þennan leka með einhverjum hætti og þetta er mjög einfalt, það er að fá svarið. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi óskað eftir að taka til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég var skipuð ritari hér á þessum fundi við leynilega kosningu. Ég taldi kosninguna að vera leynilega, en það upplýsist nú í ræðu borgarfulltrúans Lífar Magnúðardóttur
að kosningin var ekki leynileg eða hún lætur miskusti að því liggja að hún viti hvernig fólk kaus hér inni. Þó að hún álykti sem svo að einhver kjósi með einhverjum hætti, þá getur hún ekkert sannað það og hún á ekki að geta sannað það, einfaldlega vegna þess að kosningin er leynileg. Þannig að hún hefur ekki hugmynd hvernig fólk kaus hérna og hún hefur ekkert leyfi og engan rétt til þess að geta sér til það eða slá því föstu fram hvernig kjörnir fulltrúar hér og borgarfulltrúar notuðu sitt atkvæði og kusu þegar voru að kjósa hér varaforseta. Ég vil bara benda á það. Við skulum virða lýðræðið, við skulum virða leynilegar kosningar. En það virðist vera eins og þessi meirihluti virði ekki trúnað á upplýsingum og það má láta því liggja að þeir virði heldur ekki leynilegar kosningar. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Ágæti forseti og borgarstjórn, er það svo leynilegt þegar allar atkvæðagreiðslur fara 12:11? Ég bara spyr mig, en þakka fyrir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Ég mun setjast aftur í sæti mitt og íhuga þetta allt saman vandlega. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, rökstuðningurinn hefur nú verið dálítið sérstakur. Það er Gústaf Níelsson sem er svona helsta röksendin fyrir því að hér þarf að vantreysta fólki, kjörnum fulltrúum. En spurningunum hefur alls ekki verið svarað, það er einmitt orðið fleiri. Og nú nefni ég eitt mál sem að ég myndi gjarnan vilja fá svör við. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir sagði að þetta lægi allt saman á netinu. Sagði áðan að þetta lægi fram á netinu. Ætti. Ég heyri ekki betur nú að segja þetta að það lægi. Var það rátt? Já, sko það sem við þurfum að fá að vita hér eru þetta opinberar upplýsingar og hvar liggja það fyrir. Ef það eru opinberar með einhverjum hætti, þá verður það að liggja fyrir. Ég heyrði ekki betur en því væri haldið fram af ekki bara Líf, heldur líka öðrum aðala hér áðan, að þær væru aðgengilegar. Við höfum ekki ennþá séð upplýsingar það hvernig hinir flokkarnir sem sitja hérna vinstra megin ætla að kjósa. Ekki á netinu, ekki í tölvupóstum, ekki á blöðum, hvergi. Eru þær opinberar upplýsingar? Ef þær sjást hvergi? Eða eru þær ekki opinberar upplýsingar? Hvar liggja upplýsingarnar fyrir? Ég vil fá svöruð því. En ég sé að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur yfirgefið salinn, eins og maðurinn sagði, Elvis has left the building. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla bara að hnykkja því og ítreka að verklagið sem að tekið var upp á síðasta kjörtímabili var komið til vegna óska bæði úr meirihluta og minnihluta sem standa frammi fyrir því reglulega að kjósa inn nýtt fólk í ráð og nefndir. Og krafa var svo að það lægi fyrir í tíma hvaða tillögur væri verið að gera þannig að það væri ekki verið að greiða atkvæðum einstaklinga með bundi fyrir augun. Þetta leiddi til þeirra vinnureglu að það sama gilti tillögur í ráð og nefndir eins og aðrar tillögur. Og það var verklagið sem að skrifstofa borgarstjórnar var réttilega að reyna að fylgja í aðdraganda þessa fundar. Það tókst ekki, það er miður. Við erum kannski að bíta nálina með það. Ég legg til að við ræðum bara verklagið varðandi þessa hluti í forsætisnefnd. Þannig að þetta getur tekist góð samstaða á kjörtímabilinu. Því að ég held að það að vera settur í þá stöðu að taka afstöðu til einhverja einstaklinga eins og tillagna án fyrirvara eða geta undirbúið sig, að það hafi stuðst við málefnaleg rök að fá að vita það með fyrirvara og það hefði sannarlega verið eðlilegt að minnihlutin hefði getað kallað eftir upplýsingum kosningu meirihlutans í ráð og nefndir í tíma, enda var því skilað í nokkuð góðum tíma vegna þess að við sem ein heild þurfum meðal annars að huga að ýmsum ákvæðum laga, eins og til dæmis jafnréttislaga og svo framvegis, eftir því sem kostur er til þess að þegar við erum að kjósa inn.
Þannig að ég held að við eigum bara að gefa okkur tíma í forsætisnefnd til þess að fara yfir hvernig við viljum hafa verklagið á þessu, en það ekkert skrítið við það að vilja fá tillögur að kjöri fólks inn í ráðanefndum með fyrirvara. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs og telst umræðu því lokið. Þá gengið til atkvæða tillöguna. Þau sem samþykkja hann... Já, svo allir komin. Þá munum við ganga til atkvæða tillöguna. Ég má sé ástæðu til að bíða, ástæða til þess? Nei, svo virðist ekki vera. Þá göngum við til atkvæða tillöguna. Þau sem samþykkja hana gefið merki. Þau sem á móti kunnu vera. Þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum. Og bókun. Já. Forseti tekur þetta til bókun og svo var gagnbókun. Það búið að skrá það. En þá gengið til 9. liðar á dagskrá og tekin fyrir tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna að fresta kosningum í hverfisráð Reykjavíkurborgar til áramóta. Tillagan liggur fyrir í gögnum fundarins. Ef enginn vill taka til máls, þá gengið til atkvæða tillöguna. Já, borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég hef nokkrar spurningar og athugasemdir við þessa tillögu og alltaf kannski að kynna bókun okkar stjórnarandstöðuflokkana í framhaldinu. En mér langar aðeins til þess að byrja að segja ykkur frá því að hverfisráðin, ég fylgst mjög vel með hverfisráðinum. Ég einn fárra sem hef starfað í þó nokkuð mörgum hverfisráðum og ég fengi að koma inn í þetta starf úr mörgum áttum. Þetta starf sem að Halldór Auðar Svansson, formaður stjórnkerfis- og lýðræðisráð, leiddi á síðasta kjörtímabili og var hans stærsta og viðamesta verkefni það var að búa til umgjörð utan um þessi hverfisráð. Og það var að vera að móta þessa framtíðarsýn og hans hugmyndir og svo vinna sem kom út úr þessu stjórnkerfis- og lýðræðisráði var kynnt á hverjum fundunum á fætur öðrum og það var rætt þetta fram og tilbaka og mér fannst þessari hugmyndum Halldórs og stjórnkerfis- og lýðræðisráð vinda ágætlega fram og þokkalega góð sátt það inn í öllum hverfisráðum, vel flestum, allavega allur megin þorri ráðsmanna var sáttur við þá niðnu og sömuleiðis veittu fagráðin jákvæða umfjöllun eða umsögn. Og þá velti ég fyrir mér eins og staðan í dag að það á að fresta kosningu í hverfisráðin og þau verða þá sem sagt óstarfhæf núna næstu 6,5 mánuðina og mér finnst það vera mjög slæmt í ljósi þess að ég áleit svo að það væri í rauninni á lokametrunum sem þessi vinna væri og þurfti að hnykkja ákveðnum smáatriðum sem hægt að leysa í góðri sátt. Ég hef kannski ekki endilega mestar áhyggjur af því að
ráðin sé ekki að fara í gang, heldur miklu frekar að það sé vera einangra eða halda íbúum körfana útan við ákvarðanatöku. Mér fannst hverfisráðin góð á mörgu leyti, þó að hlutar þeirra hafi ekki verið sérstaklega skýrt eða ákvarðanavald víðtækt eða þau höfðu óáþreifanlega eða ónákvæma stöðu í stjórnkerfi borgarinnar, og þeir sem hafa farið yfir skýrslu innri endurskoðunar það þekkja það mál frá síðasta kjörtímabili, og kannski vert að taka þá vinnu inn í þá vinnu sem framöndan í þessu málaflokki. Nú sömuleiðis þessar umsagnir sem að hverfaráðin og fagráðin hafa verið að veita, þannig að þessi vinna er langt á komin, og ég hef áhyggjur af því að það sé verið að taka allt og langan tíma í þessa vinnu. Því á sama tíma eru hverfisráðin óstarfhæf, þeim verður sem sagt tillagan gengur út á það að þau verða ekki starfandi, enda búin að missa sitt umboð, segi ég. Þannig að það verður ekkert fyrir það að gera. Íbúarnir hafa enga beina aðkomu að ákvarðanatökum. Þannig að ég hef áhyggjur af því hversu það sé verið að draga þetta svona lengi. Og ég velti fyrir mig hvort að það sé hugmyndin upp úr þessu svokallaða meirihluta sáttmála að hverfisráðin hafi raun verið óþörf, og það voru kannski ágætt að fá svar við því, og mér finnst líka svolítið lítið gert úr þeirri reynd ágættu vinnu sem unnu var undir forystu Halldórs Auðar Svanssonar síðustu misserin og okkur í fagráðinu. Ég kom að mörgum stýrihópum og svolítið marga fundi það sem að farið yfir þetta, og undra mig mjög á hvers vegna málið komið þennan farveg núna, og tel að þetta þurfa að vinna miklu hraður og enda mjög brýnt mál að ræða. Ég ætla að fá síðan aftur að koma og leggja fram bókun. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir að veita andsvar. Nei, Ræðu? Ó. Þá hefur borgarstjóri óskað eftir því að taka til máls, og bókun verður skráð. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara þakka borgarfulltrúanum fyrir þessi spurningar og innleggið, og ég held að það fari nokkuð nærri að hann sé að hugsa þetta svipað og meirihlutin. Það er að segja að það var mikilvæg vinna sem fór fram á síðasta kjörtímabili. Þar var meðal annars hlustað eftir sjónarmiðum allra hverfisráða, og það var sammæli þar að það þyrfti að skerpa ákveðnum hlutum varðandi hlutverk hverfisráða, en það voru líka svolítið skiptar skoðanir. Síðan var lokið við að vinna drög að lýðræðisstefnu sem á eftir að klára, og það kemur í hlut nýrrar borgarstjórnar að klára hana, þar á meðal annars að taka á framtíðar hlutverki hverfaráða, og meirihlutinn taldi það einfaldlega lýðræðislegra og betra að það kemur í hlut nýrrar borgarstjórnar að gera það, og meðan það væri ekki búið að botna þessa hluti, þá væri ótímabært að kjósa í hverfaráð. Til dæmis var ein hugmyndin að fækka hverfaráðum. Það hefði verið óskynsamlegt að kjósa inn í óbreytt hverfaráð núna ef það ætti að vera breytingar á þessu fljótlega. Varðandi ábendingu borgarfulltrúans að þetta megi mjög gjarnan taka skemmri tíma, þá bara hægt að taka undir það, og ég líti á þetta bara sem hvatningu til mannréttinda- og lýðræðisráðs að taka til kostana í þessu máli. En við verðum líka bara að virða það. Það eru ólík sjónarmið, og það eru sannarlega ólík sjónarmið í kosningabaráttunni, og við þurfum að gefa okkur þann tíma sem þarf til þess að reyna að ná saman þetta, vegna þess að hverfisráðin eru eitt af lykiltækjunum, eða hafa verið það. Það kallað eftir endurhugsun og ákveðnar breytingar, og við þurfum að ná sem bestri samstöðu það að mínu mati. Ef það gengur hratt, þá það gott. Ef það tekur tíma alveg til áramóta, þá höfum við hann. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu, og Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, óskað eftir að veita andsvar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, borgarstjórinn segir hér að það sé ótímabært að kjósa í hverfisráðin vegna þess að það eigi eftir að móta tillögur um þau. Hér lágu fyrir tillögur áðan það að breyta hér nefndaskipan í borginni á þess að það lægi fyrir endanlega samþykktir fyrir því. Að sama skapi þá ekki ótímabært að borgarstjóri að kjósa í þær nefndir og ráð. Ég velti því fyrir mér ef að þetta eru rökin.
Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og borgarstjóri óskað eftir að svara andsvari. Forseti, svarið er nei. Lýðræðisstefnan liggur fyrir í drögum, hún er býsna skýr. Það er líka fyrir skoðanir mjög margra frá síðasta kjörtímabili á framtíð hverfisráðanna og hugsanlegum breytingum á því. Það liggja hins vegar ekki skýrar hugmyndir fyrir nákvæmlega hvernig eigi að breyta hverfisráðanum og það var ákveðið að gefa okkur þennan tíma í það. Eitt af álitamálunum var hvort þetta kjósa einhverju leyti beinni kosningu. Þær kosningar hafa ekki farið fram. Eiga borgarfulltrúar að taka þarna sæti eða eiga fulltrúar íbúasamtaka áfram að hafa þarna sæti á að velja með slembivali. Þetta var meðal hugmyndana og það er ekki búið að botna umræðum það og það verður að gera það áður en hægt er að kjósa í hverju. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og næst á mælendaskrá, já, býtum við að sjá. Og þá veit Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi veita andsvari við svari. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta svaraði ekki spurningum minni vegna þess að við erum að fara að kjósa hér á eftir í ýmis ráð sem að taka breytingum sem munu starfa samkvæmt eldri samþykktum. Þannig að sama skapi hefði verið hægt að kjósa í hverfisráðin og þau unnið eftir eldri samþykktum þangað til að nýjar samþykktir hafa litið dagsins ljós og við höfum samþykkt þær. Mér finnst ný borgarstjórn gera lítið úr íbúalýðræðinu með því að hverfisráðin hefji ekki störf sín samhliða öðrum ráðum og nefndum hér í upphafi nýs kjörtímabils. En það er náttúrulega bara í stíl við íbúasamráði og íbúalýðræði sem að fráfarandi borgarstjórn var svo tíðrætt og gerði mest lítið úr allt það kjörtímabil. En það stefnir í það sama á þessu nýja kjörtímabili hér. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, borgarstjórn. Það er greiðlega mikilvæg vinna sem fer fram í hverfisráðunum og ég held að það sé öllum ljóst. Það sem mig langar til að vita, sérstaklega það sem ég kem úr hverfi þar sem mjög mikil vinna hefur verið lögð og fyrir liggja nú þegar verkefni, hvað verður þau? Er þeim frestað til áramóta? Verður ekkert gert af því hverfaráði hefur vísað í það að það verður úthlutun aftur síðar á þessu ári? Er það búið að fresta öllu? Verður ekkert í gangi í mínu hverfi? Fá íbúar ekki að kjósa í gegnum Betri Reykjavík verkefni? Verður það ekki? Mér langar til að vita þetta. Takk. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við gerum ráð fyrir því að kosið sé í hverfi mitt. Það er á áætlun og fjárhagsáætlun líka og ferillinn er nokkuð klár í því. Ef það eru ábendingar önnur verkefni sem að borgarfulltrúinn eða aðrir hafa áhyggjur af, að þá er hægt að skoða það hverju sinni og koma því í farveg. En hverfisráðin hafa verið býsna starfsöm og skiluðu mörg hver og mér er ekki kunnugt einhver munaðarlaus verkefni sem er í frestun eða verði í frestun af þessum sökum. En það er svolítið að koma með ábendingar ef einhverju er. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar og Örn Þórðarson borgarfulltrúi óskað eftir að taka til máls. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég aðeins þetta mál. Borgarstjóri nefndi það að það væri nokkrum spurningum ósvarað. Ég vil upplýsa hann það að í mínum huga var þessum spurningum nánast öllum svarað og alveg hreint ágætlega. Þetta voru einhver smá meningamunur, en ég lít svo á að þessi vinna hafi verið komin á lokametrana og þess vegna undrar það mig að ekki skuli vera haldið áfram á þeirri braut sem þarna var mótuð. Ég velti öðru fyrir mér og það er hver verður aðkoma íbúanna að þessari
vinnu hins nýstofnaða mannréttinda og lýðræðisráðs, hvort að þeir eigi einhverja aðkomu að þessari vinnu og hvort að hún verður þá á hverfisbasis eða hverfis tengd. Það var að geta að fá að vita það hvernig aðkoma hverfana og íbúa hverfana hugsuð í vinnunni sem framöndan og enn og aftur, þetta alveg allt of langur tími sem þarf að fara í þetta. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri óskar eftir að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil bara ítreka þakki fyrir þessa hvatningu. Get alveg tekið undir hana. Núna verður þetta borði mannréttinda og lýðræðisráðs. Eina hugmyndunum sem hefur rætt að halda fundi út í hverfunum og þetta nú einu sinni mannréttinda og lýðræðisráð og ég treysti því mjög vel til þess að halda bæði vel, faglega og lýðræðislega á þessari umfjöllun lýðræðisstefnuna og framtíð hverfisráða núna á næstu, ef ekki að segja á næstu vikum eða mánuðum. Þá borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs og telst umræðu lokið. Þá gengið til atkvæða tillöguna. Þá gengið til atkvæða tillöguna. Já. Þau sem samþykkja tillöguna gefið merki. Þau sem að móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt 12 gegn 11. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur óskað eftir að taka til máls í tengslu við atkvæðagreiðsluna. Ég ætla að lesa upp bókunina sem við höfum boðað hérna þegar borgarfulltrúi Örn Þórðarson tók til máls. Bókunin svona, hún lögð fram af flokkum D, M, J og F. Bókun stjórnarandstöðu við tillögu meirihlutans að fresta kosningu í hverfisráð Reykjavíkurborgar til áramóta. Í fyrsta lagi brýtur tillagan í bága við 63. grein við samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Það ekki góð byrjun á fyrsta fundi borgarstjórnar að fara gegn samþykktum borgarstjórnar. Í annar stað vekur það furðu að hverfisráðin eigi ekki vera virk út þetta ár þrátt fyrir ítrekanir mikilvægi ráðanna. Sérstaklega með hliðsjón af því að fjöldi verkefna liggur fyrir hjá ráðanum svo sem Betri Reykjavík og úthlutanir úr sjóðum. Í þriðja lagi tillagan ekki til þess fallin að auka íbúalýðræði þvert á fögur fyrirheit nýrrar borgarstjórnar. Í fjórða og síðasta lagi þá liggur fyrir skýrsla eftir 4 ára vinnu stjórnkerfis og lýðræðisráðs sem lauk áður en endanlegar tillögur lágu fyrir. Og nú óskað eftir 6 mánaða fresti til að ljúka vinnunni. Þetta samræmist ekki fyrirheitum meirihlutans, eða svokallum meirihluta eins og hann verður nefndur hér, aukið íbúalýðræði. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu. Þá tekið til greina. Þá gengið til 10. liðar á dagskrá og tekin til fyrri umræðu til að borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna breytingar á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Tillagan liggur fyrir í gögnum fundarins. Lagt til að tillögunni verði vísað til seinni umræðu. Þau sem samþykkja það gefið merki.
Þau sem samþykkja það gefa merki, já. Þeir sem á móti kunna vera, þá tillagan samþykkt. Með 12 greiddum atkvæðum. Að vísa, já. Það var lagt til að vísa til seinni umræðu. Já. Það var það sem var samþykkt. Já. Já. Og svo bókunin. Já. Hvað séum við að fara í næsta leik? Já. Já, það ekki? Undir hvaða lið langar til að tala? Við fundarsköp. Ok, borgarfulltrúi Sanna, mann sjá, ég alveg að hugla, Magdalena Mörtudóttir tekur til máls fundarsköp. Forseti, ágæti borgarstjórn, tilheyrendur, þurfa ekki allir að vera hér viðstaddir, allir kjörnir borgarfulltrúar þegar kosið málin, en hér vantar borgarfulltrúa. Ef það eitthvað óryggi þessa atkvæðagreiðslu þá leggur forseti til að taka atkvæðagreiðsluna aftur til þess að tryggja það að allir hafi verið í salnum. Ef að forseti hefur yfirsést þetta þá biðst forseti innlegrar afsökunar og hringir því bjöllunni til að tryggja að allir séu til staðar þegar atkvæðagreiðsla verður endurtekin. Hún komin. Já. Atkvæðagreiðsluna. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls atkvæðagreiðsluna. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér finnst dálítið sérstakt að hér eigi að fresta þessari tillögu. Ég hefði gjarnan viljað fá umræðu hana og við langar til að fá rökstuðning fyrir frestun, óskum frestun. Ég skal vera stuttur. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Borgarstjóri óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ekki verið að frestinni, það verið að vísa henni til síðari umræðu. Og engin óskað eftir að taka til máls í fyrri umræðu, þannig að, og það var óskað eftir endurtekinni atkvæðagreiðslu að því að vantaði einn. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Þá hefur borgarfulltrúi, viltu taka? Já. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að taka til máls. En var ekki búið að umræðu? Forseti, ég hélt að það yrði lengri umræða hér þennan dagskrárlið og var að veita Ríkissjónvarpinu viðtal á meðan atkvæðagreiðsla fór fram. Hvernig það? Ykkur hefð fyrir því að sé hægt að endurtaka atkvæðagreiðslu eða geti komið með það sjónarmið áfram? Ok, ég þakka fyrir það. Þannig ég myndi gjarnan þykja það að fá að taka þátt í þessari atkvæðagreiðslu og endurtek það að þetta áttu sér held ég alveg lögmætt sjónarmið að ég var ekki í salnum og biðst velvirðingar á því. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og forseti undirstrikar að við ætlum að endurtaka atkvæðagreiðsluna til þess að vera vissum að allir hafi tekið þátt í henni. Og forseti vil minna á að þegar umræðu hefur verið lokið þá mælendaskrá líka tóm, þannig að ég vil hvetja fólk til þess að hvetja sér hljóðs áður en við göngum til kosninga þegar það rými veitt til þess. En núna mælendaskrán tóm og enginn hefur hvatt sér hljóðs og því leggur forseti til að ganga til kosninga og endurtaka kosninguna 10. lið. Þá lagt til í tillögunni að henni verði vísað til seinni umræðu og þetta það sem við munum kjósa. Þau sem
Ég ætla að hringja bjöllunni til að vera alveg viss að allir séu til staðar. Svo virðist vera. Það er ekki rétt. Glæsilegt. Þau sem samþykkja þetta gefi merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum. Sjá. Sjá, þá er það... Ok. Þá... Já, alltaf leið borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að spyrja spurningar fundarsköp. Forseti, borgarstjórn, þetta kannski bara mín vanþekking en þegar að verið að leggja fram svona tillögu þá er spurt hve margir eru samþykkir og hvort einhverju sé á móti. Ef enginn er á móti og ákveðin hluti samþykkir þá ekki rétt líka tilgreina að ákveðin hluti situr þá hugsanlega hjá? Spurning, takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur spurt spurningar. Forseti svara með gleði að vaninn er að tilgreina bara þá sem hafa kosið með tillögunni og því er ekki nauðsynlegt að nefna hversu margir hafa greitt á móti þó eða setið hjá þó að það sé ekki endilega bannað að gera það. Já, það er aftur á móti tilgreint í fundargerðinni, þannig að það kemur fram í gögnum fundin, svo að það sé á hreinu. Glæsilegt. Þá er sem sé tillagan samþykkt og þá höldum við áfram og förum yfir í 11. liðar á dagskrá sem er kosning 7 borgarráðsfulltrúa til 1 árs og 7 til vara. Borist hafa 2 listar. Á SCPVAF lista er Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Líf Magnúdóttir, Dóra Björt Guðjónsdóttir og Heiða Björg Hilmisdóttir. Á D-lista eru Eyþór Laxdal Arnalds, Hildur Björnsdóttir og Marta Guðjónsdóttir og skoðast þau rétt kjörin í borgarráð án atkvæðagreiðslu. Ein tillaga hefur borist formann ráðsins sem er Þórdís Lóa Þórhallsdóttir sem telst rétt kjörinn formaður borgarráðs. Er þá gengið til kosninga varamenn í borgarráð en einnig hafa borist 2 listar. Fyrst er það SCPVAF listi, Pavel Bartósek, Elín Oddný Sigurðardóttir, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir og Skúli Helgason. Og á D-lista Valgerður Sigurðardóttir, Egill Þór Jónsson og Katrín Atladóttir. Skoðast þau rétt kjörnir varamenn í borgarráð án atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til 12. liðar sem er kosning 7 manna í mannréttinda- og lýðræðisráðs til 4 ára og 7 til vara, einnig formannskjör. Borist hafa 2 listar í þetta ráð, það eru SCPVAF listi, Dóra Björt Guðjónsdóttir, Diljá Ámundadóttir, Skúli Helgason og Guðrún Ögmundsdóttir. Svo er það DJF listi, Katrín Atladóttir, Ásgerður Jóna Flosadóttir og Daniel Örn Arnarsson. Já. Og skoðast þau rétt kjörin í mannréttinda- og lýðræðisráð án atkvæðagreiðslu. 2 tillögur hafa borist formann ráðsins. Það eru Dóra Björt Guðjónsdóttir og Daniel Örn Arnarsson.
Við byrjum á að bera upp tillögu að formaður verði Dóra Björt Guðjónsdóttir. Þau sem samþykkja það gefi merki. Hringja bjöllunni. Vantar einhvern í salinn? Forseti biðst innlega afsökunar á þessari yfirsjón. Forseti hyggst verða flinkari með bjölluna. Fyrst sem sagt, núna erum við að fara að kjósa formann og svo verða varamenn kjörnir. Okay. Eru allir í salnum? Svo virðist vera. Þá höldum við áfram, má sjá. Það voru hérna. Já, við byrjum á sem sé að ég ætla að endurtaka bara svo að allir séu með nótunum einhver Óskar, já. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds vill taka til máls fundarsköp. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, bara svo það sé skýrt, eins og forseti lýsir þessu þá á að kjósa eitt nafn hérna fyrst. Það er óljóst hvað gerist þegar að þeirri kosningu lokið. Við höfum talið að veri eðlilega að kjósa milli þessara tveggja nafna, þannig að því sé allavega lokið. Við óttumst að það veri skrúa fyrir kranan eins og gerist hérna þegar að borgarfulltrúi Björn Gíslason var að tala hér undir fyrsta lið. Þannig að við viljum ekki að kosningunni verði lokið þó að verði kosið eitt nafn. Við viljum fá kosningu bæði nöfnin. En bara síðan vil ég gera grein fyrir atkvæði okkar hér á eftir, en það verður að fást lýðræðislega niðurstaða í að kjósa bæði nöfnin. Er borgarfulltrúin að óska eftir að það veri gert með leynilegri kosningu? Nei, það sé bara kosið bæði nöfnin. Bara með hendur. Já, þá skil ég. Og þetta skulum við þá gera af því að það er ekkert vandamál og þá getum við byrjað á því að biðja þá, það er sem sagt 2 tillögur sem að hafa borist formann ráðsins. Ég vil endurtaka þetta svo allir séu með á nótunum, Dóra Björt Guðjónsdóttir og Daníel Örn Arnarsson. Þeir sem að vilja að Dóra Björt Guðjónsdóttir verði formaður ráðsins gefi merki. Þeir sem að vilja að Daníel Örn Arnarsson verði formaður gefi merki. Og þá hefur Dóra Björt Guðjónsdóttir verið talst rétt kjörin formaður ráðsins með 12 atkvæðum gegn 11. Og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur óskað eftir því að taka til máls gera grein fyrir atkvæði sínu. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það er engin glaður hér í dag, segði borgarfulltrúi. Það voru fögur fyrirheit, hérna ekki bara í kosningabaráttunni, heldur líka þegar að nýji svokallaði meirihluti var myndaður, ekki síst í fjölmiðlum, þar sem að borgarfulltrúar töluðu það að þeir ætla að vinna með þeim sem þau kölluðu strax minnihluta og hlusta á tillögur frá okkur. Ég ræddi bæði við borgarstjóra í síma sem að sagðist vilja hlusta á tillögur okkar. Ég reyndi að ná tali af Lóu, borgarfulltrúa Lóu, sem ætlaði að vildi líka boða samstarfið aðra flokka í fjölmiðlum en svaraði ekki þó að ég sendi á hana tilmæli það. Það þótti mér miður. Það sem að við lögðum til og ég ræddi við borgarstjóra var að við sem að erum ekki í hluti af þessu meirihluta sáttmála eða meirihluta samstarfi sem það er kallað,
Við fengjum, eins og oft í lýðræðislegu samstarfi, að tilnefna okkar formann í nefndum, það breytir einhver með valdahlutföllin. Þetta gert á Alþingi og allir sammála það. Þetta gert í öðrum löndum og þykir ganga vel. En það mátti ekki einu sinni ræða það. Hvað þá gera það? Og það að fá engin svör, ekki einu sinni nei frá borgarfulltrúa Þórdísi Lóu, það fannst mér mjög til minnkunar. Og það að borgarstjóri skyldi ekki opna á þennan möguleika eða taka í þessa útréttu hönd, það finnst mér líka miður. Það er líka sorglegt að fara ekki saman orð og athafnir. Þegar fólk segir eitthvað, ekki bara í kosningabaráttu, heldur líka í fjölmiðlum eftir kosningar. Og síðan ekki farið eftir því sem fólki segir. Það er mikið talað um lýðræði, þarna gullið tækifæri og ég skora á ykkur öll hér inni að endurskoða afstöðu ykkar og kjósa 3 formenn frá þeim flokkum sem eru hér hægra megin. Það væri lýðræðislegt. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu. Forseti vill minna á að þá að vísa til annarra borgarfulltrúa með fullu nafni og titli. Er þá gengið til Já. Borgarstjóri óskaði eftir að veita, komið stutta athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, vegna þess að borgarfulltrúin var að vísa til 2 manna tals sem vissulega óvenjulegt, þá get ég engan síður staðfest það að eftir að meirihlutinn hafi verið myndaður, eftir að hann hafi verið kynntur, að þá var þeirri hugmynd komið á framfæri af hálfu Eyþór Laxdal Arnalds að hluti fagráðanna væri stýrt af minnihlutanum og ég tók því ekki vel, enda lá þá verkaskiptingin og meirihlutasamstarfið fyrir. Hins vegar fleyttum við þeirri hugmynd að taka inn í forsætisnefnd fulltrúa minnihlutans til þess að hafa ásýnd borgarstjórnarinnar breiðari og sú umræða hefur ekki verið botnuð en við erum alveg til viðtals slíkt. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita stutta athugasemd og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, aðeins hér út af orðum borgarstjóra varðandi forsætisnefndina. Þá það rétt sem hefur komið fram að það var rætt hér á oddvitafundi aðkomu þeirra flokka sem sitja hér á hægri hönd að forsætisnefnd og okkur boðið það að verða 4. og 5. forseti. Þá var það ég sem hér stend sem að taldi að það væri rétt að fara leið Alþingis og á þá vegu að fyrst að forseti borgarstjórnar kæmi þá úr svokölluðum meirihlutaflokkum og þá minnihlutaflokkarnir fengju annan forseta borgarstjórnar. Því var hafnað og já, það er rétt, þessi umræða, hún ekki búin, en ég eiginlega skil ekki hvaða ásýnd við að bjóða upp á að vera að bjóða þeim sem að sitja hér í stjórnarandstöðu að vera 4. og 5. forseti borgarstjórnar. En ég alveg opin fyrir því ef að borgarstjóri imprar á þessu aftur, en eins og hefur komið fram hér í ræðu hjá hv. borgarfulltrúa Eyþóri Laxdal Arnalds að auðvitað væri góð ásýnd á því þegar stærsti flokkurinn sem að hlaut kosningu situr núna í stjórnarandstöðu og þeir flokkar sem að mynda stjórnarandstöðuna með honum eru stærri og hafa meira fylgi á bak við sig að formennsku í nefndum væru á einhvern hátt skipt. Og ég ítreka aftur, þegar fólk að ræða lýðræði, gegnsæi og allt opið fyrir kosningar, þá verður það að fylgja áfram yfir stjórnarmyndun og fólk verður að sýna það meini eitthvað með því sem þeir að tala um. Því miður það raunin hér í dag. Það ekkert að marka það sem ákveðnir flokkar sem skreyta sig með lýðræðisfjöðrum,
gegnsæisfjöðrum og öðru fyrir kosningar. Það bara sýnir sig í dag. Það ekkert að marka það sem þetta fólk að segja fyrir kosningar. En við vitum það bara næst og það bara ágætt. Það bara komið niðurstaða í það að það ekki hægt að trúa sama fólkinu tvisvar fyrir sömu loforðunum. En að vísu náttúrulega ef við förum út í kosningamála þá náttúrulega voru við að flétta í gegnum sömu glæru sjóin þriðju kosningaborðinu röð en við lærum öll. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs því leggur forseti til að halda áfram kosningu. Og þá, ef allir eru í salnum, svo virðist vera, þá gengið til kosninga varamenn í mannréttinda og lýðræðisráð. En einnig hafa borist 2 listar. Það eru SCPVAF listi með Alexöndru Brím, Gunnlaugi Braga Björnssyni, Þorkalli Heiðarssyni og Sigríði Arndísi Jóhannsdóttur. Og svo það DJF listi með Sönnu Magdalenu Mörtudóttur, Jórunni Pálu Jónasdóttur og Kolbrúnu Baldursdóttur. Skoðast þau, réttkjörnir varamenn í mannréttinda- og lýðræðisráð án atkvæðagreiðslu. Þá höldum við áfram. Tökum fyrir 13. lið sem kosning 7 manna í menningar, íþrótta- og tómstundaráð til 4 ára og 7 til vara. Einnig formannskjör. Borist hafa 2 listar. Það SCPVAF listi sem eru Pavel Bartosek, Hjálmar Sveinsson, Elín Oddný Sigurðardóttir og Sabine Leskopf. Einnig DM listi, Katrín Atladóttir, Baldur Borgþórsson og Björn Gíslason. Og skoðast þau réttkjörin í menningar, íþrótta- og tómstundaráð án atkvæðagreiðslu. 2 tillögur hafa borist formann ráðsins og eru það Pavel Bartosek og Katrín Atladóttir. Og þetta verður þá kosið á þann hátt sem fór fram áðan. Ekki allir? Já, þá byrjum við á því að kjósa formann ráðsins og eru 2 nefndir hér, Pavel Bartosek og Katrín Atladóttir. Þeir sem kjósa Pavel Bartosek gefi þess merki. Já, og svo þeir sem kjósa Katrínu Atladóttur gefi merki. Þá telst það samþykkt með Pavel Bartosek hefur fengið 12 atkvæði og Katrín Atladóttir hefur hlotið 11 atkvæði og telst því Pavel Bartosek rétt kjörinn formaður ráðsins. En þá gengið til kosninga varamenn í menningar, íþrótta- og tómstundaráð en einnig hafa borist 2 listar. Það eru SCPVAF listi með Diljá Ámundadóttir, Aron Leví Beck, Líf Magnúdóttir og Ellen Jacqueline Kalmon. Afsakið töfina. DM listi Örn Þórðarsson, Vigdís Hauksdóttir og Egill Þór Jónsson. Skoðast þau réttkjörnir varamenn í menningar, íþrótta- og tómstundaráð án atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til 14. liðar sem kosning 7 manna í skipulags- og samgönguráð til 4 ára og 7 til vara, einnig formannskjör. Borist hafa 2 listar, það eru SCPVAF listi og eru það Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, Pavel Bartosek, Hjálmar Sveinsson og Kristín Sofía Jónsdóttir.
einnig D-listi Eyþór Arnalds, Hildur Björnsdóttir og Valgerður Sigurðardóttir og skoðast þau réttkjörin í skipulags- og samgönguráð án atkvæðagreiðslu. Tvær tillögur hafa borist formann ráðsins og eru það Sigurborg Ósk Haraldsdóttir og Eyþór Laxdal Arnalds. Og við gerum eins og áður og kjósum þessi framboð og þau sem að kjósa Sigurborg Ósk Haraldsdóttur gefi merki. Já, og þau sem að kjósa Eyþór Laxdal Arnalds gefi merki. Og ég sé að 12 atkvæði hefur Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hlotið og Eyþór Laxdal Arnalds hefur hlotið 11 atkvæði og því Sigurborg Ósk Haraldsdóttir réttkjörin formaður ráðsins. Þá gengið til kosninga varamenn í skipulags- og samgönguráð en einnig hafa borist 2 listar, eru það SCPVAF listi, Alexandra Brím, Gunnlaugur Bragi Björnsson, Aron Leví Beck og Ellen Jacqueline Kalman. Já, og D-listi Mörtu Guðjónsdóttur, Katrínu Atladóttur og Ólafi KR Guðmundssyni. Skoðast þau réttkjörnir varamenn í skipulags- og samgönguráð án atkvæðagreiðslu þá gengið til 15. liðar á dagskrá sem kosning 7 manna í skóla- og frístundaráð til 4 ára og 7 til vara, einnig formannskjör. Borist hafa 2 listar, fyrst það SCPVAF listi, Skúli Helgason, Pavel Bartósek, Líf Magnúsdóttir og Alexandra Brím og svo DFJ listi Valgerður Sigurðardóttir, Örn Þórðarsson, Björn Gíslason og skoðast þau réttkjörin í Býtu, afsakið, já, við breytingum. Breyting? Já. Augnablik, breyting virðist hafa borist án þess að hafa náð til mín, augnablik. Hérna, afsakið. Já, Þetta bara allt. Það byrjaði bara SCPVAF listi. Já, voru þeim búin? Þetta skólafrístundaráð. Já, við vorum bara að taka fyrir þetta. Já. Ég veit ekki hvað breytingin er, ég veit bara... Nei, alltaf það. Þá hefur mér borist breyttur listi, sem ég mun lesa upp núna. Borist hafa 2 listar, fyrst það SCPVAF listi, Skúli Helgason, Pavel Bartósek, Líf Magnúsdóttir og Alexandra Brím. Og svo það DJF listi, Valgerður Sigurðardóttir, Katrín Atladóttir og Örn Þórðarsson. Og skoðast... Forseti mælist til þess að ef að borgarfulltrúar óski að taka til máls þá gerist það fyrir atkvæðagreiðslu af því að það svolítið erfitt að vera alltaf að klippa hann upp fundarsköp. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að taka til máls fundarsköp en forseti óskar eftir því að svona óskir komi fram fyrir atkvæðagreiðslu næst. Forseti, það svolítið óskýrt að sitja út í sal og heyra nákvæmlega upptalningu á listabókstöfum sem forseti fer með hér í þessum kosningum. Ég heyrði það rétt núna þegar þetta var tvítekið að listi Miðflokksins ekki hér í þessari upptalningu. Þeir sem að standa að þeim ráðum sem hér verða að kjósa að undanskildu borgarráði og skipulags- og samgönguráði eru Sjálfstæðisflokkurinn, Sósíalistaflokkurinn, Flokkur fólksins og Miðflokkurinn. Ég vil að þetta komi skýrt fram. Þessir 4 flokkar að leggja hér fram sameiginlega lista inn í þessar kosningar og þetta verður að vera skýrt fyrir þeim sem eru hér á áhorfendapöllum og heima eða í vinnunni og horfa á þennan fund að þessi 4 flokkar að leggja fram þessa sameiginlegu lista. Þetta varð að koma hér skýrt fram og bið ég bæði forseta og ritara fundsins að leiðrétta þetta þannig að þetta sé skýrt.
Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi tekið til máls fundarsköp. Forseti tekur þetta til sín og við setjum þetta í fundargerð. Mann sjá. Þá reynum við aftur og það eru núna ég búin að loka mælendaskrá og þá verður kosning í þetta ráð og okkur hefur borist 2 listar, eru það SCPVAF listi Skúli Helgason, Pavel Bartósek, Líf Magnúðardóttir og Alexandra Brím og svo það DJFM listi sem eru Valgerður Sigurðardóttir, Katrín Atladóttir og Örn Þórðarsson og hefur þetta fólk verið réttkjörnir fulltrúar í skóla og frístundaráð án atkvæðagreiðslu. 2 tillögur hafa borist formann ráðsins. Það eru Skúli Helgason. Það borgarfulltrúi, kannski, taktu bara til máls. Já, ég held það sé best. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vek athygli á því að hér í borgarstjórn með okkur sitja fulltrúar Pírata. Píratar hafa talað mikið fyrir auknu lýðræði, auknu samráði stjórnar og stjórnarandstöðu. Þetta hefur verið mikið rætt í þinginu, þessi krafa var sett fram í þinginu og ríkisstjórnin varð við þeirri beiðni. Við gerum sömu kröfu hér, þess vegna förum við fram á formennsku í nefndum. Ég vek athygli á því að Sjálfstæðisflokkurinn stærsti flokkurinn hér í borgarstjórn. Við erum með flest atkvæði á bak við okkur. Stjórnarandstaðan með 700 fleiri atkvæði á bak við sig heldur en þessi svokallaði meirihluti. Ég minnist hér á orð borgarfulltrúa Lífar Magnúðardóttur sem komu hér fram áðan þar sem hún sagði að meirihlutinn telja ekki prósentur heldur fólk. Og þegar hún segir fólk þá vísar hún í kjörna fulltrúa. En ég spyr, eru kjósendur ekki líka fólk? Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Þá gengið til kosninga og mælendaskrá tóm. Búið að loka henni. 2 tillögur hafa borist formann ráðsins, eru það Skúli Helgason og Valgerður Sigurðardóttir. Eru allir í salnum? Nei. Það? Nei. Þá virðast allir borgarfulltrúar vera í salnum og það verður gengið til kosninga. Formann ráðsins og eru 2 í framboði, það eru Skúli Helgason og Valgerður Sigurðardóttir og við gerum eins og áður og ég byrja á því að spyrja þá sem að vilja kjósa Skúla Helgason að gefa merki. Svo vil ég biðja þá sem að vilja kjósa Valgerði Sigurðardóttur að gefa merki. Og Skúli Helgason hlaut 12 atkvæði á meðan Valgerður Sigurðardóttir hlaut 11 atkvæði og Skúli Helgason því rétt kjörinn formaður ráðsins. Næst eins og það Já, einmitt, það næst sko. Það ekki, það var eftir að kjósa varamenn en við borgarfulltrúa, það var næst
Áður en það er gengið til kosninga varamenn, þá vil ég spyrja hvort einhver vil taka til máls af því að þá myndi forseti gjarnan vilja sjá það gert núna. Annars loka ég mælendaskrá og þá göngum við til kosninga. Þá gerum við það. Við göngum til kosninga. Eru allir í salnum? Svo virðist vera. Þá er gengið til kosninga varamenn í skóla- og frístundaráð, en einnig hafa borist 2 listar. Fyrst er það SCPV-listi Sigríður Arndís Jóhannsdóttir, Dilja Ámundadóttir, Elín Oddný Sigurðardóttir og Rannveig Ernudóttir. Og svo er það DJFM-listi, Marta Guðjónsdóttir, Kolbrún Baldursdóttir og Sanna Magdalena Mörtudóttir. Skoðast þau rétt kjörnir varamenn í skóla- og frístundaráð án atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til 16. liðar sem er kosning 7 manna í umhverfis- og heilbrigðisráð til 4 ára og 7 til vara, einnig formannskjör. Er einhverjir sem vilja taka til máls undir þessum lið áður en það verður gengið til atkvæðagreiðslu aðal varamanna eða formanns? Svo virðist ekki vera og telst umræðu þá lokið. Þá fer fram kosning í þessi embætti. Kosnir verða 7 fulltrúar til 4 ára og 7 til vara. Borist hafa 2 listar fyrir aðalmenn. Fyrst er það SCPV-listi Líf Magnúdóttir, Kristín Soffía Jónsdóttir, Magnús Már Guðmundsson og Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Einnig er það DJMF-listi Egill Þór Jónsson, Marta Guðjónsdóttir og Vigdís Hauksdóttir. Og skoðast þau rétt kjörin í umhverfis- og heilbrigðisráð án atkvæðagreiðslu. 2 tillögur hafa borist formann ráðsins, Líf Magnúdóttir og Vigdís Hauksdóttir. Eru allir í salnum? Ágætt. Þá byrjum við á því að kjósa þeir sem vilja kjósa Líf Magnúdóttur gefa merki. Og þeir sem vilja kjósa Vigdísi Hauksdóttur gefa merki. Líf Magnúdóttir hefur hlotið 12 atkvæði sem formaður ráðsins og Vigdís Hauksdóttir hefur hlotið 11 atkvæði, því skoðast Líf Magnúdóttir sem rétt kjörinn formaður ráðsins. 2 er þá gengið til kosningum varamenn í umhverfis- og heilbrigðisráð, en einnig hafa borist 2 listar. Eru það SCPV-listi Ellen Jacqueline Kalmon, Dóra Magnúsdóttir, Þorkell Heiðarsson og Rannveig Ernudóttir. Og DMJF-listi Jórunn Pála Jónasdóttir, Inga María Þorsteinsdóttir og Baldur Borgþórsson. Skoðast þau rétt kjörnir varamenn í umhverfis- og heilbrigðisráð án atkvæðagreiðslu. Þá höldum við áfram og göngum til 17. liðar sem er kosning 17 manni í velferðarráð til 4 ára og 7 til vara, einnig formannskjör. Ef einhver óskar eftir því að taka til máls undir þessum lið áður en gengið verður til kosninga, eru þeir hvattir til þess. Svo virðist ekki vera, þá fer fram kosning í velferðarráð. Kosnir verða 7 fulltrúar til 4 ára og 7 til vara. Borist hafa 2 listar, eru það SCPV-listi Heiða Björg Hilmisdóttir, Elín Oddný Sigurðardóttir, Alexandra Brím og Magnús Már Guðmundsson, og einnig DJMF-listi Egill Þór Jónsson, Kolbrún Baldursdóttir, Sanna Magdalena Mörtudóttir. Og skoðast þau rétt kjörin í velferðarráð án atkvæðagreiðslu. 2 tillögur hafa borist formann ráðsins, eru það Heiða Björg Hilmisdóttir og Kolbrún Baldursdóttir. Við kjósum eins og áður og þeir sem eru allir í salnum, svo virðist vera. Þá byrjum við á því að sjá að þeir sem vilja kjósa Heiðu Björg Hilmisdóttur gefi merki. Og þeir sem vilja kjósa Kolbrúnu Baldursdóttur sem formann ráðsins gefi merki.
Heiða Björg Hilmisdóttir hefur hlotið 12 atkvæði á móti Kolbrúnu Baldursdóttur sem hlaut 11 atkvæði og er Heiða Björg Hilmisdóttir því réttkjörin formaður ráðsins. Er þá gengið til kosninga varamenn í velferðarráð en einnig hafa borist 2 listar. Eru það SCP-listi, Dóra Magnúsdóttir, Líf Magnúsdóttir, Rannveig Ernudóttir og Ragna Sigurðardóttir. Einnig DJMF-listi, Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, Vigdís Hauksdóttir og Daniel Örn Arnarsson. Skoðast þau réttkjörnir varamenn í velferðarráð án atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til 18. liðar sem er kosning eins manns í almannavarnarnefnd til 4 ára og 2 til vara. Ef einhver kýs að taka til máls undir þessum lið þá myndi ég vilja sjá það gerast núna, annars loka ég mælendaskrá áður en að gengið verður til kosninga. Svo virðist ekki vera. Borgarstjóri er sjálf kjörinn í almannavarnarnefnd en að auki hefur borist ein tilnefning Þórdísi Lóu Þórólfsdóttur sem telst réttkjörinn fulltrúi í almannavarnarnefnd án atkvæðagreiðslu. Borist hafa 2 tilnefningar varamenn í almannavarnarnefnd, þau Dóru Björk Guðjónsdóttur og Eyþór Laxdal Arnalds sem teljast réttkjörnir varamenn án atkvæðagreiðslu. Það beðið stutt fundarhlé, 2 mínútur. Borgarstjóri hefur beðið fundarhlé og forseti verður við því. Fundarhlé í 2 mínútur.
Þá fyrir þessum veglegu 2 mínútum senn að ljúka. Eru allir komnir í salinn? Nei, svo virðist ekki vera, við bíðum aðeins. Bíðum eftir fundarritara. Ef einhver veit hvar fundarritari er staddur, myndi forseti kunna vel að meta að sá væri sóttur. Þarna er fundarritari, ljómandi gott. Ég held að Ég ætla að leggja til að þessari fresti, þessari kosningaendurskoðun og sett á þessu. Þannig að ég bið um orðið. Þá verður fundinum haldið áfram og við göngum til 19. liðar sem er kosning 5 fulltrúa í barnaverndarnefnd og 5 til varaformannskjör. Borgarstjóri hefur óskað eftir að taka til máls undir þessum lið. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég óska eftir því og legg til að kosningu í barnaverndarnefnd og kosningu endurskoðunarnefnd verði vísað til borgarráðs og frestist þar með til fyrsta funda borgarráðs. Ef enginn hreyfir andmælum við þessari tillögu, þá telst hún samþykkt. Já, það virðist vera andmæli. Borgarfulltrúi Örn. Þáka til, já. Hún heldur umboðu sínu. Já. Það var búið að upplýsa þetta mál og ef enginn hreyfir andmælum við þessari tillögu, jú, það virðist vera, eða hvað, athugasemd frá borgarfulltrúa Eyþóri Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur bara örstutt. Það eru 2 ólíkar ástæður fyrir þessari frestun. Önnur er svo að barnaverndarnefnd er enn að störfum og við virðum það. Hitt er að það er ennþá ekki búið að ganga frá skipun frá svonefndum meirihluta í endurskoðunarnefnd og þó að það skipti ekki miklu máli þá er það bara svolítið kyndugt þar sem að því var haldið hér fram fyrir á fundinum að öllu hefði átt að skila á föstudaginn. Það átt að skila öllum listum á föstudaginn. Þannig að það verðist nú ekki alveg vera rétt. En eins og maðurinn sagði það er ekki sama Jón og séra Jón. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu
En liggja þessar tillögur fyrir og ef enginn hreyfir andmælum þá teljast þær samþykktar og þær hafa verið samþykktar og þá höldum við áfram. Þá leggur forseti til að liðum 20 til 29 verði frestað vegna samþykktar fyrr á fundinum umhverfisráð og ef enginn hreyfir andmælum þá telst það samþykkt og það hefur verið samþykkt og þá höldum við áfram í samræmi við, 29, og í samræmi við fyrir samþykkt núna nýlega endurskoðunarnefnd þá er líka tillaga að fresta liði 30 og ef enginn hreyfir andmælum þá gerist það og það er samþykkt. Þá göngum við til 31. liðar sem er kosning 2 manna í ferli nefnd fatlaðs fólks til 4 ára og 2 til vara, einnig formannskjör. Ef einhver óskar eftir því að taka til máls undir þessum lið þá myndi það henta núna. Annars lítum við svo á að umræðum sé lokið. Þá fer fram kosning í Þá fer fram kosning í ferli fatlaðs fólks. Eru allir til staðar í salnum? Svo virðist vera ef enginn hristir hausinn. Nei. Þá fer fram kosning í ferli fatlaðs fólks. Kosningar verða 2 fulltrúar til 4 ára og 2 til vara. Borist hafa 2 listar. Eru það fyrst SCPVAF listi og er það Magnús Már Guðmundsson og DJFM listi og Egill Þór Jónsson og skoðast til réttkjörnir í ferli fatlaðs fólks án atkvæðagreiðslu. Ein tillaga hefur borist formann ráðsins og það er Magnús Már Guðmundsson sem telst réttkjörinn formaður ráðsins. Er þá gengið til kosninga varamenn í ferli fatlaðs fólks en einnig hafa borist 2 listar. Eru það SCPVAF listi, Ellen Jacqueline Kalman og DJFM listi Þórdís Pálsdóttir. Skoðast þær réttkjörnir varamenn í ferli fatlaðs fólks án atkvæðagreiðslu. Þá göngum við áfram til 32. liðar. Er það kosning 2 manna í fjölmenningarráð til 4 ára og 3 til vara, einnig formannskjör. Og 2 til vara, einnig formannskjör. Ef einhver óskar eftir því að taka til máls undir þessum lið þá myndi það henta núna, annars líti svo á að umræðum sé lokið og þá verður gengið til atkvæða. Já, svo virðist vera, þá fer fram kosning í fjölmenningarráð. Kosnir verða 2 fulltrúar til 4 ára og 2 til vara. Borist hafa 2 listar, er það SCPVAF listi Sabine Leskopf og DFMJ listi Hildur Björnsdóttir og skoðast þær réttkjörnar í fjölmenningarráð án atkvæðagreiðslu. Ein tillaga hefur borist formann ráðsins, er það Sabine Leskopf sem telst réttkjörinn formaður ráðsins. Er þá gengið til kosningum varamenn í fjölmenningarráð en einnig hafa borist 2 listar. Er það SCPVAF listi Ellen Jacqueline Kalman og DFJM listi Alexander Witold Bogdanski. Skoðast þau réttkjörnir varamenn í fjölmenningarráð án atkvæðagreiðslu. Við göngum þá til 33. liðar sem er kosning 3 fulltrúa í innkauparáð til 4 ára og 3 til vara, einnig formannskjör. Ef einhver óskar eftir því að taka til máls undir þessum lið þá myndi ég hvetja til að það myndi gerast núna, annars lítið svo á
að umræðum sé lokið og þá verður gengið til kosninga. Já, þá fer fram kosning í innkauparáð, kosnir verða 3 fulltrúar til 4 ára og 3 til vara, borist hafa 2 atkvæðagreiðsluna. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir því að taka til máls fundarsköp. Forseti, enn hér misskilningur á ferðinni. Ég fór hér yfir það áðan hvaða flokkar stóðu hér að framboði. Listan sem var lesin upp síðar við ráð borgarinnar. Nú hins vegar komið, verið að kjósa hér þessar nefndir sem eru 5 manna og í fjölmenningarráð og innkauparáð sem úr sumráðinu eru 3 manna. Þar engin listi frá minnihlutanum. Þar sem Sjálfstæðisflokkurinn hlaut svo marga borgarfulltrúa og stærsti flokkurinn í borgarstjórn, þá stendur hann einn að því kjöri á móti hinu svokallaða meirihluta. Þannig ég óska eftir því að þetta verði lagfært aftur í fundargerð að hvorki Miðflokkurinn, Sósíalistaflokkurinn og Flokkur fólksins standa að tilnefningu í þessu kjöri og því ekki hægt að tala að þau nöfn sem eru hér séu borin fram af þeim listum. Það einungis Sjálfstæðisflokkurinn. Þannig að þetta sé bara leiðrétt og þetta sagt hér til að þetta valdi ekki misskilningi út í samfélaginu. Sjálfstæðisflokkurinn, Sósíalistaflokkurinn, Flokkur fólksins og Miðflokkurinn stóðu saman að lista þegar var verið að kjósa í 7 manna ráð borgarinnar. Þetta verður að vera skýrt svo þetta valdi ekki misskilningi út í samfélaginu og vona ég að þetta sé þá komið nægilega vel til skila. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur tekið máls. Þetta hefur verið tekið til greina. Inn voru sendar ákveðnar upplýsingar sem voru ljóslega túlkaðar á rangan hátt samkvæmt því sem borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir sagði fyrr í dag. Þess vegna ákvað forseti að lesa síðarlista á þennan hátt og biðst forseti velvirðingar á þessum misskilningi og þetta verður leiðrétt í fundargerð að sjálfsögðu. Þá höldum við áfram og þá fer fram kosning í innkauparáð. Kosnir verða 3 fulltrúar til 4 ára og 3 til vara. Borist hafa 2 listar. Eru allir í salnum? Það kannski gott. Þá eru allir til staðar fyrir þessa atkvæðagreiðslu. Borist hafa 2 listar, það SCPV-listi, Sabine Leskov og Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, einnig D-listi og Björn Gíslason. Skoðast þau rétt kjörin í innkauparáð án atkvæðagreiðslu. Ein tillaga hefur borist formann ráðsins, það Sabine Leskov sem telst rétt kjörin formaður ráðsins. Þá gengið til kosninga varamenn í innkauparáð en einnig hafa borist 2 listar. Það SCPV-listi, Þorkell Heiðarsson og Rannveig Ernudóttir, einnig D-listi, Örn Þórðarsson. Skoðast þau rétt kjörnir varamenn í innkauparáð án atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til 34. liðar og það kosning 3 manna í ofbeldisvarnarnefnd til 4 ára og 3 til vara, einnig formannskjör. Óski einhver eftir því að taka til máls undir þessum lið þá skal það gert núna, annars verður það álitið svo að umræðu sé lokið og gengið til kosninga. Þá fer fram kosning í ofbeldisvarnarnefnd. Borist hafa 2 listar, SCPV-listi, Heiða Björg Hilmisdóttir og Diljá Ámundadóttir, einnig D-listi
sem Örn Þórðarsson og skoðast þau rétt kjörin í ofbeldisvarnanefnd án atkvæðagreiðslu. Ein tillaga hefur borist formann ráðsins það Sabine Leskop sem telst rétt kjörin formaður ráðsins. Þá gengið til kosninga varamenn? Nei. Afsakið. Forseti var með smá villu í sínum gögnum. Ein tillaga hefur borist formann ráðsins og það Heiða Björg Hilmisdóttir, afsakið. Þetta og hún telst rétt kjörin formaður ráðsins. Þá gengið til kosninga varamenn í ofbeldisvarnanefnd en einnig hafa borist 2 listar. Það SCP-listi Ragnar Sigurðardóttir og Gunnlaugur Bragi Björnsson og D-listi Jórunn Pála Jónasdóttir. Skoðast þau rétt kjörnir varamenn í ofbeldisvarnanefnd án atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til 35. liðar sem kosning 2 manna í öldungaráð til 4 ára og 2 til vara, einnig formannskjör. Borist, einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Annars verður það álitið svo að umræðum sé lokið og gengið til kosninga. Borist hafa 2 tilnefningar. Það SCP-VAF listi Guðrún Ögmundsdóttir og D-listi Björn Gíslason og skoðast skoðast þau réttkjörnir aðalmenn í öldungaráð án atkvæðagreiðslu. Til vara hafa borist 2 tilnefningar. Það SCP-VAF listi Sigríður Ardís Jóhannsdóttir og D-listi Ólafur K. Guðmundsson og skoðast þau réttkjörnir varamenn í öldungaráð án atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til 37. liðar sem kosning 5 manna í stjórn, 5 fulltrúa í stjórn Faxaflóahafna til 1 árs og 5 til vara, einnig formannskjör. Óski einhver eftir því að taka til máls undir þessum lið þá skal það gert núna, annars verður það álitið svo að umræðum sé lokið. Þá fer fram kosning í stjórn Faxaflóahafna. Borist hafa 2 listar. Það SCP-VAF listi Kristín Soffía Jónsdóttir og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir sem og Skúli Helgason og D-listi Valgerður Sigurðardóttir og Örn Þórðarsson. Og skoðast þau rétt kjörin í stjórn Faxaflóahafna án atkvæðagreiðslu. Ein tillaga hefur borist formann ráðsins. Það Kristín Soffía Jónsdóttir sem telst rétt kjörin formaður stjórnarinnar. Þá gengið til kosninga varamenn í stjórn Faxaflóahafna en einnig hafa borist 2 listar. Það SCP-VAF listi Sabine Leskop, Pavel Bartósek og Magnús Már Guðmundsson sem og D-listi Marta Guðjónsdóttir og Hildur Björnsdóttir. Skoðast þau rétt kjörnir varamenn í stjórn Faxaflóahafna án atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til 37. liðar sem kosning 5 manna í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur til 1 árs og 5 til vara sem formanns- og varamannskjör. Óski einhver eftir því að taka til máls undir þessum lið skal það gert núna, annars verður það álitið svo að umræðum sé lokið. Þá fer fram kosning í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur en kosnir verða 5 fulltrúar til 4 ára og 5 til vara. Borist hafa 2 listar. Það SCP-VAF listi Brynhildur Davíðsdóttir, Gylfi Magnússon og Sigríður Rut Júlíusdóttir sem og D-listi Hildur Björnsdóttir og Kjartan Magnússon. Og skoðast þau rétt kjörin í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur án atkvæðagreiðslu. Ein tillaga hefur borist formannsstjórnarinnar sem Brynhildur Davíðsdóttir og hún telst rétt kjörin formaður. Ein tillaga hefur borist varamann ráðsins Gylfa Magnússon sem telst rétt kjörin varaformaður. Þá gengið til kosninga varamenn í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur en einnig hafa borist 2 listar. SCP-VAF listi Auður Hermannsdóttir, Margrét Björnsdóttir og Páll Gestsson sem D-listi og það Katrín Atladóttir og Björn Gíslason. Skoðast þau rétt kjörnir varamenn í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur án atkvæðagreiðslu. Þá gengið til 38. liðar á dagskrá sem kosning 3 manna í stjórn Lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar til 4 ára og 3 til vara sem og formannskjör. Óski einhver eftir því að taka til máls undir þessum lið skal það gert núna, annars verður það álitið svo að umræðu þennan lið sé lokið.
og þá verður gengið til kosninga. Borist hafa tveir listar, afsakið. Fyrst það SCPVAF listi sem Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já. Og Alexandra Brím sem og D-listi sem Janus Arn Guðmundsson. Varamenn já, og þessi afsakið og telst þessi listar réttkjörnir í þessa stjórn Lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar. Nú förum við áfram og göngum til kosninga varamenn í stjórn Lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar og hafa borist tveir listar. Eru það SCPVAF listi Heiða Björg Hilmisdóttir og Rannveig Ernudóttir sem og D-listi Valgerður Sigurðardóttir. Og skoðast þau réttkjörnir varamenn í stjórn Lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar. Og þá verður haldið áfram. Við göngum til 39. liðar sem kosning eins fulltrúa í stjórn Sorpu til 2 ára og eins til vara. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur kveðið sér hljóðs þetta mál. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil kveða mér hljóðs vegna aðkomu borgarinnar að byggðasamlögum, sérstaklega þeim tveimur sem nú undir. Ég náttúrulega að tala hérna Sorpu, en það sama á náttúrulega við önnur byggðasamlög eins og Strætó. Þarna er samlög sem að sinna gríðarlega stóru hlutverki í okkar samfélagi og sveitarfélögin hafa saman farið í almenningssamgöngur og það sem ég að tala hér undir Sorphyrðu. Reykjavíkurborg eina sveitarfélagi sem að sér þetta alfarið sjálf hér, það að segja er með Sorpu en ekki með útboð. En það nú ekki það sem ég að ræða hér, heldur aðkoma, lýðræðisleg aðkoma og lýðræðislegt aðhald með þessum stofnunum. Þeir á bara að kjósa einn fulltrúa, bara fulltrúa meirihlutans eins og hann kallar sig og hann sýnt ákveðið meirihlutaræði hér og það sem að við óttumst það að þetta sé svona black box eða ef við maður sletta eða svartur kassi þar sem ekki bara íbúar get ekki gekkst inn í rekstur, áætlanir og annað, heldur ekki þeir sem eiga að sinna því lýðræðislega aðhaldi sem við erum, sem ekki erum aðilar að þessu meirihluta samstarfi eins og það er kallað. Það er mikla fjárfestingar framundan upp á milljarða ef ekki 20 milljarða hjá þessum samlögum. Áætlanir hafa oft ekki gengið eftir. Það er ýmislegt sem við sjáum að varðandi það menn sé ekki að tala saman á milli samlaga og fleira. En við hörmum það að við sem höfum verið kölluð minnihluti, en við köllum okkur stjórnarandstöðu, við erum með meirihluta atkvæða bak okkur, að við höfum enga aðkoma að þessu máli og við myndum gjarna vilja að bæði bókum þetta, en líka að það veri endurskoðað að þetta langstærsta sveitarfélag landsins bjóði upp á meiri aðkomu heldur en einn fulltrúa, sérstaklega þegar meirihlutaræðið er svona ríkt eins og hefur komið fram hérna í ræðu hérna á undan, við höfum verið að ræða að þá ætti þetta að vera með öðrum hætti. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, ég ætla bara að taka undir með Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúa að það færi betur á því ef minnihlutinn gæti haft aðkomu að þessum byggðasamlagsfélögum. Þannig að það kemur vel til greina í mínum huga að skoða aðkomu minnihlutans að stjórnum fyrirtækja í eigu Reykjavíkurborgar. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og veitt andsvar og borgarstjóri hefur óskað eftir því að taka til máls.
Forseti, ágæta borgarstjórn, já, þessi umræða ekki ný í sölum borgarstjórnar og þetta hefur verið rætt áður. Við greiðum yfir 50% í þessum byggðasamlögum og erum með 1 fulltrúa eins og önnur sveitarfélög. Það hefur ekki náð samstæðum að breyta því við hins sveitarfélögin en það náðist þó svo lending að stofna til fulltrúaráðs innan samtaka sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu til þess að tryggja fleirum en bara einum fulltrúa meirihlutans í hverju sveitarfélagi fyrir sig aðgengi að upplýsingum og vettvang til þess að fá upplýsingar og spyrja og ræða og svo framvegis. Það verður kosið í þetta fulltrúaráð væntanlega á fyrsta fundi borgarráðs, allavega svo kosning þar á dagskrá, hvort sem að fulltrúar tilbúinu með hana. Þessi vettvangur hittist nokkrum sinnum á ári. Hann hefur svona svolítið sveiflast í virkni með umfangi verkefna. En þetta var svona einhvers konar millileið í þessu efni því að önnur sveitarfélög flögguðu því að ef að minnihlutinn í Reykjavík myndi fá sæti við borðið að þá myndi það sama þurfa að gilda væntanlega minnihluta í öðrum sveitarfélögum og þá þetta fljótt orðnar 14 til 16 manna stjórnir sem erfitt við að eiga. Þannig að þessi umræða hefur sannarlega verið tekin og ég held að við eigum þá að standa saman að fulltrúaráðið rækti sitt hlutverk á nýju kjörtímabili og fari yfir þessi stóru mál sem að borgarfulltrúarnir voru að nefna að eru sannarlega í farvatninu hjá þeim. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur óskað eftir því að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil þakka borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur fyrir jákvæðan hug til þess að efla lýðræðislegt aðhald með þessum stóru byggðasamlögum sem að virkilega þarf að passa vel upp á. Ég held að sé margar lausnir á þessu. Lausnin að hafa fulltrúaráð sem stendur fyrir utan stjórninnar leysir ekki málið því að fulltrúaráð hefur ekki aðkoma að umræðunni. Fundargerðir eru mjög rýrar og lokaðar. Ein leið væri til dæmis að þessu væri skipt, það er að segja að menn myndu skiptast á, ef það er meirihluti og minnihluti í viðkomandi sveitarfélagi, að koma að, líkt og hefur verið gert hérna bæði í skipan meirihlutans og líkt að við hefum líka gert hérna aðri flokkar. Það væri mjög lýðræðislegt og ég kalla eftir því sérstaklega vegna þess einstaka staðir hér að fylkingar eru svona jafnar. Það er einum borgarfulltrúa fleira í svokölluðum meirihluta en það er meirihluti atkvæða bak við stjórnarandstöðuna og allir tala hér lýðræði. Eigum við ekki að fara að framkvæma það. Þannig ég skora á þá sem að kalla sig meirihluta hér að beita því valdi með þeim hætti að hleypa lýðræðinu og lýðræðislu aðhaldi að borðinu og við tökum þetta upp núna strax í haust. Skora á okkur. Standa við orðin. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það er auðvitað ósk mín að við vinnum öllu vel saman á komandi kjörtímabili fyrir hagsmuni borgarbúa. Mér þætti samt fróðlegt að vita hvort að samstarfsflokkar minnihlutans taki undir það að vera hægri flokkar. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Ásaki. Þú varst á mælendaskrá. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við erum sósíalistaflokkurinn er alls ekki hægri flokkur eða hvað sem var sagt hér. Þetta sem hefur núna verið er að við bara bjóðum fram sameiginlegan lista. Þessir sem eru sitja í þessum svokölluðum minnihluta og lítum á okkur sem stjórnarandstöðu og í rauninni þá þegar við vorum að ræða málin að þá býst okkur meira
í sem sagt þessari svona tilhögun og í rauninni þá Sjálfstæðisflokkurinn að gefa okkur meira en við getum fengið ef við værum ekki að bjóða fram svona sameiginlega lista og við fáum til dæmis Sósíalistaflokkurinn þá út á þetta að einstaklinginn í félagsbústaði stjórn þar. Þannig að þetta snýst ekkert málefnin, við erum ekki að vinna neitt saman þar, við erum mjög hugmyndafræðilega ólík og það hefur ekkert breyst. En þetta var í rauninni bara svona samstaða í svona setu og nefndir og ráð og það. Takk fyrir. Já, borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur veitt andsvar og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hyggst svara andsvari. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, það kannski ekki tilefni til þess að ræða það hér en sósíalistum bauðst auðvitað að starfa og koma að borðinu með svokölluðu meirihluta. Það virðist vera orðaðinn í þessum sal, þannig að ég held og tel að Sósíalistaflokkurinn hafi fengið skarðan hlut frá borði þegar hann hóf samstarf með Sjálfstæðisflokknum. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita svar við andsvari. Þá það Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi sem hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti ágætu borgarfulltrúar, það mikill misskilningur ef að fólk hér inni heldur að lýðræði snúist hægri eða vinstri. Lýðræðið á við bæði þá sem eru hægri sinnaðir og vinstri sinnaðir. Við erum að tala fyrir lýðræði, öll. Við komum með tillögur það að formennskunefndum væri til dæmis skipt. Það myndi ekki breyta valdahlutföllum neitt. En það myndi bara opna aðeins smá virðingarvott gagnvart lýðræðinu, gagnvart þessum 51% atkvæða fólks sem á bakvið okkur hægra megin. Ég segi líka það að við erum hér til þess að veita lýðræðislegt aðhald. Það snýst ekki bara lýðræði heldur eftirlitshlutverk. Við erum gagnrýnisröddin sem nauðsynleg til þess að kerfið verði ekki værukært og spillt. Við erum hér gagnrýnisrödd og við þurfum að hafa þessa rödd sterka inn í stofnunum og við treystum sósíalistum mjög vel til þess að vera fulltrúi íbúana inn í félagsbústöðum en það eitt lokaðasta boxið af öllum þar sem að leigjendur ber oft skarðan hlut, eiga erfitt með að kvarta, hafa veika réttarstöðu og búa við mjög háa leigu með það sem þeir héldir fengju. Ég treysti sósíalistum vel fyrir því eftirlitshlutverki, burtséð frá hægri og vinstri. Ég tel að stjórnarandstaða í borgarstjórn Reykjavíkur hafi mjög mikilvægt hlutverk, sérstaklega þegar menn eru búin að vera í 16 ár og orðin samdögnakerfinu. Þá nauðsynlegt að röddin sé sterk og þess vegna erum við hér að vinna þessi verk eins og við erum að gera. Við erum hér til þess að vinna gegn kerfisvæðingu og fyrir því að í 130.000 manna borg fá íbúarnir góðan aðgang. Það það sem við erum að gera hér. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi sem hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ég sé mig knúna til þess að koma hér upp, aðeins til að taka þetta málefni lengra varðandi það sem borgarfulltrúi Vinstri grænna sagði hér. Það hefur alltaf verið þannig í stjórnmálum, það kannski ekki hérna í ráðhúsinu, líklega ekki, með svona það sem ég séð. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur valið það að ganga núna úr sal á maður ég tala. Hún vill ekki heyra andsvar mitt akkurat sem ég ætla að fara að gefa hér varðandi það að vera djöflast hér á fyrsta fundi í nýkjörnum fulltrúum annarra flokka. Þetta í annað sinn sem ræða hennar inniheldur slíkt og slík breygsl. Hér verið að saka oddvita annarra flokka það að vera að vinna til hægri
sem dæmi, eins og það sé eitthvað skammaryrði. En mikið er svekkelsið og mikil eru vonbrigðin hjá hinum svokölluðu vinstri flokkum sem þykjast verið til vinstri fyrir kosningar en eru svo ekkert annað en grimmir kapitalískir flokkar í raun. Samanber það að síðastliðin 8 ár hefur verið unnið fyrir fjármagnið en ekki fólkið í borginni. Og það urðum við vel vör við í kosningabaráttunni. Þess vegna það alveg óskaplega skrítið þegar fólk komið í rökþrot að það skuli þurfa að einhvern veginn henda yfir aðra sínu svekkels og sínu vonbrigðum með því að skjóta á, eins og ég segi, fólk sem að stíga sín fyrstu skref hér í pólitík, í þessum sal í dag. Og þetta búið að gerast í tvígang. Ég harma þetta, forseti, ég harma þetta, hvernig þessum málum komið fyrir og geta svo bara slengt í framsí svona, já, það hefði nú bara verið betra fyrir sósíalista að koma með okkur og saman við okkur hérna sem erum í svokölluðu meirihluta. Það hefði verið betra, þið hefðu náð betri samningi. Bara afsakið, þessi atkvæðagreiðsla hérna í dag hefur ekki sýnt neina takta í þá veru að lýðræðið sé að virka hér hjá þeim sem hafa nýverið skrifað undir sáttmála að samstarfi. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og eru 2 borgarfulltrúi sem vilja veita því andsvar. Fyrst það Pavel Bartošek. Nei, þá það bara Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi sem óskar eftir því að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér spyr ég bara í einfeldni minni hvernig minnihlutaflokkunum lítist á að vera kallaðir hægri flokkar. Og ég fæ hérna þvílíku ræðuna þannig að mér langar eiginlega mest bara að segja spegill, margur heldur mig sig. Ég held að hér séu aðrir súrari heldur en sitjandi meirihluti og ég nefni enga flokka. Þá hefur Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita svara andsvarinu. Forseti, ágæta borgarstjórn, það gott að Vinstri grænir segja spegill, frábært, sérstaklega í ljósi þess að innan minnihlutans, sem hefur þó fleiri atkvæði á bak við sig, heldur en í svokallaði meirihluti, eru sósíalistar, Flokkur fólksins, Miðflokkurinn, sem að hingað til hafa ekki verið kallaðir hægri flokkar eins og nöfnin gefa til kynna. Jú, það einn hægri flokkur, það Sjálfstæðisflokkurinn, en þetta skemmtileg umræða. Svo sannarlega, spegill. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvari svar og andsvari öðru sinni óskar Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi eftir að veita. Já, þetta farið að vera skemmtilegt núna og fyrst ágæti forseti og borgarstjórn. Og fyrst við erum líka, ég minnu í umræðu hér fyrr í dag, ég annars orðin svo svöng að ég hætt að muna nokkuð skapaðan hlut. Þá þetta spegill, þetta náttúrulega tekið bara úr barna- og unglingamáli sko, ef við förum út í íslenskuna, en auðvitað hefði ég átt að segja margur heldur mig sig í ljósi þess að ég var gagnrýnd hérna fyrir dönskuslettur á það. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi sem óska eftir að taka til máls. Forseti, borgarfulltrúar, tilheyrendur. Já, ég veit ekki alveg út í hvað þessi umræða komin. Það verið að skjóta hérna á, einmitt eins og kom fram áðan, verið að skjóta hérna með ómálefnalegum hætti á nýjan borgarfulltrúa og hérna í stað þess að styðja þá sem eru nýjir hérna og eru að hefja störf, þá finnst mér þetta afar ómálefnalegt og ósmekklegt svona á fyrsta fund og ég ætla að vona að þetta sé ekki línan sem verið að leggja hérna til næsta ára. En málflutningur Lífar Magnúsdóttur
ómálefnalegur og óvæginn og svona, ég verð að segja að það verið að reyna svona að kasta inn sprengjum bara til þess að já, ég veit ekki til hvers að draga fundin hérna á langinn. Ég legg bara til að fólk sé málefnalegt hérna, höldum okkur við málefnin og vinstri hægri miðja, ætlum við að hanga í þessu hérna á næsta árin, eigum við að stöðugt að vera að tala vinstri hægra miðja. Í öðru orði talað samstarf, að svo kallar meirihluti til í alls konar samstarf og ætlar að skoða það. Í næsta orði frá sama borgarfulltrúa, Líf Magnúsdóttur, þá er það að skjóta á nýjan borgarfulltrúa. Mér finnst þetta bara ósmekklegt og ég bið ykkur bara vinsamlegast, hættum þessu og reynum bara að sinna okkar störfum hérna. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti vill hvetja til þess að borgarfulltrúi muni eftir því hvaða liði verið að ræða og halda sig við þá málefni. Næst á mælendaskrá Björn Gíslason borgarfulltrúi sem hefur kveðið sér hljóðs. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta alveg mögnuð umræða. Nú ég verð nú að segja það, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttur, hún þetta er svona óþarfa skot á nýja kjörna borgarfulltrúa sem áttu sér stað hér og það var náttúrulega beint gagnvart sósíalistaflokknum. En ég vil nú held ég bara frekar snúa þessu við. Sko, Vinstri grænir rétt höfðu þetta inn held ég í þessum kosningum og ég held að mætti nú frekar segja að menn ættu að svona vita sinn vitjuna tíma, mætti snúa þessu við og ég segi það, þetta er nú ekki beint svona öflug umræða sem að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttur hefur komið hér á stað. Það rétt skiljað forseta að Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi óska eftir að veita andsvar? Já, þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi óska eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vek athygli á því hversu ómálefnaleg mér þykir þessi umræða borgarfulltrúa Lífar Magnúsdóttur og þessi skot á nýjan borgarfulltrúa. Þó að hér komi ný stjórnarandstaða og sýni tiltekna samstöðu þá þýðir það ekki að fólk hafi sameinast einhverja pólitíska ása til hægri eða vinstri. Og sömu nótum verði þá að spyrja ef borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lítur svo á að stjórnarandstaða sé nú einhvern veginn saman á hennu pólitíska litrófi, hvort þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir nú orðin hægrikona eða borgarfulltrúi Pavel Bartošek nú orðin vinstrimaður? Þá það Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi sem hefur klárað að veita andsvar. Borgarfulltrúi vill undirstrika að andsvör eiga að vera svör við fyrri ræðu og mikilvægt að passa vel upp á þetta. Þá það Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi sem hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við erum hér að ræða lýðræðislega aðkomu að byggðasamlögum. Byggðasamlög ekki kosin af íbúunum, ekki frekar heldur en samtök sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu eða samband íslenska sveitarfélaga eða önnur svona samtök eða félög sem að sveitarfélögin eru með. Og þarna erum við að tala byggðasamlög sem eru nú fyrirtæki í stórfelldum atvinnurekstri á ábyrgð sveitarfélaganna, á ábyrgð skattborgaranna. Samlög sem að skuldsetja sig, samlög sem að fjárfesta fyrir milljarða, samlög sem stundum eru rekin með gríðarlegu tapi, samlög sem eru stundum í deilum við fyrirtæki og fólk sem að þurfa að borga skaðabætur stundum vegna þess að það höfðu dómsmál á hendurinn, þau brjóta lög ítrekað og við erum að tala lýðræðið. Og þegar það bara einn fulltrúi frá langstærsta sveitarfélaginu og sveitarfélagið Reykjavík og Borg hefur þá samið af sér, tel ég, með því að hafa bara einn aðila, þá vil ég að við veltum því fyrir okkur í alvöru hvernig við getum haft sterkari stöðu þarna inni og hvernig við getum haft trúverðugri
gagnrýni og endurskoðun með því að hafa ekki bara þröngan meirihluta með aðkomu að þessum byggðasamlögum. Þetta hefur verið gert inn í með áheyrnarfulltrúum hérna í kerfinu að einhverju leyti allt og lítið og við munum ræða það frekar á þessum fundi. Ég steig sjálfur það skref í Árborg að hleypa VG inn í bæjarráð þó að það væri ekki lögbundið til þess einmitt að það væri lýðræðisleg aðkoma í umræðunni og gagnrýninni. Það er okkur öllum fyrir bestu. Og svo að lokum þetta því það er verið að tala um að við séum hægri flokkur og við erum gagnrýndir fyrir það. Ég fæ líka oft gagnrýni og við sjálfstæðismenn fyrir að vera allt og vinstri sinnaðir. Til dæmis frá Frjálshyggjufélaginu. Frjálshyggjufélagið alltaf að gagnrýna okkur. Þetta nú margir í Frjálshyggjufélaginu. Og við fáum mikla gagnrýni fyrir það að vera afskapla vinstri sinnaður og sósíalískur flokkur, sjálfstæðisflokkurinn. Og ég vil bara nefna það að þetta allt saman afstætt. En það ekki til umræðu hér í mínum huga hægri og vinstri heldur fyrst og næst lýðræðið. En ef menn vilja ræða það, þá sjálfstæðisflokkurinn oft talið mjög sósíalískur. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og því... Afsakið. Þá hefur það farið fram hjá forseta biðst velvirðingar. Þá komið að Pavel Bartošek borgarfulltrúa sem hefur óskað eftir að taka til máls. Já, virðulegi forseti, það sem við erum hér að ræða undir liðnum kosningu í stjórn Sorpu, þá vil ég lýsa yfir að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lítur full traust míns í þeirri kosningum og ég vona að forseti leyfi mér að taka til máls undir þeim lið og fjalla það efni sem hér liggur fyrir undir dagskránni því að mér sýnist biðlundin hafi verið töluverð en það kannski eðlilegt á fyrsta fundi. Ég kem hingað enga síður til þess að gera eitt að umtalsefni sem menn hafa hér tilgreint í þó nokkuð skipti og það að gera mat úr því að bakvið þá kjörnu fulltrúa sem mynda meirihluta hér í borginni sé ekki meirihluta þeirra greidda atkvæða sem voru greidd í kosningum. Og þetta rétt. En ég hef áður gert athugasemdir við þennan málflutning þegar honum verið haldið fram á þingi, þá af þingmanni Pírata og hann vandasamur vegna þess að hann hefur það í för með sér ákveðinn hátt að sumir borgarfulltrúar hérna inni sé einhverlega hátt rétt hærri heldur en aðrir vegna þess að á baki þeim eru fleiri atkvæði segi því að þessi rök verða ekki endilega notuð í jafnmiklum mæli ef að þeir myndu koma að einhvers konar meirihlutamyndun. Og mér finnst það varasamt. Ég til dæmis ekki viss það að ég geti tekið undir það að borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir sé á einhvern hátt meiri borgarfulltrúi vegna þess að baki henni liggi fleiri atkvæði meðaltali heldur en til dæmis að baki borgarfulltrúum Líf Magnúsdóttur. Þannig ég ætla að taka það fram að ég mun gera athugasemd við þennan málflutning vegna þess að reglur lýðræðisins eru þannig að hlutfallskosningareglurnar eru settar fyrirfram og þetta getur verið ein niðurstaða og hún getur alveg eins komið í baki á mönnum einhvern veginn seinna og snúist með öðrum hætti. Þannig ég vara við því að menn noti rök sem eru léleg bara út af því að henti vel. Að lokum þá langum að segja þetta, hafa þetta fylgst með þessu umræðu í dag og haft þetta gaman að, rétt eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, kannski eigum við nú eitthvað sameiginlegt sem gerir það verkum að okkur finnist svona málfundur kannski öllu skemmtilegur. En hún kannski sýnir það, þessi umræða, að það kannski ekki vandar á í stórum hóp eins og þessum að ræða stundum stóru línurnar því að það er það sem margir hafa reynt að gera hér undir liðum án þess að þeir endilega séu til þess gerðir. Og það auðvitað eðlilegt að þegar við orðin stærri hópur þá viljum við taka til máls og ræða pólitík og það skiljanlegt og ég hef haft gaman þeirri umræðu sem hefur verið hér en líkmálið með því að maður lýsa aftur yfir stuðningi við Líf Magnúsdóttur í stjórn Sorpu og vona að hennar störf þar muni reynast okkur öllum til góða. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið máli sínu, ekki hafa fleiri... Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar. Takk Vigdís. Forseti, þetta mjög stutt andsvar. Skemmtilegt að hlusta á þessa ræðu sem var hér á undan. Ég nýlega búin að lýsa því yfir hér úr þessu ræðustól. Akkurat að allir borgarfulltrúarnir hér inni eru jafnir í þessum sal, að því við erum öll kosin Reykvíkingum.
Þannig að nú hefur þá komið í ljós að líklega erum við sammála og höfum gaman af málfundum, rétt. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið kosning í stjórn Sorpu, nema að það verður sendin bókun sem tekin til greina, kærar þakkir, og gagnbókun einnig dásamlegt, þá verður gengið til kosninga. Og borist hefur eitt framboð sem Líf Magníudóttir og skoðast hún rétt kjörin fulltrúi í stjórn Sorpu til 2 ára. Ég afsakið, það var búið að loka umræðu, forseti vill gjarnan fá að klára kosningu og svo skal forseti veita leyfi til að lesa upp bókun. Til vara eitt framboð sem Kristín Soffía Jónsdóttir sem að telst rétt kjörin varafulltrúi í stjórn Sorpu til 2 ára. Þá erum við búin að kjósa stjórn Sorpu, góð umræða stjórn Sorpu. Forseti veitir borgarfulltrúa Eyþóri Laxdal Arnalds leyfi til þess að setja fram bókun þó að umræðu sé í raun lokið þennan lið. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég tilkynnti forseta að við ætlum að leggja fram bókun og það er nú búið að vera þannig atkvæðagreiðsla að það hefur oft verið kosið í aðalmennina fyrst og svo varamennina, ég vissi ekki hvernig þetta yrði, þannig að ég vildi nú ekki missa orðið og tilkynnti að við myndum vera með bókun og ég vil fá að lesa hana með leyfi forseta og hún lögð fram af stjórnarandstöðunni DMJF. Hún svona stjórnarandstöðan, flokkar DMJF, telur nauðsynlegt að aðhald og eftirlit með byggðarlagssamlögum of lítið þar sem engin aðkoma minnihluta að starfseminni. Þessi lýðræðishalli stingur sérstaklega í augu þar sem áætlanir og markmið byggðarsamlaga hafa ofta ekki náð fram að ganga og að ræða rekstur upp á milljarða og fjárfestingar upp á milljarðatugi. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að flytja bókun og þá göngum við til 40. liðar sem kosning eins fulltrúa í stjórn Strætó til 2 ára og eins til vara. Ef einhverjir óska eftir því að taka til máls undir þessum lið skal það gert núna, annars verður álitið svo að umræðu sé lokið. Svo virðist ekki vera, því göngum við til kosninga. Borist hefur eitt framboð í stjórn sem Hjálmar Sveinsson. Hann telst rétt kjörinn í stjórn Strætó. Eitt varaframboð hefur borist sem Kristín Soffía Jónsdóttir og telst hún sömuleiðis rétt kjörinn sem varafulltrúi í stjórn Strætó. Þá göngum við sambærileg bókun frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins, frá sömu aðilum og áðan. Það tekið til greina í fundargerð. Þá göngum við til 41. liðar sem kosning 3 fulltrúa yfirkjörstjórn Reykjavíkur og 3 til vara. Borist hafa 2 listar, fyrst það SJVF listi Eva B. Helgadóttir, Tómas Hrafn Sveinsson og af D-lista það Ari Karlsson. Þessir aðilar teljast rétt kjörnir í yfirkjörstjórn Reykjavíkur. Varalistar hafa borist 2, það SJVF listi Dóra Sif Tínus og Þóra Hallgrímsdóttir, einnig D-listi sem Katrín Helga Hallgrímsdóttir og teljast þessir einstaklingar rétt kjörnir sem varafulltrúar fyrir yfirkjörstjórn Reykjavíkur. Þá höldum við áfram og göngum til 42. liðar augnablik. Þá höldum við áfram til 42. liðar þessa fundar eftir að
að kjósa í ráð og stjórnir. Forseti vill óska eftir nýkjörnum fulltrúum og varafulltrúum innilega til hamingju með kjörið. Næsti liður tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins rekstrarúttekt á félagsbústöðum. Fyrst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn og tilheyrendur. Ég legg hér fram tillögu mína að fela óháðum aðila, og þetta breyting frá því sem fyrir liggur, en það var áður innri endurskoðanda Reykjavíkur. Ég kýs að breyta því í óháðum aðila núna, að gera rekstrarúttekt á félagsbústöðum. Einnig skal gera úttekt á öryggi leigutaka og formi leigusamninga með tilliti til stöðu leigutaka. Úttektin skal liggja fyrir eigi síðar en á fyrsta borgarstjórnarfundi í september. Og nokkur orð í greinargerð sem þessari tillögu fylgir. Leiguverð á íbúðum félagsbústaða hefur í einhverjum tilfellum verið að hækka og að sliga marga leigjendur. Einnig hafa fjölmargar ábendingar og kvartanir borist að húsnæði á vegum félagsbústaða sé ekki haldið við sem skyldi. Óskað eftir úttekt á rekstri félagsins þar sem farið yfir launamál stjórnanda þess, stjórnarhætti og hlutverk fyrirtækisins meðal annars í ljósi misvísandi upplýsinga annars vegar hagnað og hins vegar ríka fjárþörf. Það ýmislegt sem orkar tvímælis þegar rýnt í rekstur félagsins, en það skal ekki rekið í ágóðaskyni. Í ljósi þess athyglisvert að félagsbústaðir hafi sýnt svo mikið hagnað á liðnu ári. Óskað eftir að svarað verði spurningum það hvernig mikli hagnaður félagsins myndaður og hvernig þessi liðir eru færðir í bókhaldi félagsins. Í úttektinni þarf meðal annars að svara hvernig vinnubrögð eru viðhöfð við endurmat eigna og færslu bókhalds í því sambandi. Núverandi rekstrarform sem best til að þjóna hagsmunum notenda, spurt. Það var gerð heildarúttekt á félagsbústöðum árið 2012 með ákveðinni eftirfylgni. Margt hefur breyst síðan þá. Síðan 2012 hefur einnig verið gerð úttekt á einstökum þáttum. Sem dæmi í skoðun núna ein blokk sem félagsbústaðir eiga. Mín tillaga nær ekki einvörðungu til þessara spurningar hver raunveruleg staða félagsins heldur einnig til sértækra þátta, svo sem, eins og áður var greint frá, öryggi leigutaka og formi leigusamninga með tilliti til stöðu leigutaka. Tillagan felur í sér að farið verði ofan í saumana á hvort nægjanlegs aðhalds sé gætt í rekstrinum. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir því að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúunum fyrir þessa tillögu sem lýtur að félagsbústöðum og úttekt á félaginu. Líkt og fram kemur í máli hennar að þá hafa verið gerðar úttektir á undanförnum árum auk þess sem að sjálfsögðu unnið af hálfu innri endurskoðun í tengslum við ársreikningagerð og úttektir á innra eftirliti, reglubundið. Svörin við sumum af þeim spurningum sem hér velt upp að finna í skýringum með ársreikningum félagsins, en það kann að vera að aðrar spurningar standi eftir, þannig að við teljum skynsamlegt að fara yfir þetta og afmarka spurningarnar eða kanna hvað til af efni sem gæti svaraðum. Ég held að það geti vel verið að þessi tímamörk sem nefndir til að taka saman þessar upplýsingar geti alveg haldið og
og legg til að tillögunni sé vísað til borgarráðs. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, sá hluti tillögunnar sem að borgarstjóri kom ekki inn á lítur að leigusamningunum, hvernig þeir eru og öryggi leigjanda, hvernig því háttað. Í kosningabaráttunni höfðu margir leigjendur samband við okkur og sögðu nú ekki farið sína sléttar. Það er komið inn á það í tillögu Kolbrúnar, borgarfulltrúa Kolbrúnar, að það hafi verið líka vandamál með húsnæði, gæði húsnæðisins. Réttaröryggi leigjandana er afskaplega lítið. Það er hægt að hækka leiguna og breyta leigufjárhæðinni fyrirvaralaust eða fyrirvaralítið, og hér erum við að tala skjólstæðingar sem sumir eru til dæmis lögblindir eða annað og búa við minna réttaröryggi heldur en margir búa við sem er að leigja hjá einum leigufélögunum sem talað illum alla daga. Félagsbústaðir eru hugsaðir þannig að þeir séu skjól. Þeir séu húsaskjól, skjól fyrir fjölskyldur, skjól fyrir einstaklinga, skjól fyrir börn, og það ríkir bara ákveðin myrkur yfir félagsbústöðum. Þetta er lokað box eins og byggðasamlögin og annað. Þannig að við viljum að sjálfsögðu varpa ljósi á stöðu skjólstæðinga félagsbústaða. Þannig ég held að það sé eitt mikilvægasta málið. Svo er annað mál sem nú kemur borgarstjóri upp og segir að hann vilji vísa þessu inn í borgarráð. Það er líka svarthól, því að þar ríkir trúnaður hvað fólk ræðir inn í borgarráði. Þar hefur Flokkur fólksins eingöngu áheyrnarfulltrúa og hér er vettvangur þar sem allir flokkar hafa aðkomu að. Það er borgarstjórn. Það er engin annar vettvangur þar sem að þessi flokkar 8 sem sitja í borgarstjórn hafa með atkvæði. Þannig að mér finnst ekki verið til sóma að vísa þessu í annað svarthól eða einhverja svefnstofu tillagna. Hér eigum við að sjá sóma okkar til að taka afstöðu til þessara tillögu, að samþykkja hana, ekki að henda inn í einhverja vöggudeild. Þetta er pólitíski vettvangurinn. Félagsbústaðir heyra undir okkur, við okkur er trúað sem borgarfulltrúum 23 til þess að verja þá skjólstæðinga sem eru á félagsbústöðum, og við eigum að taka afstöðu til þessara tillögu hér. Allt annað er bara undansláttur. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Borgarstjóri óskar eftir að veita andsvar. Forstjóri við minna á virðing sé sýnd þessari samkundu á pöllunum. Takk. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fyrst og fremst gera athugasemd við þennan málflutning að tala félagsbústaði sem óöruggusta leigufélag landsins. Þetta er svo fjarri sanni, og ég held að borgarfulltrúum viti það nú að ástæðan fyrir því að það er býsna eftirsótt að leigja á félagsbústöðum er einmitt það húsnæðisöryggi sem þar er veitt, og þar hafa engar ákvarðanir verið teknar breytingu á leigu og annað slíkt nema eftir ítarlega skoðun, vegna þess að það kemur beinlínis inn á borð velferðarráðs sem skoðar það líka út frá kjörum allra leigjenda og með tillit til hvað breytingar er hægt og þarf að gera þá sérstökum húsaleigubótum á móti. Þannig að við skulum bara ræða þessa tillögu eins og hún er, en ekki einhvern veginn veita út í andrúmsloftið einhverju undarlegri tilfinningu félagsbústaða sem á ekki við rök að styðjast. Það hefur heldur verið að húsnæðið hafi verið gagnrýnt fyrir að vera of gott, að það hafi verið keypt of lítið af risum og kjöllurum, að það séu of mikið verið að taka íbúðirnar í gegn þegar fólk er að skipta. Það hefur verið hluta umræðinu vegna þess að við viljum fjölga íbúðum hratt, en þannig ég get ekki látið orðabundist að gera athugasemdir við þennan málflutning og vil þá heyra bara mjög skýr rök fyrir honum ef hann á að halda áfram. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur óskað eftir því að svara andsvari.
Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Leigumarkaðurinn í Reykjavík, hann skelfilegur. Litlar einingar kosta á þriðja 100.000 krónur og ástæðan sú að sá meirihluti sem nú framlengdur, að hann hefur látið hjá líða að útvega lóðir þannig að það veri eðlilegt jafnvægi á húsnæðismarkaði. Við erum að tala 40–50% hækkun á leiguverði. Við erum að tala það að félagsbústaðir hafa líka stór hækka leiguna sína og dæmi alveg svakalegar hækkanir, til dæmis í Breiðholti, á eldri borgara sem að hafa enga varnir. Þetta staðreynd. Víða í Evrópu, þar eru mjög stífar skorður við leiguverðshækkunum, þær gilda ekki hér og þess vegna verða skjólstæðingar félagsbústaða að reiða sig á Reykjavíkurborg. Mér finnst mjög mikilvægt að þessi athugun fari fram sem að liggur hérna fyrir fundinum, þannig að við sjáum hvernig öryggið í reynd, því að eftir að hafa séð þessa samninga og fengið að heyra sögur fólksins, þá mér alveg ljóst að þetta á erindi við almenning. Þetta á erindi við almenning í skýrslu og úttekt. Það þarf að taka þetta út. Það það sem ég að tala um. Ég ekki að segja að þetta sé óöruggasta leigufélagi, það ekki rétt, það ofmælt hjá borgarstjóri, ég hef sagt það, en ég að segja að það meira öryggi hjá leigufélögum út í bæ, þar sem að leigan einfaldlega verið tryggð, en ekki svona einhliða endurskoðanar ákvæði og það minn rökstuðningur fyrir því að þetta þarf að skoða. En það margt annað. Það líka ástand eignanna og fleira og hvernig menn búa við það. Ég veit það hefur verið erfitt fyrir fólk sem ekki geta komast milli hæða, það hefur ekki verið lyft á einhverju stað og það hefur líka verið mygla í húsum og fleira, við getum farið yfir það allt saman, en best að fá úttekt, svo ég sé ekki að segja þetta. Fáum bara staðreyndirnar upp á borðið í skýrslu. Og svo annað, það ákveðin fátæktagildra sem menn geta lent í þegar þeir fara inn í félagsbústaði og þeir eru erfitt með að komast út úr henni og það það sem þyrfti líka að skoða. Ég ætla að ræða grensásögnin seinna. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið að veita svar við andsvari og borgarstjóri óskaði eftir því að veita seinna andsvar við svari. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, aftur dæmi það þegar nefndar eru tölur eins og 300.000 og hækkun og leigu og því blandaði inn í umræðu félagsbústaði þegar borgarfulltrúan má vera fulljóst að það ekki verið að greiða slíka leigu á félagsbústaðum. Það hluti ástæðunnar að fólk með lágar tekjur horfi til félagsbústaða sem öruggshúsnæðis. Við skulum bara ræða hlutina eins og þeir eru en ekki blanda þessu saman og meira ég ekki að biðja í þessar umræðu. Þessi tillaga úttekt vel komið í góðan farveg þegar hún fer til borgarráðs, þá hægt að fara yfir hana og velta upp nauðsynlegum spurningum og afmarkana eins og eðlilegt að gera og skoða hvaða gögn eru þegar til staðar. Það mælendaskrá augnablik. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita síðara andsvar. Næsta mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi sem hefur beðið að taka til máls. Forseti, borgarfulltrúar. Já, það ekki ástæðulausu að ég legg þessa tillögu fram hér. Það því líka hörmungarsögur sem ganga í borginni og í kosningabaráttunni. Það ekki mörg símtöl, margir koma máli við mig og lýstu einmitt nákvæmlega eins og borgarfulltrúi Eyþór Arnalds kom inn á. Það mygla, heilsuspillandi húsnæði víða og það hefur ekki verið gengið rösklega til að laga þessa hluti og þarna bara verulega mörgum spurningum ósvarað og ég vil aftur leggja áherslu á það að ég fer fram á að óháður aðili fari í þessa úttekt og ég bara vil enn og aftur fara fram á það að þessi tillaga verði samþykkt hér og nú. Fari hún fyrir borgarráð þá býður hennar mjög líklega bara það sem býður kannski tillagna margara okkar sem erum í svokölluðum minni hluta, stjórnarandstöðu, að hún verði svæf þar og ég held að þið sem sitið og hafi reynslu af málum og hafi verið borgarfulltrúar lengi vitið það ósköp vel. Þannig ég vil fá þessa tillögu samþykkta hér og nú.
Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi sem hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Flokki fólksins og borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir þessa tillögu. Hún á fullan rétt á sér að það fari fram rekstrarúttekt á félagsbústöðum. Mér hefur fundist ýmislegt mætti betur fara í þeim rekstri og hvernig málum háttað. Við munum eftir málinu í Seljahlíð með eldri borgarana þar og borgarstjóri hefur ekki enn svarað þeirri spurningu frá síðasta kjörtímabili hvort að honum finnist það eðlilegt og telji það eðlilegt að leigan þar hækki meir en helming á þá íbúa sem eru búin að búa þar árum saman. Hvort að honum finnist það eðlilegt að leggja slíkar byrðar á fólk sem hefur kannski þær einu tekjur sem eru frá Tryggingastofnun ríkisins. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri kvatt sér hljóðs Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi hefur beðið orðið. Það sem ég nú nýr borgarfulltrúi að þá langar mér að spyrja þeirra einföldu spurningar hvort að öll mál sem virðast óþægileg til umræðu og afgreiðslu séu vísað til borgarráðs. Er þetta lenskan? Nú þekki ég þetta ekki og það verður rosalega gott að fá svarað þessu. Ég sé ekki því til fyrirstöðu en að klára þetta mál í afgreiðslu hérna. Þá hefur Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Forseti vill minna á að byrja allar ræðið með því að ávarpa rétt og þá hafa ekki fleiri kvatt sér hljóðs undir þessum lið. Komið hefur fram málsmeðferðartillaga borgarstjóra að vísa þessari tillögu til meðferðar í borgarráði. Ný tillaga. Jú, það sjálfsagt mál en ég var að loka mælendaskrá. Málsmeðferðartillögu. Þannig að forseti vill árétta að mikilvægt að allar málsmeðferðartillögur og allar tillögur komi fram í umræðu og ekki þegar umræðu lokið. En þar sem þetta fyrsti fundur þá býður forseti upp á að borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds fá að koma með málsmeðferðartillögu. Já, ræða málsmeðferðartillöguna. Já. Ok, forseti ágætu borgarfulltrúar, ég lít svo á að hér sé verið að fara að leggja fram frávísunartillögu. Er ekki? Nei. Já, það er vísinni frá borgarstjórn. Það liggur fyrir málsmeðferðartillaga, ekki frávísunartillaga. Málsmeðferðartillaga að vísa málinu áfram til meðferðar. Ég skil, en ég ætla að segja aftur það sem ég lít á. Ég lít að slík málsmeðferðartillaga sé raun og veru frávísun. Það sé verið að vísa málinu frá borgarstjórn. Þetta er mín skoðun. Mín skoðun er svo að þetta sé ósvinna sem hefur grassarið þarna í borgarstjórn og í kerfinu að það er verið að vísa einhverju frá og það er kallað að vísa frá. Þetta er ekki í raun og veru afgreiðsla. Það er ekki verið að taka afstöðu. Það er verið að vísa málinu frá þessu hér sem heitir borgarstjórn Reykjavíkur. Vísa því annað. Það hljómar voða vel að segja að þessi málsmeðferðartillaga. En hér er einföld tillaga til samþykktar eða synjunar. Og það sem hefur verið hér árum saman er það að tillögur sem hafa verið óþægilegar, þeim hefur verið vísað burt og ég kalla þetta frávísun. Það er verið að vísa því burt frá borgarstjórn, svo borgarstjórn þurfi ekki að taka óþægilega afstöðu. Það er mín skoðun og ég tel þetta sé ósvinna og við eigum ekki að láta þetta líðast og við eigum að taka þetta formlega fyrir hvort að borgarstjórn vilji vísa þessu frá og til annars aðila sem er borgarráð og ég held að við eigum að greiða atkvæði um það. Við eigum að greiða atkvæði um það hvort að þessu verði vísað annað formlega, hverju séu með og hverju séu á móti.
og ég tel að þetta sé ljóður á ráði borgarstjórnar að geta ekki afstöðu. Hér eru allir flokkar, hér eru 8 flokkar bara hér með atkvæðisitt. Af hverju óskopunum vilja þeir sem tala fyrir lýðræði ekki taka atkvæðagreiðslu málið sjálft hér? Ég vil fá rökstuðning fyrir því. Ekki bara þetta sé sjálfvirt, þessi sturtað inn í einhvern annan kima þar sem almenningur hefur enga aðkomu. Þetta eru lokaðir fundir í borgarráði, hér eru opnir fundir. Það eru fáir flokkar með atkvæðin í borgarráði, hér hafa allir flokkar atkvæði. Sýnum manndóm og afgreiðum tillöguna eins og hún er lögð fram í borgarstjórn. Ég skora á okkur. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ástæða til þess að vísa þessu til borgarráðs vegna þess sem ég fór yfir í fyrstu ræðu minni, að sumar af þessum upplýsingum liggja fyrir. Það þarf að afmarka þetta betur og skoða ýmsar hliðar á þessu og ég ætla ekki að endurtaka það allt aftur og það er bara hluti af vandaðri málsmeðferð. Hér er komið bara inn á fundinn með þá breytingu á í stað innri endurskoðunar sem býr yfir miklum gögnum um félagsbústaði. Það verður óháðum aðilum falið þetta. Það er ekkert kostnaðarmat sem fylgir þessu. Það verður algjörlega, það þyrfti alveg mjög sérstakar aðstæður til þess að samþykkja það bara svona á þess að hafa sest yfir það áður. Þannig að það er fullkomlega eðlilegasti hlutur í heimi þegar mál er ekki tilbúin til samþykktar að vísa þeim á þann vettvang sem getur undirbúið þau vel í þessu tilviki borgarráð. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Næst á mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, þetta er svolítið skrítin umræða. Það er að segja akkurat nákvæmlega svörin frá borgarstjóra. Hvað er svona flókið við þessa setningu sem er hér á dagskrárlið sem er númer 42, tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins rekstrarúttekt á félagsbústöðum? Það er bara ekkert einasta atriði sem er flókið við þetta. Það er verið að biðja rekstrarúttekt og rekstrarúttekt er rekstrarúttekt. Frábært eða til fullt af gögnum, frábært. Þá bara sparar það tíman fyrir þess aðilar sem eru fengnir til verksins. En ég tek hér og svo með þetta kostnaðarmat, það hefur nú ekki hingað til verið neitt sparnaður á útsvarstekjum Reykvíkinga í hina og þessa málaflokkana og hinn og þennan liðin sem að er nú ekki til þurftar, heldur frekar óþurftar og er nóg sagt um það. Það væri nú óskandi að borgarstjóri væri nú svo umhugað úr borgarsjóð að hann þyrfti ekki að vera að hugsa sparnað eða sjá eftir peningum í úttekt á félagsbústöðum. Eftir alla þá gagnrýni sem er komin fram á liðnum árum þá er eitthvað mikið að þar og það er það sem oddviti Flokks fólksins hér í borgarstjórn er að fara fram á að verði athugað. Svo ætla ég að taka heilshugar undir það sem að borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds sagði hér og sem allir vita sem hafa kynnt sér málin. Það er svo skrítið að það eru örfá mál sem eru tekin fyrir og til afgreiðslu á vettvangi borgarstjórnar sem að þó eru opnu fundirnir sem þó var kallað eftir í kosningabaráttunni, svo ég segi það nú einu sinni enn, opið, gegnsætt lýðræði, allt upp á borðum. Hinn svokallaði meirihluti sem að nú er búinn að lemja saman starfssamning, hann er ekki að vinna eftir sínum eigin reglum sem var boðað í kosningabaráttunni. Því að öllum málum sem að skipta verulegu máli fyrir borgarbúa er vísað inn í borgarráð sem er lokuð grúpa
Og ekki nóg með það, hún sé ekki opin fjölmiðlum, heldur ríkir líka algjör trúnaður það sem fer fram þarna inni. Hvar gegnsæið? Hvar hin opna stjórnsýsla? Af hverju þarf að vera að fela ykkur mál þarna inni? Af hverju mega borgarbúar ekki vita af því hvað fer fram? Hvað hættulegt í þessari tillögu? Að fara fram á rekstrarúttekt á félagsbústöðum. Auðvitað fær maður þá tilfinninguna að sé eitthvað að þarna inni. Fyrst að það þarf að vísa þessu máli inn í borgarráð og sveipa það trúnaði. Þegar settu trúnaðar á kjörnum fulltrúa, þá mega þeir ekki tjá sig neitt sem fer fram inn á þeim fundum. Þannig að nú kalla ég eftir því það svo margir nýjir flokkar sem að hlutu kjör núna í síðustu borgarstjórnarkosningum. Fólk bara ánægt með þetta? Nýkjörnir borgarfulltrúar tilbúnir að láta múl binda sig með þessum hætti? Að meiri hluti, sem hefur meiri hluti upp á einn mann, geti notað þessar málsmeðferðarreglur raunverulega til þess að bæði þagga niður mál. Öðru lagi þurfum við ekki að taka á þeim fyrir opnum tjöldum, sem leiðir það af sér að þá engin fjölmiðlar sem spyrja óþægilegra spurninga, og svo að það spurðar spurningar af fjölmiðlum eða almenningi hér í þessu landi, þá bara sagt, þið miður, ég bundi trúnaði, get ekkert sagt. Þetta ekki anda þess lýðræðis sem að við eigum að búa við. Og það kom 2018. Ég get ekki sætt með við svona vinnubrögð. Það ekki hægt að sætta sig við þessi vinnubrögð að fara með mál eftir mál eftir mál undir algjöran trúnað með því að vísa því inn í borgarráð. Ég hafna svona vinnubrögðum. Og hvar efndirnar þessi lofur sem eru gefin í þessari kosningabaráttu? Hvar eru þær? Hvar þetta opna lýðræði? Hvar þetta gegnsæi? Sorry, ekki inn í þessum sal. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Forseti vill undirstrika það að ef borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir kjósi að langi til að gera breytingu á tillögunni, þá verður að biðja það í pontu með afbrigðum. Vegna þess að öll gögn verða að hafa borist fyrir fund, þannig að ef maður fara eftir öllu eins og þetta á að vera, þá farið fram á þetta að borgarfulltrúi gerir svo, og borgarfulltrúi virðist vilja gera þetta, þannig að forseti setur borgarfulltrúa á mælendaskrá, en fyrst á mælendaskrá borgarfulltrúi Örn Þórðarsson. Forseti hefur sett það á mælendaskrá svo að borgarfulltrúin geti gert þetta. Forseti vill undirstrika að forseti nýr og það ýmislegt flókið hér í dag og biðst velvirðingar á að hafa ekki nefnt þetta fyrr. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir spyr hvort að við ætlum að sætta okkur við þetta. Ég fyrir mitt ætla ekki að sætta mig við þetta. Þessi málsmeðferð ekki að mínu skapi og ég hef ekki rödd inn í borgarráði, ég hef hins vegar rödd hér og ég væri tilbúin til að tjá mig þetta mál hér á þessu vettvangi og hafa aðkoma að málinu. Mér finnst þetta afskaplega slæmt þegar við ætlum að fara með öll mál, eins og einhver orðað óþægileg mál fyrir ykkur í meirihlutanum, að fara með þau inn í borgarráð. Borgarstjóri talaði að það lægi ekki fyrir kostnaðarmat og það kann að vera að það sé ekki til fyrirliggjandi kostnaðarmat. Auðvitað vitum við sem erum inn í þessum sveitarstjórn að gera og þekkjum það hvað svona úttekt kostar. Og ég get fullyrt það að svona úttekt kostar ekki þannig upp að það seti borgarsjóð og jafnvel einu sinni lítinn sveitarsjóð á hausinn. Þess vegna þetta mjög mikið alveg. Ef
Málið það að það eigi að vísa öllum málum sem ekki fylgir kostnaðarmat með inn í borgarráð til umræðu fyrir luktum dyrum. Þá spyr ég, ef öllum málum eða tillögum fylgir kostnaðaráætlun, megum við þá treysta því að það færi þá ekki inn á bakvið luktar dyr eða verður öllum málum vísað áfram að því þau eru óþægileg. Ég kaupi ekki þessu rök að það sé vandamál að liggi ekki fyrir kostnaðarmat. Upphæðin ekki að því tagi. Borgarfulltrúi Eyþór Jónsson spurði hvort að þetta tíðkaðist hingað til. Ég ætla að bæta þessu spurningu. Tíðkast þetta héðan frá? Takk. Þá hefur Örn Þórðarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi sem hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, borgarfulltrúar. Já, ég líka ný, kann ekki allt, en ég tók ákvörðun þessa breytingu bara núna í morgun. Sem sagt, breytingin sú að í stað þess að fela innri endurskoðanda Reykjavíkur að gera þessa úttekt að þá óska ég eftir að óháður aðili verði fenginn. Nú, ég bara legg til að ef það hægt að þetta verði sett í bókun. Er það hægt? Að setja í bókun svo við höfum það nú rétt. Þið verður náttúrulega leiðbina mér líka hérna. Já, ég býð róleg. Augnablik, við ætlum aðeins að ræða þetta. Forseti telur eðlilega málsmeðferð á þessari tillögu núna að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir leggi fram breytingartillögu með afbrigðum svo að það verði alveg skýrt hvaða tillaga eigi svo að taka fyrir. Þá geri ég það. Vilja ég lesi þá þetta aftur og nú þetta breytingartillaga með afbrigðum. Vilja ég lesi aftur tillöguna með breytingunum? Mjög gjarnan að bara senda hana skriflega. Ég senda hana skriflega. Senda skriflega breyting, já, og þá hún tekin inn með afbrigðum nema að einhver sé á móti því. Svo virðist ekki vera. Þá hún tekin inn með afbrigðum, þessi breytingartillaga. Þá tillagan. Þá þetta mál frá. Þá búið að breyta tillögunni. Kærar þakkir fyrir það. En víst ég nú hérna að þá vil ég enn og aftur ítreka það að hérna mér finnst gríðarlega mikilvægt fyrir fólki í þessari borg, sérstaklega skjólstæðinga félagsbústaði, að það verði tekin afstaða til tillöguna núna. Eins og komið hefur fram hér þá ég einungis áheyrnarfulltrúi í borgarráði. Ég mun ekkert hafa, þó ég mun geta tjáð mig þar, þá mun ég ekki eiga atkvæðarétt þar þegar að framlíða stundur og kemur aftur að þessu máli ef það skildi þá koma að því eitthvað aftur þar. Ég hef aldrei setið fundi í borgarráði. En þetta lofar ekki góðu og það vond tilfinning að standa hérna með fyrstu tillöguna sína og hér eru allir flokkar. Hér virkilega vettvangurinn og tækifærið til þess að einfaldlega afgreiða þetta en síðan fá það framan í sig að þessu eru vísað til borgarráðs og ef þetta á að vera svona að þá held ég að það hljóta að vera afskaplega dapurt að vera borgarfulltrúi sérstaklega í stjórnarandstöðu. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Flokkur fólksins nýr inn í borgarstjórn og mér þætti við hæfi að, líka í ljósi allra fagra fyrirheit lýðræði og annað, að hann fengi nú að flytja eina tillögu hérna á borgarstjórnarliðum. Hann með eina tillögu. Mér finnst þetta skammar ef að sjálfnefndur meirihluti ætlar ekki að leyfa flokki fólksins að koma með eina tillögu hérna undir, svo erum við sendið sumafrí á fullum launum. Getum við ekki leyft flokki fólksins að leggja fram eina tillögu til afgreiðslu hér? Er það of erfitt? Eða tillagan of erfið? Málefnið of eldfim? Og það verið að tala kostnaðarmat. Þá langar mig að spyrja. Var lagt fram kostnaðarmat áður en ákveðið var að ráðast í gerð myndbands Miklubraut í Stokk sem var
eitt helsta kosningaloforð Samfylkingarinnar var sýnt á fundum í aðdraganda kosningabaráttunnar og kostaði margar milljónir. Ég vil fá svar ef að þetta er svona. Og hvar var kostnaðarmatið lagt fram og af hverju? Og hérna, ég segi nú bara og vitna í bókina Einar Bárðarsonar. Öll triksin í bókinni. Öll triksin í bókinni. Ef það er hægt að trufla það, þá skulum við gera það. Ef það er hægt að svæfa það, þá skulum við svæfa það. Borgarráð er því miður misnotað sem svæfingar deild. Og ég veit ekki hversu margir tugir mála eru ennþá leiðin inn í borgarráð eftir síðasta kjörtímabil. Og það var ekki verið afgreitt. Ég veit ekki hversu margir tugir. Það verið gaman að fá úttekt á því. En hérna, ég ætla bara að fá að vitna hérna með leyfi forseta í tvennt, annars vegar meirihluta sáttmálann. Það sem segir með leyfi forseta, tryggja skal möguleika allra til þátttöku og aðgengis að lýðræðissamfélaginu. Þetta er fyrsta setningin. Hér er beinlínis unni gegn því. Önnur setning með leyfi forseta. Við viljum auka enn frekar gagnsæi í stjórnsýslunni sem nær til allra ferla við ákvarðanatökur. Og hvað er gert? Jú, því er málin á að vísa með frávísun, að mínu viti, inn í borgarráð sem er lokuð nefnd. Og hvað segir í siðareglunum sem eigum að undirrita núna eftir? Með leyfi forseta segir í 6. grein: kjörnir fulltrúar virða trúnað ummæli einstaka fundarmanna á lokuðum fundum í nefndum og ráðum Reykjavíkurborgar sem og innihald skjala eða annarra gagna sem þeir fá aðgang að. Hvað er borgarráð? Lokaður fundur. Viljum við virkilega afgreiða fyrstu tillögu Flokks fólksins á kjörtímabilinu með þeim hætti að vísa þeim inn í langleigudeildina þar sem ekki má fjalla ummæli eða annað? Ég segi nei. Við skulum klára þetta hér. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki hafa örstutt andsvar hefur borgarstjóri beðið um. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að sjónarmið séu komið fram. Hér er því eins og haldið fram að Flokkur fólksins fá ekki að leggja fram sína tillögu. Við erum búin að vera að ræða tillöguna sem sannarlega hefur verið lögð fram. Það er líka búið að samþykkja það að taka inn breytta tillögu með afbrigðum, þannig að það verður ekkert vantað upp á það. En liggur eins og fyrir rökstudd málsmeðferðartillaga að vísa málinu til borgarráðs og það er rétt vettvangur til að vinna hana áfram. Þá hefur borgarstjóri lokið andsvari sínu. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi beðið um svar við andsvari. Forseti, ágætu borgarfulltrúi, ég vil bara að við höfum hlutin á hreinu, sko, að þegar við erum að byrja vinnubröðin. Annarkvort hefur borgarstjóri ekki heyrt það sem ég sagði, eða hann fer rangt með. Annarkvort. Ég sagði ekki að Flokkur fólksins fengi ekki að leggja fram tillöguna. Það hef ég aldrei sagt. Ég sagði að það ætti að afgreiða hana hér. Til samþykktar eða synjunar. Það er það sem ég sagði. Við skulum bara venja okkur á að hafa hlutina rétta hérna. Ég ætla ekki að leyfa fólki að komast upp með einhverja rangfærslu hérna. Þannig að ég veit ekki, sko annarkvort var þetta þannig að hann var að gera eitthvað annað og heyrði þetta ekki. En þegar það verið að halda einhverju fram það sem ég er að segja, þá vil ég ekki hafa þannig. Þannig ég sagði ekki að þeim mætti ekki leggja hana tillöguna. Ég vil að hún sé afgreidd hérna. Það snýst málið. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvari svar. Þá eru ekki fleiri sem að hafa kvott sér hljóðs undir þessum lið og telst umræðu því lokið. Það hefur borist ein málsmeðferðartillaga þetta mál og það er tillaga borgarstjóra að vísa tillögunni til meðhöndlunar í borgarráði með þá þeim breytingum sem hafa verið samþykktar inn með afbrigðum og þá göngum við til kosninga þessa tillögu. Eru allir í salnum? Svo virðist vera. Þá göngum við til kosninga þetta. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu gefi merki þess efnis með því að lyfta upp hönd. Og þeir sem eru andvígir þessari málsmeðferðartillögu gefi þess merki. Þá hefur þessi tillaga verið samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11 atkvæðum.
og þá höldum við áfram í næsta lið á dagskrá og göngum til 40. og 3. liðar sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands stofnun félags strætófarþega og fyrsta sem tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir og hún hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Lagt til að borgarstjórn beiti sér fyrir stofnun félags strætisvagnafarþega og tryggi fulltrúum þess áheyrnarsetu í stjórn Strætó BS. En strætisvagnafarþegar upplifa valdaleysi og eiga erfitt með að hafa áhrif á þjónustu Strætó BS. Þetta hefur leitt til verri þjónustu Strætó og óþarfa óþæginda fyrir farþega. Og til að auka vald farþega hjá Strætó og tryggja að þarfir þeirra og væntingar móti uppbyggingu þjónustunar lagt til að borgarstjórn stuðli að stofnun félags farþega hjá Strætó og tryggi að 3 fulltrúar þess félags fái rétt til að sitja sem áheyrnarfulltrúar í stjórn Strætó BS. Og að það fá að skipa 3 áheyrnarfulltrúa í stjórn Strætó BS. Við sósíalistar trúum því að gott samfélag verði aðeins byggt upp út frá hagsmunum og þörfum hinna verst stæðu og þetta á líka við Strætó. Þeir sem búa við kröpp kjör treysta ofta á almenningssamgöngur og eru algjörlega upp á Strætó komin og geta ekki leyft sér þann munað að fjárfesta í einkabíl og hafa jafnvel ekki efni á bílprófi. Raddir þeirra sem treysta á almenningssamgöngur skortir í allri uppbyggingu Strætókerfisins og í núverandi fráfarandi stjórn Strætó BS sitja borgar- og bæjarfulltrúar og endurspeglar slíkt að rödd almennings og notenda Strætó ekki nógu sýnileg. Strætófarþegar hafa lýst yfir óánægju með leiðakerfi, stoppistöðvar, tíðni og akstursleiðir, mikið keyrt á stoppleiðum en ekki farið inn í hverfin, líkt og þjónustan gerði áður fyrr. Athugasemdir má heyra meðal almennings jafnt sem á samskiptamiðlum og í fjölmiðlum og þó að farþegum Strætó standi ýmsar leiðir til boða til að koma með ábendingar hvernig megi bæta þjónustu og koma kvörtunum áleiðis, teljum við slíkt ekki fullnægjandi þar sem ekki víst að slíkt komist til skila og sé unnið fullnægjandi úr. Með því að stofna til félags strætófarþega með áheyrnarfulltrúa í stjórn Strætó BS tryggt að raddir notenda séu teknar til tillits. Einstaklingar sem nota Strætó hafa lýst yfir óánægju með að vera ekki hafðir með í því að byggja upp Strætókerfið og þó ýmsir samráðshópar hafa verið kallaðir til ýmsa þjónustu Strætó, þá er slíkt ekki nægjanlegt og farþegar upplifa oft að ekki sé hlustað á þarfir þeirra. Nauðsynlegt að koma röddum notenda Strætó beint að í stjórn og rödd notenda Strætó yrði sterkari, sameinuð í félagi og með áheyrnarfulltrúa í stjórn Strætó BS. Félagið myndi stuðla því að almenningur gæti tekið sig saman í að koma sínum væntingum til skila þar sem margar raddir ávallt sterkari en ein rödd. Reykjavíkurborg ber að styrkja stofnun slíks félags þar sem það styttir boðleiðir frá notendum til stjórnanda og stuðlar að bættum almenningssamgöngum og slíkt í hag samfélagsins í heild sinni. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá borgarstjóri sem hefur óskað eftir því að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér verið að ræða strætófarþega og samráð stjórnar Strætó og stjórnenda Strætó við notendur sem mikilvæg umræða og þar hafa verið farnar margvíslegar og fjölbreyttar leiðir á undanförnum árum með býsna góðum árangri ef horft til upplýsinga ánægju þeirra sem nota Strætó og það eru þetta gríðarlega margir sem að nota Strætó. Það 45.000 sem að ferðast með Strætó á hverjum degi. Á háannatíma á Miklubraut 30% þeirra sem fara í Strætó. Þetta mjög fjölbreyttur hópur og sérstaklega þegar við erum að hugsa hópinn sem við viljum laða að Strætó að þá eru raddirnar margar og það mikilvægt að fanga þær og greina. En það sem við erum að tala hér að borgarstjórn beitir sér fyrir því að stofna félag strætisvagnafarþega. Við erum reyndar með ágætis hollvinasamtök sem hafa verið til samráðs í ýmsu
hverfisráðin hafa verið það líka varðandi breytingar á liðakerfinu. Þannig að við teljum að þetta þurfi að skoða betur hjá Strætó og það hugsanlega ekki skynsamlegt að borgin fara að stofna félag og út af fyrir sig má lesa tillöguna á báða vegu, að það sé hugmynd eða ekki hugmynd, en allavega má hafa efasemdir það og ég vildi líka bara aðeins víkja að orðalaginu í greinagerðinni að tala það að strætisvagnafarþegar búi við valdaleysi og eigi erfitt með að hafa áhrif á þjónustu, að þá finnst mér það bæði mikil alhæfing varðandi strætófarþega frekar en annað fólk sem notar alls konar ferðamáta. Ég held að einhverjir strætófarþegar upplifi valdaleysi og séu það, en það er bara alls konar fólk í strætó og það er alls konar fólk sem notar samgöngur og ég held að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafi verið býsna samferða þeim sem nota strætó í að vilja efla strætó og það hefur verið býsna ríkt samtal helstu leiðir í því og verið kallað til slík samráðs á undanförnum árum. Hvort að þetta sé markviss og góð leið að því að bæta við 3 áheyrnarfulltrúum í strætó frá félagi sem eru stofnað utan það, ég er ekki viss það, en ég legg til að stjórn Strætó fái málið til skoðunar og við vísum tillögunni þangað. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Ekki eru fleiri á mælendaskrá undir þessum lið. Svo virðist reyndar vera það borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds sem hefur kveðið sér hljóðs. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, var aðeins stutt það væri nú verið gaman að heyra sjónarmið fleiri aðila, sérstaklega ef við erum að fara að vísa þessu aftur frá okkur, ef við erum að fara að vísa þessu inn í byggðasamlagið sjálft, sem að hugmyndin er að íbúarnir eða notendurnir fá að hafa aðkomu að. Ég hefði gjarnan viljað þarna líka fyrsta tillaga frá nýjum flokki að heyra sjónarmið fleira. Mér finnst nýskipaður meirihluti ansi þögull á fyrsta borgarstjórnarfundinum og margir þar ekki að hafa sagt eitt einasta orð. Og hér erum við til þess að eiga orðastað, en við erum með bókun allavega sjálfstæðismenn við þetta, en ég lýsi við vonbrigðum með það ef að borgarstjórn getur ekki tekið afstöðu til mála. Það er bæði náttúrulega munnlega en líka bara að taka ekki afstöðu. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og svo virðist vera að ekki fleiri hafi kveðið sér hljóðs og telst umræðu því lokið undir þessum lið. Ein málsmeðferðartillaga hefur borist sem er að vísa tillögunni til stjórnar Strætó og því verður gengið til kosninga það ef allir eru í salnum. Svo virðist vera. Þá göngum við til kosninga. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu gefi merki það. Þeir sem eru andvígir þessari málsmeðferðartillögu gefi merki það. Og svo hefur bókun verið send. Fyrst vil ég kveða á það að þessi málsmeðferðartillaga hefur verið samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11 atkvæðum. Svo hefur bókun verið send þetta mál. Óskar borgarfulltrúinn að gera grein fyrir þessari bókun og láta þar við sitja. Glæsilegt. Þá höldum við áfram í næsta lið sem er 40. og 4. liður sem er tillaga borgarfulltrúa. Er ekki rétt að sjá? Sósíalistaflokks Íslands stofnun félags skjólstæðinga velferðarsviðs og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur beðið orðið. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það er lagt til að borgarstjórn beiti sér fyrir stofnun
félags skjólstæðinga velferðarsviðs Reykjavíkur og tryggi fulltrúum þess áheyrnarsæti í velferðarráði, en skjólstæðingar velferðarsviðs búa margir hverjir við valdaleysi og eiga erfitt með að hafa áhrif á þjónustu sviðsins og þetta hefur leitt til verri þjónustu og óþarfa óþægindi fyrir borgarbúa sem þurfa þessari þjónustu á að halda. Og til að auka vald skjólstæðinga velferðarsviðs og tryggja þarfir þeirra og væntingar móti uppbyggingu þjónustunar í framtíðinni, að þá lagt til að borgarstjórn stuðli að stofnun félags skjólstæðinga velferðarsviðs og tryggja 3 fulltrúar þess fái rétt til að sitja sem áheyrnarfulltrúar í velferðarráði. Fólk sem hefur lítið til aflögu oft skjólstæðingar velferðarsviðs og samtökin verða því ekki myndu nema með stuðningi borgarinnar. Og þjónusta velferðarsviðs eins og við vitum ýmiss konar og snýr til dæmis að fjölskyldu- og félagsmálum, líkt og fjárhagsaðstoð, sérstakan húsnæðisstuðning, heimaþjónustu og heimahjúkrun og jafnt sem húsnæðisúrræðum fyrir fjölbreytta þjóðfélagshópa. Og skjólstæðingar velferðarsviðs hafa oft upplifað mikið valdaleysi og sérstaklega þegar úrræðin virðist af skornum skammti og þegar einstaklingar falla ekki nægilega vel að þeim skilyrðum sem eru sett, til dæmis til að fá fjárhagsaðstoð eða sérstakan húsnæðisstuðning þrátt fyrir að fjárhagsleg staða þeirra sé mjög slæm. Skjólstæðingar velferðarsviðs mæta oft lokuðum dyrum þrátt fyrir aðstæður þeirra séu slæmar og eiga erfitt með að hafa áhrif á þjónustu félagsins. Og enn og aftur að það langar boðleiðir frá þeim sem þurfa á þjónustuna að halda til þeirra sem taka ákvarðanir og þó að ný lög kveða á aukið samráð við notendur þá teljum við slíkt ekki ná og þó það sé jákvætt að auka samráð að þá viljum við ganga skrefinu lengra og tryggja fulltrúum félagsins sem áheyrnarfulltrúa í stjórn þess. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Borgarstjóri hefur beðið að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þann hug sem býr að baki þessu tillögu og það sannarlega mikilvægt að hafa náið samráð við þann fjölbreytta hóp fólks sem nýtir sér þjónustu velferðarsviðs og þarf á hana að halda. Við höfum í raun í mörg ár verið að hverfa frá tungutaki eins og að tala skjólstæðinga heldur höfum talað notendur og erum með mjög umfangsmikið samráð við bæði þá beint og fulltrúa þeirra við á. Bara til að gefa borgarstjórn dæmi sem ýmsir þekkja að þá getum við tilgreint það til dæmis að málaflokki aldraðra sérstakur hópur, þjónustuhópur aldraðra sem fer eftir lögum þjónustu við aldraða og þar eru haldnir fundir, við erum með sérstakt öldungaráð sem fer auðvitað yfir þjónustu við eldri borgara og hefur gert til okkar margvíslegar tillögur. Við erum með reglulegt samráð forstöðumanns heimahjúkrunar og síðar skrifstofustjóra þjónustunar heim við forystu eldri borgara þá þjónustu sem þar veitt. Það sérstakt notendasamráð á einstökum félagsmiðstöðum sem eins og þið þekkið á 17 stöðum í Reykjavík og þetta sérstaklega öflugt í Hvassaleiti, Borgum og Aflagranda en það mætti þannig áfram nefna þjónustu miðstöðvar hafa líka verið með samráð. Það eru aðstandendafélög til dæmis á hjúkrunarheimilinu Droplaugarstöðum og þannig mætti áfram telja. Við erum líka með mjög umfangsmikið notendasamráð við fatlaða og þeirra fulltrúa. Við erum með reglubundna fundi sem tengjast geðrækt og geðvernd með geðhjálp, reglubundna fundi með þroskahjálp, reglubundna fundi með réttindagæslu fulltrúum og mönnum velferðarráðuneytisins. Við erum með notendaráð fatlaðs fólks og mannréttindaskrifstofan heldur utan starf þess og þau hafa komið að ýmsu hjá okkur. Við erum með fundi þó að þeir séu að segja óreglulegir með Öryrkjabandalagi Íslands og ýmsum öðrum hagsmunasamtökum fatlaðs fólks, þannig að þetta býsna umfangsmikið og enda þetta mjög ólíkir hópar og þúsundir auðvitað fjölskyldna, þannig að
Þessi tiltekna tillaga, ég veit ekki hvort að hún nái markmiðinu best frekar en að styrkja eða halda áfram með það samráð sem að núna haft, af því ég í raun bara búinn að nefna í raun sumt. Þetta mætti örugglega hafa langt mál, en ég held að velferðarráð sé mjög vel skipað til þess að halda þeirri umræðu áfram og ræða hvernig samráð við bæði notendur þjónustunnar en líka aðstandendur þar sem það við á eða einstaklingarna beint er best fyrir komið. Og þess vegna legg ég til að tillögunni sé vísað til velferðarráðs. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur beðið andsvar. Forseti, það er ákveðið sjokk að sitja sinn fyrsta borgarstjórnarfund og sjá hvernig þeir aðilar sem nú sitja í svokölluðu meirihluta lýsa með þessum málsmeðferðartillögum sínum yfir algjöru tilgangsleysi hins helmingsins í borgarstjórn. Þetta er bara skellur, forseti. Þetta er bara skellur. En ég áttaði mig á því núna bara rétt áðan út af hverju við þurfum að leggja tillögur fram fyrir borgarráð með ákveðnum tímafresti. Jú, það er þess að það sé komið inn í kerfið, það sé komið til vitundar þeirra sem að stjórna borginni. Það er til þess að borgarstjóri geti ásamt öllu borgarapparatinu undirbúið sig fyrir nákvæmlega allar þessar málsmeðferðartillögur sem eru hér á borðinu. Tillaga eftir tillögu. Flottast væri hjá okkur í minnihlutanum, flottast væri hjá okkur í stjórnarandstöðunni að steinhætta að leggja fram tillögur hér. Steinhætta það bara. Þetta er gervilýðræði, forseti. Þetta er gervilýðræði. Ég ákalla þessa nýju flokka sem töluðu allt upp á borð og gegnsæi. Þetta er gervilýðræði og hræðsla við það að fara með mál sem eru borið hér upp í gegnum atkvæðagreiðslu. Þið vitið hvað, ef það fer hér í gegnum atkvæðagreiðslu og hinn svokallaði meirihluti fellir þessi góðu mál sem að koma hér fram, þá getur það kannski komið þeim illa, pólitískt illa. Þess vegna er brugðið á þetta ráð að taka hér upp þetta gervilýðræði. Ég hugsa mig mjög mikið héðan í frá eftir þennan fund hvort maður eigi yfir höfuð að vera að eyða tíma í þetta yfir höfuð. Næst á mælendaskrá. Svara ansvari. Já. Borgarstjóri hefur beðið að fá svara ansvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, efni þessa máls eru bestu leiðir til þess að hafa virt og öflugt samráð við notendur velferðarþjónustu sem eru tugþúsundir fjölskyldna í borginni. Ég var að rekja hér að það er margháttar nú þegar og það er ekki augljóst að það að stofna félag af þessu tagi sem yrði hattur yfir alla notendur þegar að við erum þegar með hagsmunasamtök sem hafa kosið að skipta sér niður í miklu fleiri einingar og að gæta hagsmuna sinna félagsmanna, hafa verið þeir sem við höfum rætt við. Þannig að mér finnst bara mjög eðlilegt að velferðarráð fjalli þetta. Það er bara mjög eðlilegt og málefnilegt og ég fann bara hjá mig þörf til að segja það bara sem ítreka þá skoðun. Í því felst ekki svo skoðun að það ekki hafa notendasamráð þvert á móti. Öll nútíma hugsun í veitingu velferðarþjónustu kallar á ekki bara notendasamráð heldur raun valdeflingu þess sem að fá þjónustu af ýmsu tagi. Og þannig erum við að vinna í hverju viku og hverjum degi í velferðarmálunum. Þannig að ég vildi bara halda þessu til haga.
Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, andsvar mitt fjallaði ekki efni tillögunnar. Andsvar mitt var tæknilega útfærslu og tæknilega afgreiðslu hér hjá þeim sem eru nýtekin aftur á ný við stjórn borgarinnar, þó að kannski úrslit kosningarnar hafi sagt annað. Ég að tala það hvernig þessi svokallaði meirihluti afgreiðir hér mál tæknilega séð. Ég var að tala fundartækni, ég var að tala fundarsköp. Ekkert efnislegt í þessari tillögu, en nú búið að leggja þessa línu eins og var gert á síðasta kjörtímabili, eins og var gert á þar síðasta kjörtímabili, að senda allar tillögur beint inn á dauðadeild. Þannig að meirihluti þurfa aldrei að taka óþægilegar ákvarðanir hér í þessum sal. Þeir eru búið að setja þær þarna tillögunar inn í nefndir og ráð og vísa þeim hingað og þangað. Það er bara hægt að svæfa þær. Mér sagt að það séu fleiri tugir sofandi tillagna inn í nefndum og ráðum borgarinnar og fyrirspurnir og allt sem bara tekið inn í þennan þöggunarmúr meirihlutans. Þöggunarmúr meirihlutans. Ég hér að tala fundarstjórn, fundartækni, tæknilega meðferð á þessum tillögum. Þetta mikið athugunarefni og ekki víst að allir hafi vitað af þessu. Ég var ekki búin að gera mig grein fyrir því að þetta væri fundartæknin hjá þeim meirihluta sem að var viðreistur núna eftir síðustu kosningar. Ég hef bara ekki búin að gera mig grein fyrir því. Þess vegna þetta bara skellur fyrir okkur í Miðflokknum að bara komast að því að þetta sé með þessum hætti. Þetta bara lýsir yfir fullkomni tilgangsleysi helmingsins af þeim aðilum sem eru kosnir í borgarstjórn. Til hamingju með daginn, Reykvíkingar. Þá vitum við það. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Borgarstjóri, kæra borgarstjórn, borgarfulltrúi Sanna, María Mostóttir, takk fyrir þessa tillögu. Mér málið kært þar sem að ég stýrði mörgum málaflokkum öldrunar og velferðar í áratugi og stóð einmitt að mörgum stofnunum af notendasamráði. Og eins og hefur komið fram hérna þá málaflokkur velferðar afar stór og það eru tugþúsundir þar undir og við erum þegar búin að stofna mjög mikið, að ég gera það í mínu gamla lífi, en mér langar aðeins að fá kannski meira kjöt og beinin því að ég held að þetta sé mjög áhugavert að ræða í rauninni grunninn í þessu. Grunnurinn, ef ég að skilja þetta rétt, samráð. Grunnurinn að koma að borðinu og hafa eitthvað sín málefni að segja. Það búið að koma hérna áður fram að það öflugt og það kemur þetta mjög skýrt fram í okkar sáttmála að við setjum samráð mjög ofarlega og ekki samráð bara í lokin á einhverju ferli, heldur alveg frá byrjun. Við erum að byrja hér í dag sem ný borgarstjórn og við erum að byrja og við ætlum að gera ýmislegt nýtt í framtíðinu og það margt af því í meirihluta sáttmálunum sem við þekkið. En mér langar að spyrja nákvæmlega hvað verið að hugsa þarna því að nú þegar ákveðið samráð við aldraða, það ákveðið samráð við fatlaða, það eru notendaráð í félagsmiðstöðvum, það eru margir mjög viðkvæmir málaflokkar undir og ég tek undir líka mikilvægi þess að við pössum orðræðuna. Notendur velferðarmála eru engan veginn einir skjólstæðingar, þeir eru notendur, þetta eru venjulegir íbúar sem ganga þvert á alla borgina og ég þekki það á eigin skinni að þeir kæra sig lítt það að vera kallaðir skjólstæðingar. En mér langar aðeins að fá meira. Hvað verið að hugsa þannig að þegar við tökum umræðina áfram að þá veitum við hvert við erum að fara. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir sem hefur beðið orðið.
forseti, ágæta borgarstjórn, tilheyrendur. Ég tek til mín að fara að nota notendur og talandi viðeigandi orðanotkun og þá kannski mætti líka velta fyrir því hvort við færum að tala fólk með fötlun en ekki fatlað fólk. Og lykilorðið í þessu samráð. Það talað samráð við þá einstaklinga sem eru notendur velferðarsviðs og aukið samráð og þó samráð sé jákvætt að þá viljum við ganga skrefinu lengra og koma einstaklingum sem að upplifa þjónustu þessa kerfis beint sem inn í stjórn sem áheyrnarfulltrúar. Í þessum samráðshópum þá hafa þeir einstaklingar ekki tillögurétt í málsfrelsi, þannig að munurinn liggur þar að við viljum ganga skrefi lengra en bara samráð. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, lokið við sinn málflutning. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir og hún hefur beðið orðið. Kæri forseti og borgarfulltrúar og nýkjörinn borgarstjórn til öll hér til hamingju með sætið. Mér finnst bara mikilvægt að taka til varna fyrir velferðarráð hér. Ég heyrði hér áðan velferðarráð kallað sem dauðadeild. Það væri að senda tillögu til velferðarráðs, það er eins og að senda hana á dauðadeild. Ég vil fá að mótmæla því þar sem að við tökum þetta mjög alvarlega. Samráð mjög mikilvægt í velferðarþjónustu, ekki síst þar sem að við reynum að stuðla að því að þar sé valdefling og að fólk taki þátt í því að móta þjónustuna. Þetta ágætt tillaga og ég held að það sé gott að við fáum hana bara inn í velferðarráð, förum vel yfir þar hvernig samráði háttað og bara hlakka til samstarfs það á þeim vettvangi sem ég held að sé bestur. Þá höfum við fagfólkið allt í kringum okkur, við getum kallað til þá aðila sem að við viljum og ef það einhverjir hópar sem að telja sig ekki hafa fengið aðgang að velferðarráði, velferðarsviði eða samráði þá þær tillögur sem að tillögur einhverjar reglur eða lög sem þær eða lög, reglur og vinnubrögð sem að þeim snúa, þá skulum við bara fara yfir það. Mér dettur strax í hug PEP samtökin sem að við höfum sett á, ég var búin að hugsa að við gætum til dæmis haft meira samráð með og fleiri aðilar sem að hugsanlega við gætum talað meira við og fengið meira formlegra samstarf við í okkar vinnu. En bara tölum ekki niður það sem við erum að gera því að ráðin okkar mikilvæg og borgarráð, velferðarráð, öll þessi ráð, þarna vinnum við. Það engar dauðadeildir þar. Við fáum inn tillögur og við tökum þær til afgreiðslu og við erum auðvitað öll hérna af því við viljum vinna að hafa borgarbúa og viljum vinna vel og ég bara hlakka til að takast á við þessa tillögu þar. Ég held að við getum jafnvel fundið betri niðurstöður með því. Nú ef að niðurstaðan svo að það að stofna hér notendaráð þá væri ég sannarlega þar. Ég notandi velferðarþjónustu í Reykjavík og mín fjölskylda og örugglega margir aðrir hérna inni og ég hugsa að sé kannski ekki helmingur borgarbúa akkurat núna en örugglega helmingur borgarbúa sem hefur einhvern tímann verið notandi þjónustu frá velferðarsviði og það frábært því þetta bara þjónusta sem fyrir okkur öll, okkur alla borgarbúa til þess að styðja við okkur þegar á þarf að halda og hjálpa okkur að ná valdi á þeim áskorunum sem við erum að takast á í hverju sinni. Þá eru Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér liggur fyrir afar einföld tillaga að stofna hérna hóp aðstandenda og notenda velferðarþjónustunnar sem að ég tel vera bara af hinu góða og að það kemur hér fram í máli borgarfulltrúans Heiðu Hilmisdóttur að hún talar að fólk sé að tala niður til velferðarsviðsins og velferðarráðs þó að það leggi fram hér tillögur. Ég átta mig bara ekki á svona málflutningi. Hann virðist vera bara algjörlega út í höfn. Þetta svo skýr og einföld tillaga og það veitir víst ekki af. Velferðarþjónustan hefur ekkert verið til þess að hrópa húrra fyrir.
síðustu ár. Hér hefur fólk verið á löngum biðlistum eftir sérfræðiþjónustu. Hér hefur fólk verið á löngum biðlistum eftir félagslegu húsnæði. Hér hefur fólk verið á biðlistum eftir úrræðum fyrir aldraða. Hér hefur félagsþjónusta aldraðra verið í molum. Hún er heldur ekki til þess að hrópa húrra fyrir. Það getur vel verið að félagsþjónustan og félagsþjónusta aldraðra hafi verið í einhverju betra horfi þegar að borgarfulltrúinn Þórdís Lóa var hér og starfaði við þann málaflokk. Ég skal ekki segja. En undanfarin ár og í tíð fráfarandi meirihluta þá hefur þetta verið allt á niðurleið. Og það er ekki skrítið að fólk kalli á það verði stofnað eitthvað félag sem að fylgist með þessari þjónustu og fylgist með því að fólk fái þá þjónustu sem því ber hér í borginni. Því nóg hefur verið eitt hér í gæluverkefni á kostnað verkefna sem eru nauðsynlegri. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi biður að veita þessu andsvar. Forseti, kæru borgarfulltrúar, ég var að sjálfsögðu ekki að mótmæla því að tillaga væri lögð hér fram, enda fagnaði ég henni og sagðist myndi sem nýkjörinn formaður velferðarráðs taka hana til afgreiðslu að sjálfsögðu í velferðarráði og við myndum fara yfir allt samráð sem við höfum við notendur þjónustunar. Allt samráð. Það eru við hér sem erum að fylgjast með því að borgarbúar fái þá þjónustu sem þeir eiga að rétta á. Ég ætla ekki að fara að tala um það hér, en við skulum endilega taka til umræðu hér í þessum sal alla þjónustu sem að velferðarsvið veitir borgarbúum og helst sem oftast, því þetta er mjög mikilvæg þjónusta. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi biður að veita þessu andsvari svar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, frábært að Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi vil taka þessa tillögu til umfjöllunar. En hún er hér til umfjöllunar í dag og af hverju ósköpunum erum við þá ekki að afgreiða hana? Það er ekkert í þessari tillögu sem kemur í veg fyrir það að við getum ekki afgreitt hana hér í dag. Velferðarráði getur svo tekið hana til nánari útfærslu eftir að við höfum samþykkt hana hér í dag. Nei, til hann er kannski of góð. Þess vegna eru búnar til málsmeðferðartillögur hér í borgarstjórn. Vegna þess að þið geti ekki hugsað ykkur ef það koma aðri borgarfulltrúar heldur en á meirihlutanum með góðar tillögur, þá verði annaðhvort að vísa þeim eða koma með málsmeðferðartillögur af því að þið getið ekki unnt minnihlutanum að koma með góðar tillögur. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvari svar. Þá eru ekki fleiri á mælendaskrá. Enginn hefur kvatt sér hljóðs undir. Afsakið, það hefur lást að skrifa það niður, biðst innilegar velvirðingar af því. Þá tekur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Sjálfstæðisflokkurinn tekur undir þær hugmyndir að valdefla þjónustuþega og til að nauðsynlegt að þeir aðilar veiti kjörnum fulltrúum aðhald. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir og fleiri hér inni hafa rætt það samráð sem haft er við notendur eða þjónustuþega velferðarsviðs. Það er hins vegar sá galli á að samráð veitir ekki aðkoma ákvarðanatöku og það er í raun stærsti gallinn. Það er þekkt slagur sem gjarnan er notað í mannréttindabaráttu víða um heim og það hljóðar svo á ensku með leyfi forseta: Nothing about us without us, eða á góðri íslensku, ekkert okkur án okkar. Fólkið vill sæti við borðið. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu. Þá hafa ekki fleiri kvatt sér hljóðs undir þessum lið og telst umræður lokið. Borist hefur ein málsmeðferðartillaga að senda þessa tillögu til umfjöllunar í velferðarráði og þá göngum við til kosninga þessa málsmeðferðartillögu. Nú er umræður lokið, það er búið að loka mælendaskrá. Þegar bóka, já.
Það kemur í bókunum þetta mál, það hefur verið skráð, þakkir fyrir það. Eru allir hér til staðar, svo virðist ekki vera. Því hringi ég bjöllu kosningu. Eru það allir komnir? Þarna, já. Þá eru allir til staðar, það glæsilegt, þá göngum við til kosningu þessa máls meðferðartillögu að vísa tillögunni til velferðarráðs til umfjöllunar þar. Þeir sem eru samþykkir þessari máls meðferðartillögu gefa merki það. Þeir sem eru andvígir þessari máls meðferðartillögu gefa merki það. Má ég sjá skýrt? Kærar þakkir, þá hefur þessi máls meðferðartillaga verið samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11 atkvæðum. Þá göngum við áfram, förum yfir í 40. og 5. lið sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins aðgerðir í húsnæðismálum og það borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnald sem vill byrja á því að fara yfir þessa tillögu. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarstjórn. Við erum bara með eina tillögu fyrir þessum fundi, Sjálfstæðismenn. Hún lýtur að aðgerðir í húsnæðismálum. Auðvitað geta verið margar aðgerðir í húsnæðismálum, en við töldum rétt að koma strax með eina stóra tillögu sem ég treysti á að borgarstjórn samþykki hér samhljóða. Hún hljóðar svona. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins aðgerðir í húsnæðismálum. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að skipuleggja lóðir á hagkvæmum svæðum, svo sem Örfirisey, BSI-reitnum, Keldum og Úlfarsárdal. Gert verður ráð fyrir 6.000 íbúðum á þessum svæðum. Borgin beitir sig jafnframt fyrir því að byggingarskilmálar verði með þeim hætti að kostnaður við byggingar verði í lágmarki. Þá beitir hún sér ennfremur fyrir því að afgreiðslutími skipulagssviðs og byggingarfulltrúa verði styttur umtalsvert frá því sem verið hefur. Á þessar lóðir verði ekki lagt sérstakt innviðagjald. Greinargerðin stutt og ég ætla að fá að lesa hana líka með leyfi forseta. Í Reykjavík hefur orðið til húsnæðiskreppa á síðustu 4 árum. Íbúar Reykjavíkur hafa flutt í önnur sveitarfélög í vaxandi mæli þrátt fyrir mikið hagvaxtarskeið. Til marks það fækkaði á kjörskrá í Reykjavík 354 á milli kjörtímabilina. Húsnæðisverð hefur hækkað 50% á síðustu 4 árum. Í meirihluta sáttmálanum eru engin mælanleg markmið í lóðamálum. Til þess að mæta uppsafnaðri þörf mikilvægt að fara í þessar aðgerðir strax. Tilvitnun lýkur. Ég veit ekki hver var að lækka í mikrofónum en það ágætt. Þá heyrist þetta minna en tillagan verður send líka skriflega ef þetta verður ekki heyrst. En þetta tillaga sem jákvæð. Hún á heima hér. Hún almenn. Útfærslan getur síðan verið í framhaldinu. Það ekkert sem mælir gegn því að hún sé samþykkt hér. Og ég skora á ykkur öll að samþykkja hana samhljóða. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu. Pavel Bartósek borgarfulltrúi hefur beðið að veita andsvar. Já, forseti, borgarfulltrúar. Borgarfulltrúi Eyþór Arnalds Laxdal horfði hér djúpt í augu mín áðan og kvartaði þagmælsku minn á fundinum og ég læt nú ekki segjast tvisvar þrisvar. Þannig mig langar að koma hér upp og ræða þessa tillögu hans og á málefnulegum nótum. Í fyrsta lagi þar gert ráð fyrir Örfirisey og það hugmynd sem mér hefði þótt að mörguleyti vera heillandi og frumleg. Ég sé þó einn ákveðinn ágalla á henni sem ég langar að nefna og viðra sjónarmið borgarfulltrúans við hann. Það svo staðreynd að þar inni eru í dag heilmikið lítið atvinnuhúsnæði og af samtölum mínum við fólk sem stundar svona litla atvinnu í Reykjavík þá veit ég að þeim hefur þótt stundum þau vera eins og
óhreinu börnin hann Evu, að það alltaf leita eftir því að færa þessi svæði fjær og fjær og fjær og bóla atvinnustarfseminni í burtu. Það eru þetta fleiri dæmi það, en mér langaði svona örlítið að fá að heyra sjónarmið borgarfulltrúans á því hvar hann teldi þegar við héldum þessu áfram að svona atvinnustarfsemi ætti heima fyrir, hvort hann sér fyrir allt svæði undir íbúðir eða hvort að hluti hennar mætti vera undir atvinnustarfsemi áfram. Í öðru lagi þá langar mig að spyrja, því þarna eru nefndar keldur og við erum auðvitað með áform ákveðin þróunarás nú þegar í gildandi aðalskipulagi sem að byggja upp með fram Vogabyggð, síðan Ártúnshöfða og svo myndi ég gjarnan vilja sjá það halda áfram upp í Keldur og Keldnaholt. Hvaða afstöðuflokkur hans sjálfstjórnin hefur til þessa hugmynda, hvort að þessar hugmyndir bætist við hugmyndir uppbyggja á Ártúnshöfða og svo reis, eða hvort að þær séu bara því óháðar. Og í þriðja lagi þá langar mér að spyrja í tengslum við það hvernig hann sjáu fyrir sér skipulag almenningssamgangna í þessum nýju hverfum. Hvort hann styðji uppbyggingu borgarlínu eða hvort hann hafi einhver aðrar hugmyndir það hvernig að leysa þau mál þegar þessi svæði byggðu. Þá hefur Páll Bartósek borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Já, borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds óskar eftir að svara andsvari. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúa Páll Bartósek fyrir málefnalegt innlegg. Það er mjög jákvætt og mætti vera meira af því hérna. Það er mjög gott. Þetta er nefnilega spennandi mál. Við höfum talað fyrir því að byrja að leyfa einhverjar íbúðir á Grandanum og höfum séð margar útfærslur á því undanfarið. Meðal annars 3 spennandi útfærslur sem voru unnar af útskriftarnemendum í skipulagsfræðum frá Landbúnaðarháskólanum. Þeir héldu sýningu á því, það voru 3 útfærslur. Þetta er gríðarlega spennandi svæði og það er hægt að byrja að skipuleggja það þó að olíutankarnir séu ennþá þarna og það er algjörlega hægt að byggja þetta upp í sátt við þá atvinnustarfsemi sem er á svæðinu. Það er spennandi að hafa atvinnustarfsemi, þjónustu, verslun og íbúðir saman. Það er ótrúlega tækifæri að geta byggt á þessu svæði á landvillingunum í Vesturbænum við með borgina á lóðum sem borgin á í raun og veru gegnum Faxaflóa og Hafnis. Við sjáum það að þessar lóðir sem hafa verið útlutað í miðborginni eins og Tryggvagata 13 hafa leitt að sér gríðarlega dýrar íbúður sem seljast ekki auðvitað. Við sjáum tómar íbúður. Við sjáum eins og mikinn áhuga á minni einingum og möguleika á því að vera án bíls í nágrenni við miðborgina. Þetta léttir á samgönguvandanum sem er gríðarlegur með því að hafa fleiri íbúður vestarlega og fleiri stofnanir austarlega eins og við höfum komið inn á. Ég heldur síðan sammála það að það þurfa að gera, að það er létt á þessum skipulagshalla sem er í borginni í raun og veru, að það er allir að keyra inn í borgina á morgnana og út úr henni síðdegis. Þessi halli hefur versnað, hann er ekki batnað. Því að undanfarin 4 ár hefur fólk ekki bara flust í úthverfin, heldur farið, fækkaði miðborginum 9% á 5 árum og þau hafa flutt í nágrannasveitarfélögin og alla leið á Selfoss. Þannig að þéttingarstefnan sem ég tel í grunninn til jákvæðan úrbanisma, hún hefur ekki tekist í framkvæmd. Þvert á móti hefur íbúðum verið dreift. Að leyfa íbúðir, og fyrir ég er allt stutt, ég verið að koma í nokkur ansvör, þetta verður, ég held að ræðu. Já, ég fyrir bara að halda ræðu. Þetta var... Já, ég óskar þetta nú. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið að veita svar við andsvari. Þá er það borgarstjóri sem er næstur á mælendaskrá og hefur beðið afsakið mér yfirsást þetta. Páll Bartósek borgarfulltrúi hefur beðið að veita andsvar öðru sinni. Þakka borgarfulltrúanum Eyþóri Laxdal Arnalds kærlega fyrir hans svar. Mér langar þá að spyrja hann í rauninni aftur fyrst hann fékk ekki tíma til þess að svara kannski þeim spurningu sem ég sérstaklega bara áðum hvar sér hann fyrir sér uppbyggingu á minni iðnaði í Reykjavík, af því að þær tillögur sem þó hér eru lagðar fram eru einhver lítið að þrengja að því. Og öðru lagi, hvernig sér hann fyrir sér skipulag almenningssamgangna á þessum nýju svæðum, þar sem hann er meðal annars að leggja til að yrði byggt, til dæmis í Keldum og í Úlfarsárdal. Er hann fylgjandi hugmyndum uppbyggingu borgarlínu, að vill hann sjá almenningssamgöngum
inn á þessi nýju hverfi sem hann er að leggja til, leyst með einhverjum öðrum hætti. Þá hefur Pál Bartósek borgarfulltrúi lokið að veita andsvar öðru sinni. Þá það borgarstjóri sem næstur á mælandi skrá. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa tillögu aðgerðir í húsnæðismálum. Það hljóma kunnulega. Þetta eru hugmyndir sem var fleytt í aðdraganda kosninga. En það kunnara frá að segja að tillöguflytjendur voru kannski meiri vandræði með skipulagsmálin heldur en ýmislegt annað í kosningabaráttunni og tillagan að einhverju leyti ber það með sér. Hún hefur þó það nótfér að kosta, hún skýr og auðvelt að ræða hana og velta henni fyrir sér. Þegar við erum að tala húsnæðismarkaðinn þá var reyndar býsna merkilegt að upplifa kosningabaráttuna, satt best að segja, því að það var mjög mikið hamrað á skorti á lóðaframboði og skorti á fjárfestingu og skorti á íbúðaruppbyggingu, meðal annars af þeim sem að þekkja mjög vel til eða ætti að gera það eins og samtökum iðnaðarins. En lítið fjallað þeirra hálfu og ýmissa annarra þær breytingar sem að hefur mátt sjá síðustu 12 til 18 mánuðum á uppbyggingu og húsnæðismarkaði. Að minnskosti ef að hort er til mikilla talna, þannig að það voru í raun ákveðin tímamót þegar að samtök iðnaðarins sneru algjörlega við blaðinu núna í vikunni og sendu frá sér yfirlýsingar íbúðafjárfesting væri ekki bara farin að taka við sér heldur nánast verið að tala þenslu í því samhengi í þeirra eigin málflutningi. Í kvöldfréttum í kvöld sé ég síðan á vefmiðlum að það verið að draga það fram að raunhækkun húsnæðisverðs síðastliðna 12 mánuði eru 2,5%. Sambærilega tölur fyrir 12 mánuðina þar á undan voru 21,5%. Þannig að það eru að verða þær breytingar sem við höfum verið að spá að áhrif aukins framboðs að hafa þau áhrif að markaðurinn að komast í betra jafnvægi. Þetta er húsnæðismarkaður alltaf flókinn en ég held að þetta sé jákvætt og það er ekki síður jákvætt að það fjölbreytta húsnæðisframboð sem að borgin hefur sérstaklega beitt sér fyrir, ekki bara félagslegar íbúðir og við höfum félagsbústað, heldur líka uppbyggingaverkefni verkalýðshreyfingarinnar og stúdentaíbúðir og íbúðir fyrir eldri borgara. Þetta að koma út á markaðinn og mun hafa líka áhrif sérstaklega fyrir þá hópa sem hafa ekki fundið sér nægilega á þessum að hluta til uppspennta kaupendamarkaði. Þess vegna vekur svolítið athygli að nú eigi að leggja það inn í umræðuna að það nákvæmlega rétta sem eigi að gera núna sé að skipuleggja lóðir á því sem kallað í tillögunum á hagkvæmum svæðum, svo sem Örfirisey, BSA, Íreitnum, Keldum og Úlfarsárdal. Ef við förum bara mjög stuttlega yfir þetta þá er engri lóð óúthlutað í Örfirisey. Hvorki borg né Faxaflóahafnir eiga eina einustu lóð. Það eins vegar einkaaðilar sem eiga þær og byggingarétt og hafa verið í miklum samtölum við borgina þar sem hefur verið þrýst á meðal annars íbúðauppbyggingu og umtalsverða uppbyggingu þar. Svona stórhuga hugmyndir á því sviði hafa aðalega fallið á 2 prófum. Annars vegar því að samgöngumálin hafa verið torleyst fyrir allavega umfangsmiklu uppbyggingu eins og Sjálfstæðisflokkurinn var að boða og síðan það sem að borgarfulltrúi Pál Bartósek nefndi að hagsmunir hafnarinnar og ýmissa atvinnustarfsemi út á Granda myndu til millilangs og lengri tíma víkja ef við myndum hleypa inn hvort heldur hótelum og íbúðaruppbygging á svæðinu. Að mati þeirra sem hafa mikla þekkingu á þróun hafnarsvæða þessu tagi. Þannig að ég held að þurfum að ræða Örfiriseyjar hugmyndir aðeins betur og í stærra samhengi áður en við færum að gefa þeim grænastempilinn hér í dag, satt best að segja. En út af fyrir sig það bara mjög fróðlegt örugglega fyrir nýtt skipulags- og samgönguráð
að fá útskýringar á þessum nokkuð breytilegu hugmyndum uppbyggingu Örfiriseyjar sem hefur verið slegið fram. Og við stöldrum aðeins bara við BSI-reitinn, þá hann frábær og mikilvægt að við náðum að kaupa hann út úr gamla Landsbankanum eftir hrun til þess að geta þróa þar samgöngumiðstöð sem ákveðin lykill að liprum samgöngum og léttari umferð í borginni til lengri tíma. Meðal annars hryggjarstykki í góðri tengingu fyrir almenningssamgöngur og tengingu almenningssamgangna við í raun ferðaþjónustuna og rútustarfsemi og tengingu við flugvellina. En líka samspil allra ferðamáta. Ég held að þetta verði stórt verkefni á þessu kjörtímabili að fara í skipulagssamkeppni BSI-reitinn og síðan hönnun á samgöngumiðstöð. En púslin þurfa að raðast líka inn í þetta sem borgarlínan og annað. Varðandi keldur að þá var mjög athyglisvert að fjármálaráðherra hélt sérstakan blaðamannafund í tengslum við borgarstjórnarkosningarnar þar sem að hann var mjög fús til þess að láta keldur af hendi til borgarinnar til þess að byggja upp íbúðarhúsnæði sem jákvætt, mjög jákvætt. Því að hingað til hefur fjármálaráðuneyti verið með alveg grjótharða stefnu og sagt að það byggja á lögum að þau þurfa að fá hæsta mögulega markaðsverð fyrir hvern einasta þverhanda þykkan fermetra á keldum þegar við höfum viljað vera með meiri félagslega fjölbreytni í uppbyggingunni þar. En vonandi náum að botna það með borgarlínunni, en ég tek undir spurningar Pavel Bartoszeks, borgarfulltrúa varðandi þá samgöngumálin og almenningssamgöngunar sérstaklega, vegna þess að það engin tilviljun að var sérstakur fyrirvari varðandi samninga viljayfirlýsingum borgarinnar og ríkisins viðræður keldur, að þá þyrfti að ná samningum samhliða borgarlínuna. Þess vegna það samhengi alveg skýrt í samkomulagi meirihlutans þróunarásinn sem til framtíðar, en ég undirstrika það, til framtíðar, fyrst kemur Elliðaárvogurinn og Höfðarnir og síðan þetta framtíðarland. Varðandi Úlfarsadalinn að þá gengur nú ekki allar lóðirnar út sem var boðnar út þar í vor og gæti verið skynsamlegt að bjóða út afganginn í sumar eða snemma hausts. En við skulum endilega í upphafi þessa kjörtímabils fara ítarlega saman yfir húsnæðismálin og stöðun í þeim, bæði út frá skipulagi, út frá lóðaúthlutun, út frá þróun markaðarins almennt og kalla alla að í þeirri umræðu. Sumt í tillögunni kalla síðan á við þær áherslur sem í samstarfsyfirlýsingunni og það bara ágætt og kannski bara sem betur fer. En ég geng þess ekki dulinn að það afskaplega áberandi fyrst að Sjálfstæðisflokkurinn var nú annað borð að koma hérna með tillögu húsnæðismál að það skuli vera hort svona þröngt á húsnæðismálin og látið líta þannig út eins og það snúist fyrst og fremst skipulag eða eingöngu öllu heldur, eingöngu skipulags- og lóðamál en ekki þarfir þeirra sem hafa minnst á milli handana, þeirra sem vilja fara inn á leigumarkaðinn og svo framvegis. Þetta mjög þröng nálgun á einhverju sem kallað aðgerðir í húsnæðismálum. Mjög þröng nálgun. Og vegna þess að þetta fyrst og fremst verið að nefna þarna einhver svæði hugsanlega þá með landfyllingu sem kemur til uppbyggingar eftir 5 ár ef við færum í það og svona vandséð að þetta sé eitthvað sem geti kallast á við stöðunni eins og hún núna. En að því þetta nú sett svona fram og við skulum ekki segja að hugsunin hafi eingöngu verið svona þröng og þá held ég að sé rétt að vísa þessu í borgarráð frekar en beint í skipulags- og samgönguráð. Þá getum við tekið svona heildstæðri nálgun á þetta fyrst og síðan mun skipulagið auðvitað fjalla það sem að því lítur velferðarráð að því sem því lítur á borgarráð, það sem snertir borgarráð í húsnæðismálum. Já, þá er borgarstjórn Davíð Eggertsson lokið máli sínu. Næst tekur máls Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn.
Takk fyrir. Það einn hluti tillögunnar sem ég langar kannski sérstaklega að fagna og það áhersla á styttri tíma í uppbyggingu hvað varðar skipulags og mál og byggingafulltrúa og það eitt af þeim málum sem við erum með mjög skýrt í okkar málefnasamningi fyrir framtíðina, fyrir næstu 4 ár og ég fagna því. Ég fagna því líka því að við eigum eftir að fara og ræða svona verkefni næstu 4 ára við tökum sérstaklega umræðu það hvernig við getum mætt litlum og meðal stórum fyrirtækjum í að stytta biðtímana og einfalda kerfið og hluti af því inn í þessari tillögu. Ég fagna því því að ég held við séum bara nokkuð sammála þegar kemur að því. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst tekur til máls Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Hvað segirðu? Ég ræði, já. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, þá kemur núna 3 tíma ræða. En það væri hægt að tala auðveldlega í 3 tíma þessi mál. En borgarstjóri sagði að þetta væri skýrtillaga og það ánægilegt, en hann sagði jafnframt hún væri þröng. En hún verður náttúrulega að vera þröng til þess að vera skýr, því það náttúrulega að tala mörg atriði. Í þessari tillögu fjallað 4 uppbyggingarsvæði sem við tölum fyrir og að það verði tekið á afgreiðslutíma bæði hjá byggingafulltrúa og ekki síður hjá skipulagssviði sem eru 2 mál. En varðandi Örfirisey, þá var það nú bara fyrir nokkrum vikum síðan sem að það var auglýst útboðum að byggja áhaldahús á lóð fyrir borgina og þar var nýtingarhlutfallið 0,1 í miðborg Reykjavíkur. Ekki 2, ekki 1, 0,1 hræðileg notkun á landi. Malbyggað yfir byggingamöguleika, malbyggað yfir lóð sem hefði getað nýst til þess að vera litlar íbúðir í hjarta borgarinnar. Það fannst mér sorglegt. Þannig að það verið að láta tækifæri framhjá sér fara á besta stað. Og þetta ræða lengi Örfirisey, en ég nefni þetta sem dæmi að því það var, borgarstjóri var að segja að það var engar lóðir. Þarna lóð sem hefði verið hægt að nýta fyrir fjölda íbúða. Nú BSI-reiturinn, það nú ekki mörg ár síðan að það var, að núverandi borgarstjóri tók þátt í því að úthluta bensínstöð þessu svæði og ef við horfum að BSI-reitin þá hann álíka stór og Landspítala-reiturinn. Þannig að það munar ekki miklu. Og þarna erum við að tala reit sem tengir háskólasvæðið, Landspítalasvæðið og miðborgina og í dag þarna bensínstöð og sjoppa og svo bílastæði fyrir rútur. Og ég held að við hljótum öll að vera sammála það, þetta ekki góð notkun lands. Ég myndi vilja vita einhvern inni sem styður það að þetta sé góð notkun lands. Þarna tækifæri til þess að skipuleggja, en það hefur ekki verið gert. Skipulagsmál eru eðli máls samkvæmt þannig að það tekur við langan tíma á frambreytingum. Þess vegna leggjum við þetta fram á fyrsta fundi hér. Það vegna þess að það mun taka tíma og við viljum nota tíman. Þetta ekki einhver skyndiredding. Það þarf að breyta þessu. BSI á að nýta undir íbúðir okkar viti en ekki undir bensínstöð eða rútur. Nú það hægt að tala BSI einnig lengi en auðvitað þarf að klára samninga því viðkomandi en það þarf að taka þess stefnumarkandi ákvörðun. Varðandi keldur, þá eru keldur með tvíþætt tækifæri. Þetta gríðarlega stórt svæði og það ekki búið að ganga frá kaupum eins og borgarstjóri rakti en það alveg hægt að gera það, alveg eins og Garðabær gerði við Vífilsstaði. En það annars vegar að útvíga rými fyrir stofnanir, fyrirtæki og atvinnustarfsemi austarlega í borginni til að jafna þennan skipulagshalla sem í gangi og styrkja þannig austurborgina og Reykjavík sem höfuðborg. Í dag staðan sú að höfuðstöðvar fyrirtæki eins og Íslandsbanka, stofnana eins og sýslumanns eins og höfuðborgarsvæðinu og VAR sem að fara frá Reykjavík, þessir aðilar allir að fara í Kópavog. Reykjavík hefur ekki geta bóðið þeim lóðir, en keldur eru akkurat staðina sem við sjáum fyrir okkur að leysa þessi mál. Síðan hinn þátturinn að keldur sem íbúðasvæði, það líka mjög spennandi mál.
En þá þarf að taka á samgöngunum. Og það er ekki nóg að segja bara borgarlína, því að það er ljóst að það er brestur í þeim áformum, því að það er mörg sveitarfélög sem ekki eru tilbúin að stíga skrefið með borginni og ríkið er ekki með fjármagn fyrir borgina. Þannig að við segjum, við viljum efla almenningssamgöngur með raunsæjum hætti, ekki með skýjaborgum sem eru af eða á. Við tökum til þess eftir því að Miklabraut stokkar ekki inn í þessum meirihluta sáttmála. Borgarlínan er ófjármagnuð, en við myndum vilja byggja upp einmitt samgöngu ás, austur og vestur borgarinnar og bíða ekkert eftir því að einhver annar leysi þau vandamál fyrir Reykjavíkurborg og jafnframt og ekki síður að Sundabraut verða veruleika. Ef Sundabraut verður að veruleika og hún er heldur ekki í meirihlutasáttmálanum, þá léttir þá umferðinni líka. Þetta tvennt, almenningssamgöngur austur-vesturás og Sundabraut mun gera Keldur að tækifæri fallega suðurhlíðar fyrir íbúðabyggð. Þetta er það sem við viljum. Og varðandi Ólafsdalinn og úthlutana þar, þá höfum við tekið eftir því að þetta er oft frekar dýrt að byggja þarna. Til dæmis verið að úthluta núna nýjustu lóðunum þar sem er bara leir, drulla og bleita, nokkur langt niður á fast, á sama tíma og það hefur verið að moka mold, gróðurmold og nokkuð klöpp sem er gott byggingarsvæði og búið til kirkjugarð. Við sjáum að það kostar marga milljónir á hverju íbúð bara að komast niður á fast. Þess vegna erum við að tala um hagstætt byggingarland. Það er líka kröfur bílakjallara sem kostar marga milljónir og síðan er náttúrulega byggingagjöldin sem er nú sér kapitúli. En við erum að tala fyrir því að leyfa íbúðarbyggð í Ólafsdal á hagkvæmari svæðum heldur en hefur verið gert nú orðið. Og ég er bara að segja þetta fullir einlægni. Það er hægt að byggja ódýrar. Við erum alveg viss. Nú síðan varðandi borgarlínuna bara svona að lokum að ég hræddur við það að sumar stórar hugmyndir, hvort sem það er fluglest til Keflavíkur eða borgarlína fyrir 70 milljarða eða Miklubraut stokk séu hættulegar því leyti, þessar hugmyndir, ef það verði ekki veruleika eða það að flugvöllurinn fari ekki burt. Ef menn byggja sínar áætlanir á einhverju stóru sem ekki verður, þá gerist ekki neitt. Það býð alltaf eftir stóru hugmyndinni. Enginn þorir að fara út í neina fjárfestingar eða breytingar af því það er verið að býða eftir stórum ákvörðunum sem ekki er í hendi. Þannig að við segjum, förum í það sem hægt er að gera á þessu kjörtímabili, býðum ekki eftir stórum hugmyndum sem kannski verði ekki veruleika og stígum þessi skref sem þarf. Það er vissulega hægt. Ég er alveg sannfærður það að það er að vera Sundabraut á þessu kjörtímabili. Það er að efla almenningssamgöngur innan Reykjavíkur á þess að býða eftir öðrum og það er að taka skref í að skipuleggja þessi 4 svæði, stytta boðleiðirnar sem borgarfulltrúi Þórdís Lóa kom inn á. Við erum algjörlega sammála það þarf að gera það. Þetta er allt og langt, ekki bara hjá byggingafulltrúa sem er getið í meirihlutasamkomumáttunum, þetta er líka hjá skipulagssviði. Þannig að ég segi bara, erum við ekki bara sammála þetta? Erum við ekki bara að fara af stað? Nota tímann. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu. Nú verður gert hlé á fundi í 20 mínútur eða til klukkan 19:50. Þingla.
Fundir haldið áfram. Næstur til að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það nú svolítið síðan að ég var að meitla þetta sem ég ætlaði að segja í kollunum, en það sem ég langaði að segja, það þegar ég hlusta á borgarfulltrúa Pavel Bartošek segja frá því hvernig hann nálgaðist þetta mál og að hann hefði farið út í Örfirisey og kynnt sér málið, mér fannst það svo áhugaverð og eðlileg nálgun á því að kynna sér málin, að fara á staðinn og skoða þetta. Ég hafði svo sem heyrt á honum eða lesið hann í fréttum út af þegar hann var að kynna sér aðstöðar annar staðar sem reyndar lukkuðust ekki alveg eins vel og fóru í fréttir, en þetta allavega mjög eðlilega heilbrigð og áhugaverð nálgun þar að fara og eiga samtal við þá sem eiga hagsmuni og hitta fólk, ef að segja út á akrinum eða þar sem þeir stunda sína starfsemi. Ég held hins vegar að þetta samtal sem hann átti við þar, að það þurfi ekki að vera af hinu slæma að þeir sem að reka hérna smærri iðnað, að þeir þurfa að hafa áhyggjur til lengri tíma, því að við erum að sjá þetta svæði í Örfirisey, ég erum sérstaklega að tala svæði í Örfirisey núna, að það hefur tekið verulega miklum breytingum á síðustu misserum, síðustu árum og orðið allt annars konar svæði heldur en við sáum fyrir 5 eða 10 árum. Þannig að þessi þróun að eiga sér stað og það væri gríðarlega áhugavert að eiga þennan möguleika þarna út á þessu svæði að láta þetta land byggjast upp með þeim hætti að það var þetta samtvinna starfsemi sem hendar inn í íbúabyggð, jafnvel léttaniðnað eða eitthvað slíkt og ekki síður ýmis tækifæri úr tæknigeranum þar sem hægt að vinna heima frá sér og það getur gengið upp að það færi saman vinnustaður og heimili. Ég þekki það ágætlega sjálfur því að ég í fjarkennslu og þar færist til dæmis bara eins og menntun og fræðsla alltaf meira og meira inn á netið og þannig að það þarf ekki að vera með þeim hætti eins og hefur verið, heldur þurfa að horfa á þessar tæknibreytingar. Og hann spurði líka og hafði áhyggjur af almenningssamgöngum eða hvernig við ætlum að flytja fólki á milli út úr þessu hverfi og ég að benda á það að það þarf ekkert endilega að vera að það fari allir út úr hverfinu að hugsanlega einhverju sem getur verið með vinnuna heima hjá sér og svo auðvitað mögum við ekki gleyma því að við vorum að kjósa nýja stjórn í Strætó sem að ég reikna með að verði metnaðarfull og áhugasöm að efla strætósamgöngur, þannig að þetta alls ekkert eins erfitt og flókið eins og kann að líta í fyrstu síni eins og við vorum að teikna þetta áðan eða borgarfulltrúi Pavel Bartošek og líka borgarstjóri, en ég fagna því þó að þó að sé einhverjir hnökrar eða fyrirstaða fyrir þessu þá erum við að færast nær og það var auðvitað ánægjulegt að heyra það og nú ég að viðurkenna það langt liðið og ég eins og með minni að Þórdís Lóa Þórðarsdóttir borgarfulltrúi hafi líka tekið til máls og tekið undir þessar hugmyndir en það kann að vera að sé misminni hjá mér. En ég fann fyrir því að við erum auðvitað að færast nær hvort öðru og það auðvitað gleði efni að fara að tala saman í meiri takt og auðvitað fagna maður því. Já, að því sögðu þá skal ég samt viðurkenna það að það eru ákveðin vonbrigði þegar að borgarstjóri viðraði þá hugmyndum að vísa málum til borgarráðs af því að ég einn af þeim borgarfulltrúum sem ekki hef aðgang að því ráði og ekki get tekið þátt í umræðan þar þannig að ég myndi vilja sjá þessa umræðu meira inn í borgarstjórnarsalnum og milli okkar því að við erum auðvitað loka ákvarðanavaldið í öllu þessu ferli og þess vegna bara fagnaði því að við séum að stíga þessi skref í sameiginlega í rétt átt því að það er auðvitað fyrir alla borgarbúa að taka þessi skref og vonandi ná að samþykkja þessa tillögu í dag núna. Takk. Andsvar eða? Nei. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur tekur til máls Skúli Helgason borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nota tækifærið og byrja á því að óska nýrri borgarstjórn til hamingju og sérstaklega þeim nýju borgarfulltrúum sem að taka kjöri í fyrsta sinn. Gaman að hafa ykkur með í hópnum og ég hlakka til samstarfsins við ykkur öll á næstu 4 árum. Það er gott að fá hér strax inn á þennan fyrsta fund umræðu aðgerðir í húsnæðismálum. Það var svona ákveðið leiðarstef í borgarstjórn síðasta kjörtímabili eðlilega, en það eru þetta einhver þýðingamestu málin sem við erum að takast á við á hverjum tíma og ekki síst núna þessi árin eftir hrun þegar þörfin fyrir nýtt húsnæði og húsnæði á hagkvæmu verði fyrir fólk á öllum aldri, ekki síst ungt fólk, hefur verið mjög mikil. Ég vildi rétt halda til haga svona ákveðnum staðrendum varðandi þar hvar við stöndum, því að það er greinargerð með tillögunni talað húsnæðiskreppu undan fyrir 4 ár. En í því efni er mikilvægt að halda því til haga að það hafa aldrei farið fleiri íbúðir í byggingu en einmitt á þessum sömu 4 árum á síðasta kjörtímabili. Og er forvitnilegt að skoða þetta einmitt í kjörtímabilinum aftur í tíma. Það eru til fínar samantektir á þessu sem við kannski höfum ráðrúm til þess að fara yfir síðar á þessu ári. En tölurnar tala sínu máli og á síðasta kjörtímabili fóru í uppbyggingu samtals 3.568 íbúðir, 3.568 íbúðir, sem er svona nálægt því að vera 2-falt meira heldur en að við sáum til dæmis á kjörtímabilinu 2006-2010 þegar að Sjálfstæðisflokkurinn var síðast við völd hér í borginni. Þá var talan 1788 og 1866 á árunum 1990-1994 sem var síðasta kjörtímabil Davíðs Oddssonar í stóli borgarstjóra og arftaka hans. Þetta eru staðreyndir sem við getum farið inn nákvæmar yfir. Það væri gaman að geta sýnt þetta hér á mynd því að þessar myndir eru til, en þessi fundur býður ekki alveg upp á þær tæknilausnir. Ég vildi líka aðeins halda til haga út af orðum borgarfulltrúa Eyþórs Laxdals Arnalds að það vanti mælanleg markmið í meirihluta-sáttmála varðandi húsnæðismálin, að þar eru nokkur mælanleg markmið. Það er talað að fjölga félagslegum íbúðum 500 á kjörtímabilinu. Það er líka talað að halda áfram uppbyggingu á sértækum búsetuúrræðum og fjölga íbúðum þar að minnsta kosti 100. Og síðan er rétt að halda til haga að það er sérstaklega rætt tiltekin uppbyggingarsvæði, Gufunesið, Bryggjukverfið, Úlfarsárdal, Skerjafjörðinn, Elliðaárvog, Skeifuna, Höfða og svo framvegis. Líka út af umræðu hér varðandi íbúafjölgunina. Mikilvægt að halda því til haga að íbúafjölgun í Reykjavík á síðastliðnu ári var svo mesta sem við höfum séð hérna í 30 ár, langt yfir því viðmiði sem aðalskipulag Reykjavíkur gerir ráð fyrir. Fjölgaði tæplega 3.000 manns og líka áhugavert út af umræðinni svona austur- og vesturborgina að fjölgun er langmest í austurborginni. Mest í Úlfarsárdalum 38%, en líka verulega í bæði Grafarvogi og Efra Breiðholti. Og þetta eru staðreyndir sem við þurfum að halda til haga. Í Úlfarsárdalnum stendur yfir langstærsta uppbyggingaverkefni í borgarlandinu öllu, upp á 10 milljarða króna, þar sem eru mikil mannvirki sem að rísa upp úr jörðinni. En ég ítreka það að það er mikilvægt að taka umræðun húsnæðismálin hér á þessum fundi og í framhaldinu, og við þurfum að vinna þar vel saman eins og í öðrum málaflokkum. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu. Óskað hefur eftir að veita andsvar Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúa, bara örstutt af því að borgarfulltrúi Skúli Helgason var að tala að vantaði ekki mælanleg markmið og ég hefði talað það að það væri ekki til mælanleg markmið í húsnæðismálum. En þá er þetta ekki alveg rétt. Það segir í greinargerð með leyfi forseta: í meirihluta-sáttmálanum eru engin mælanleg markmið í lóðamálum. Það er setningin sem ég sagði. Og það eru engin mælanleg markmið í lóðamálum. Það er eingöngu mælanleg markmið varðandi 2 þætti varðandi kaup á íbúðum. Það er allt annað mál. Við skulum bara hafa þetta alveg á hreinu. Nú það voru í aðdraganda kosningana mælanleg markmið, til dæmis á Samfylkingunni, 1.000 íbúðir fyrir ungt fólk,
En þessi mælanlegu markmið, 500 íbúðir strax og svo aftur 500 íbúðir, þær eru ekki í sáttmálanum. Svo það sé alveg ljóst. Mælanleg markmið fyrir þar síðasta kjörtímabil voru 3000 leiguíbúðir. Það er ekkert slíkt í þessum sáttmála heldur. Og það er engin mælanleg markmið varðandi lóðirnar sem nefndar eru. En varðandi krísuna, þá er eitt að segja hvað er í pípunum og svo leiðis. En ég bara flettu bara nýjustu tölum úr á leigumarkanum. Fallið 2 herbergi íbúð með leigufosta á annarri hæð í fjöleignarhúsi. Íbúðin er með einu svefnherbergi með fataskáp. Leiguverðið er 240.000 krónur á mánuði. Hiti og rafmagn greiði sérstaklega. Þetta er húsnæðiskreppa. Nú þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu. Andsvar veitir að nýju Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, það er rétt að halda staðreyndum áfram til haga og síðastliðnu ári var úthlutað lóðum sem að voru ríflega 1700 talsins í borginni og langflestar til félaga sem ekki eru rekin með hagnaðarsjónarmið að leiðarljósi. Og það skiptir auðvitað máli því við erum auðvitað sérstaklega að horfa til ungs fólks og þeirra sem að þurfa að velta hverri krónu fyrir sér og það er sérstakt markmið okkar þessi misserinn að standa vel að uppbyggingu fyrir þann hóp. Og þessu þurfum við að halda vel til haga í umræðinni hér í framhaldinu. Lóðir, þær hafa verið, það skipta máli í samhenginu, það skiptir líka máli hversu margar íbúðir fara í uppbyggingu og það er staðreynd eins og við sjáum í borgarlandinu að það er mesta uppbyggingarskeið sem við höfum séð hér í heilan mannsaldur í borginni. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvarið sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, höldum áfram með staðreyndirnar. Ég var að benda á 50 fermetra íbúð, 1 svefnherbergi, 300.000 krónur, 250.000 sem sett í leigu og sem hiti og rafmagn. Það skiptir engu máli hvað er úthlutað mörgum lóðum með einhverjum hætti ef þær eru ekkert ódýrari. Og staðan er svo að úthlutun til þessara félaga sem er ekki rekin í hagnaðarskyni eins og sagt er, þó þau skili mörgum milljörðum í hagnað, að áhrif byggingarréttargjalds á leigu hækkar leigun 30.000 krónur á mánuði. Og þetta er hærra verð í raun og veru heldur meðalmarkaðsverð. Verðið til bjargs er hærra heldur meðalmarkaðsverð. Þetta er staðfest. Og þetta hækkar verðið til leigjanda með 30.000 krónur. Það eru þá 360.000 krónur á ári. Það eru þá 4 milljónir á 10 árum. Það eru þá 16 milljónir á afskriftatímanum. Takk fyrir. Þetta er ekki lítið. Vegna þess að von- og byggingarréttargjaldið leggja síðan vextir og allt þetta og fólki sem þarf að borga leiguna, það þarf að borga fyrir þennan byggingarrétt sem að núverandi meirihluti er að rukka félögin fyrir. Miklu hærra heldur en önnur sveitarfélög. Þetta er staðreynd. Og meðan þetta er gert, þá leysist kreppan ekki. Og við komum inn á þetta seinna á fundinum. En þetta er staðreynd. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvarið sinni og þá svarar andsvarið sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Alveg er það hárrétt að hér hefur framboð á húsnæði í bæði borginni og landinu öllu verið of lítið eftir hrun og það tók auðvitað nokkur ár að koma þeim markaði byggingu nýrra íbúða aftur á stað en sem betur fer erum við að horfa á það að núna hefur margra ára skeið verið samfelld met uppbygging á íbúðum. Margar komnar þegar í notkun og aðrar munu koma í notkun á allra næstu árum. Mikilvægt að halda til haga líka varðandi lóðaframboðið. Það er stundum sá misskilningur í gangi að ef að menn keyra verð á lóðum niður að þá muni það skila sér sjálfkrafa í lægra íbúðaverði til íbúana. Við höfum bara dæmi beinlínis úr nágrannasveitarfélagi eins og til dæmis Garðabæ þveröfuga þróun og Hafnarfirði þar sem að þetta hefur einmitt ekki gerst. Og við þurfum að halda þessu til haga og líka
taka eftir því að það eftirtektarvert að hækkun á íbúðaverðinu hún að stöðvast með við nýjustu tölur og það fullkomlega rökrétt því að framboð á húsnæði að aukast sem betur fer. Borgarafulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarafulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Ágæta forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það var áhugavert að heyra háttvirtan borgarstjóra, Dag B. Eggertsson, tala fyrir því að BSI-reiturinn ætti að verða samgöngumiðstöð. Ættum við sem hér inni sitjum ekki að taka afstöðu til þess að leggja þennan reit ekki undir malbygg, heldur byggja íbúðarhúsnæði. Það gríðarlegur skortur, hann á dýrasta reit landsins og ég held að við verðum að huga því að breyta átunar og gamlum hugmyndum sem ekki hefur ennþá verið hrint í framkvæmd. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið máli sínu. Ekki að fleiri hvatt sér ljós undir þessum dagskrárlið og umræðu lokið. Þá gengið til atkvæða. Fyrir liggur dagskrártillaga að vísa málum til borgarráðs. Hverjir eru því fylgjandi? Já, fyrirgefið. Forseti biðst forláts og hringir nú inn. Að bókun, forseti meðtekur það. Þá allir borgarfulltrúar komin í salinn. Ef svo eitthvað ekkert af vandbúnaði, annað að ganga til atkvæða, þá greidd atkvæði þá tillögu að vísa málum til borgarráðs. Hvað eru því fylgjandi? Þeir sem eru því andvígir. Tillagan þá samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11. Næst verður tekin fyrir 47. dagskrárliður tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands stofnun félags leigjenda hjá félagsbústöðum. Til máls tekur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Lagt til að borgarstjórn beiti sér fyrir stofnun félags leigjenda hjá félagsbústöðum og tryggi fulltrúum þess áheyrnarsetu í stjórn félagsbústaða. Leigjendur hjá félagsbústöðum upplifa margir hverjir valdaleysi og þau sem eru föst á biðlista eftir félagslegu húsnæði og eiga erfitt með að hafa áhrif á þjónustu félagsins. Það eru langar boðleiðir frá þeim sem leigja hjá félagsbústöðum til þeirra sem taka ákvarðanir og leigjendur hafa lítið sem ekkert með þróun fyrirtækisins að gera, koma ekki ákvörðun stefnuna og hafa lítið sem engin áhrif á þjónustuna. Þetta ekki aðeins slæmt fyrir leigjendurnar, heldur líka fyrirtæki sjálft og þær geta byggja upp góða þjónustu nema í gegnum viss samtal við þá sem nota þjónustuna. Ég legg því til að Reykjavíkurborg stuðli að því að leigjendur hjá félagsbústöðum myndi félag utan sameiginlega hagsmuni sína og fái tækifæri til að stunda nauðsynlega baráttu fyrir hagsmunum sínum. Og fáir hópar í samfélaginu eins valdalitlir og leigjendur í félagsbústöðum og þau sem eru á biðlista eftir félagslegu húsnæði. Og hver og einn leigjandi mætir valdinu einn og óstuddur og svona án nokkra bakhjarla og enginn fær íbúð hjá félagsbústöðum nema að vera komin í efnahagslegt þrot og þrátt fyrir það þá dugar slíkt ekki einu sinni til oft. Og leigjendur félagsbústaða eru því fólk sem stendur mjög höllum fæti í samfélaginu og hvert þeirra má
sín lítils gagnvart valdinu og þess vegna legg ég hér til að sameinir geta leigjendur myndað sterk samtök hátt í 2000 fjölskyldna. En þar sem þetta efnaminna fólk, að þá á það ekkert aflögu og þessi samtök verður ekki mynduð nema með stuðningi borgarinnar. Virk samstaða hinna fátæku ekki aðeins nauðsynlegt bara fyrir þau sjálf, heldur líka bara samfélagi heild og sagan sýnir að góða í samfélaginu byggist upp á samstöðu hinna verst settu og til að auka vald leigjenda hjá félagsbústöðum og tryggja þarfir þeirra og væntingar móti uppbygginguna í framtíðinni þá er lagt að borgarstjórn stuðla að stofnun félagsleigjenda og tryggja 3 fulltrúar þess félags fái rétt til að sitja sem áheyrnarfulltrúar í stjórn félagsbústaða. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur þá lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta eins og borgarstjórn átt að sjá hliðstætt tillaga við þar sem hafa verið fluttar hér fyrir í dag og kvöld samráð við notendur þjónustu og þetta mikilvægt mál, svolítið að huga að þessu og raunar hafa félagsbústaðir verið í auknum mæli að eiga samtal bæði þróun næstu kynslóðar íbúða og svo framvegis við notendur þjónustunar og mér finnst þetta falla mjög vel að þeirra umfjöllun sem framundan innan velferðarráðs notendasamráð. Þannig að ég myndi leggja til að við myndum vísa þessu til velferðarráðs sem myndi þá eftir atvikum hafa samráð við félagsbústaði. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu. Ekki virðast forseta fleiri vera á mælendaskrá. Þannig ekki fleiri hafa hvað sér slóð og svo þá umræður lokið. Þá liggur fyrir málsmeðferðartillaga að vísa málum til velferðarráðs. Óskað hefur eftir að taka til máls atkvæðaskýringu borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég komin hér upp í atkvæðaskýringu í þessari atkvæðagreiðslu. Ég henni mótfallin og segi nei við henni. Því að eins og hefur komið fram áður, það mikill trúnaður í þeim stofnunum sem verið að vísa öllum tillögum til og ég munni á það að það líka trúnaður á öllum gögnum og umræðum í þeim nefndum sem verið að vísa þessum tillögum til. Það ekki bara verið að vísa þessu til, í þessu tilfelli velferðarnefndar, en ég minni jafnframt á það að öll umræða sem fer fram lokuð og allt í trúnaði, þannig það verið að færa alla opna umræðu hér í borgarstjórn Reykjavíkur undir trúnað, þöggun og gleymskun. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að gera grein fyrir skýra sitt atkvæði og þá gengið til atkvæðagreiðslu. Greitt atkvæði þá málsmeðferðartillögu að vísa málinu til velferðarráðs. Hverju eru því fylgjandi? Hverju eru því fylgjandi? Nú spurt hvað sé því fylgjandi. Hverju eru þessu andvíg? Málsmeðferðartillögu. Get ég beðið þá borgarfulltrúa sem eru andvígir tillögunum að rétta upp hönd og gefa merki? Forseti taka fyrir. Tillagan samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11. Næst verður tekin fyrir 47. dagskrárliður sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands afnám þóknunar fyrir nefndarsetu starfsmanna borgarinnar fyrir fundi á vinnutíma. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur hvað sér hljóðs. Forseti og ágæta borgarstjórn.
Lagt til að kjörnir fulltrúar og annað starfsfólk Reykjavíkurborgar fá ekki greitt fyrir stjórnar- og nefndarsetu á vegum borgarinnar og stofnunum og fyrirtækjum á hennar vegum ef fundir og undirbúningur undir þá fer fram á vinnutíma aðalstarfs viðkomandi starfsfólks. Kjörnir fulltrúar og stjórnendur Reykjavíkurborgar hafa þeir þóknanir fyrir stjórnar- og nefndarsetu í fyrirtækjum og stofnunum Reykjavíkurborgar þótt fundir fari fram í vinnutíma aðalstarfs viðkomandi og þetta er óþarf sóun á almannafé og ýtir undir sjálftöku stjórnenda hjá hinni opinberu sem orðið vaxandi vandamál í samfélaginu og veldur úlfúð á vinnumarkaði og dregur úr trausti almennings og stofnunum samfélagsins og svona lýðræðis vettvangi ríkis og sveitarfélaga. Og við viljum banna þessar þóknanir sem fyrir fundi sem það situr á vinnutíma, sinna aðalvinnu og eru því augljóslega hluti af þeim starfsskyldum sem það fær greitt fyrir á föstulaunum. Ef við lítum á samhengi hlutana þá gengur ekki að þóknanir séu látnar viðgangast hér fyrir setu í nefndum á meðan að aðrir starfsmenn borgarinnar, til dæmis á leikskólum, þurfa að hafa mikið fyrir því að fá laun sín hækkuð eitthvað smáræði. Og þannig að já, við viljum lögð fram með þessi tillaga. Takk fyrir. Þá verður borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er aðeins erfitt að vita hvar maður á að byrja í þessari umræðu. Þetta er annars vegar tillaga sem að liggur fyrir þessum fundi og síðan fjölmiðlaumræða sem að er hlut til ótengd tillögunni að því virðist vegna þess að tillagan virðist gera ráð fyrir því að svo sem ekki varða beinlínis launakerfi kjörinna fulltrúa og embættismanna heldur hvenær fundirnir eru haldnir eða hvernig vinnutími er skilgreindur öllu heldur sem að þvælist aðeins fyrir mér vegna þess að flestir allavega kjörnir fulltrúar og yfirstjórn borgarinnar embættismenn eru hópur fólk sem vinnur alls ekki bara dagvinnu, heldur er með starfsskyldur langt út fyrir það og ef áhyggjurnar lúta því að það sé einhver skýrt afmörkuð dagvinnutími og það sé verið að vinna eitthvað sem getur kallast aukastörf eða stjórnarsetur innan hans og það sé einhvers konar vinnusvik, þá held ég að þær áhyggjur séu algjörlega ástæðulausar. Þvert á móti er vinnudagur mjög langur hjá þessum hópum. En ef átt er við eins og hefur mátt skilja að það sé raunverið að svona vekja máls á því hvort það sé eðlilegt að það sé borgað eftir álagi og fólk fá mismunandi greitt eftir því hvað er í mörgum nefndum eða tekur þessi formennskur og svo framvegis, að þá er það önnur umræða. Ég held að sem á sér raunar langa sögu vegna þess að það hefur verið talið hér á þessum vettvangi eins og reyndar mjög víða að það sé eðlilegt að umbuna fyrir aukið álag og þeir sem taka að sér formennskur og eru líklegri til þess að vera í eilíf málsvari fyrir borgin allan sólarhringinn að þeir fá þá í raun álagsgreiðslur fyrir formennsku. Ef að tillagan lesin þannig að hún varði beinlínis kjör borgarfulltrúa að þá má segja að borgarfulltrúa vinna meira að minna alla sína fundasetu eða mikið af henni allavega á dagvinnutíma og ef að það ætti ekki að greiða fyrir það þá verður þetta svona einhvers konar hringrök vegna þess að launakerfi borgarfulltrúa er byggt upp út frá þeim veruleika að þetta eru meira að minna fundir, ýmist á dagvinnutíma eða ekki. Þannig að þess vegna segi ég, það er aðeins vandasamt hvar maður á að byrja í að taka afstöðu til þessa. Ef að eins og þetta blasir við mér þá er launakerfi borgarfulltrúa svona, það hefur verið reynt að einfalda á undanförnum árum. Þetta er ákveðin grunnfjárhæð og ef borgarfulltrúa sinna tilteknu nefndastarfi sem er ýmist unna á dagvinnutíma eða utan, oftast á dagvinnu, að þá fá þér í raun grunngreiðslu og síðan geta verið álagsgreiðslur ofan á það. Ég held að þetta sé í grunninn gott kerfi. Þetta er svipað ef að dæmi sem borgarfulltrúi nefnir úr kennslu, ef einhver kennir mikið sem tvöfalt meira en annar þá fær hann gjarnan greitt meira, kannski ekki tvöfalt meira en heldur meira. Ef einhver sinnir öðrum verkefnum
í annars konar vinnu, í meira mæli heldur en einhver annar, þá fær hann oft greitt meira. Og ef við reynum að greina umræðuna í, þar að segja, eru álagstengdar greiðslur réttlætanlegar, að þá held ég að það sé skynsamlegt. Hins vegar er álagsgreiðslukerfi borgarstjórnar eða annarra ekkert greypt í stein og alveg sjálfsagt að fara yfir það, hvort að það sé rétt afstillt. Síðan eru þá stjórnir, þá ýmist fyrirtæki sem við eigum 100% eins og Malbikunarstöðin Höfði og félagsbústaðir, eða með öðrum eins og byggðasamlögin, og það eru þá B-hlutafyrirtæki og þar eru greidd stjórnarlaun. Og það má skilja umræðan þannig að hvort það koma til skoðunar að sé farið með þessi stjórnarlaun eins og eru bara aðrar nefndir. Núna er það til dæmis þannig að stjórnarlaunin er oft miðuð við greiðslurnar sem eru greidd fyrir nefndastörf. Þannig að það má alveg ræða það. Einu sinni var þetta svona nánast kaupaukakerfi, það er bara búið að taka það alveg af. Borgarstjóri til dæmis fékk laun eins og hann sæti í stjórn Reykjavíkurhafnar þó hann hefði ekki mætingarskyldu. Þetta var aflagt þegar Faxaflóahafnir voru stofnaðar. Hins vegar eru ákveðnir hlutir eins og til dæmis það að sitja í stjórn slökkviliðsins sem litið á í raun sem hluti af starfsskyldum sveitarstjórana á svæðinu, vegna þess að þeir eru jafnframt formenn í neyðarstjórnum sinna sveitarfélaga, þurfa að þekkja innviði slökkviliðsins, eru síðan í almannavarnanefnd vegna þess að þegar að til kastana kemur og þá geta þeir og þurfa að vera virkir í almannavarna viðbragðinu. Er hægt að ræða það hvort þeir að borga það sérstaklega? Auðvitað er hægt að ræða það. En þetta er sérstök stjórn, hún er yfir fyrirtæki sem sveitarfélögin hafa reka sameiginlega, þannig að það hefur verið greitt fyrir þetta sérstaklega frá því að slökkviliðið stofnað 2000 og það er bara gert ráð fyrir því í stoppsamþyktum. Þetta er heldur ekki launungumál, þetta eru opinber kjör, opinber starfskjör og öllum þetta ljóst. Það hefur eins og vegar mátt skilja hluta umræðunar og ég er ekki að segja að borgarfulltrúinn sem flytur tillöguna hafi staðið fyrir því, þannig að það sé óhófsgætt í launum borgarfulltrúa eða annar starfsmann Reykjavíkurborgar og þar er ég ekki sammála. Borgarstjórn þvert á móti tók höndum saman hér á síðasta kjörtímabili og afþakkaði launahækkanir kjararáðs því að laun borgarfulltrúa höfðu til mjög langs tíma miðast við þingfararkaup eins og laun borgarstjóra höfðu fylgt launum forsætisráðherra og í stað þess að taka þær hækkanir og þá var ákveðið að laun og launaþróun borgarfulltrúa og borgarstjóra myndu fylgja almennri launaþróun. Einmitt vegna þess að við, líka sem viðsemjendur á vinnumarkaði, vildum ekki að það veri hluti óánægju með kjör að okkar kjör var að þróast út úr kortinu. Forsætisnefnd hefur það vandasama hlutverk að fjalla laun kjörinna fulltrúa og hefur gert það reglulega. Auðvitað hefur þetta verið í býsna föstum skorðum en þetta hafi verið svona meginlínurnar. Það hefur verið ákveðin grunnur og síðan eru álagsgreiðslur eftir álagi þannig að það endurspeglist og það er reynt að gæta einhverju sanngjarni en þetta er sjálfsagt að ræða. Þetta er sjálfsagt að ræða, en þá held ég að við eigum að ræða bara á grundvelli bestu gagna og upplýsinga hvernig það er og það er sjálfsagt að borgarfulltrúar að fá allan þann aðgang að gögnum sem þeir kjósa og við getum þá tekið þessa umræðu. Til að leggja grunn að því að held ég að veri gott að hefja umræðuna kannski í borgarráði þar sem að allir flokkar eru við borðið og þar sem er fundað vikulega í allt sumar. Þannig að ég legg til að tillögunni sé vísað til borgarráðs. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur óskað því eftir að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það vakti mikla athygli þegar í ljós kom að borgarstjórinn Reykjavík er með hærri heildarlaun heldur en borgarstjórinn London og að bæjarstjórar væru með hærri laun heldur en borgarstjórar í stórum milljónaborgum. Það er eðlilegt að fólk hafi verið hissa.
þó að það sé hægt að googla og reikna út heildarlaunin, þá eru þau mun hærri heldur en grunnlaunin. Og fólk sem út í bæ, það ekkert yfirleitt að reikna þetta út. Alls konar álag og annað. Ég held að fólk hafi kannski ekki fyrst og fremst verið að horfa á grunnlaun borgarfulltrúa. Heldur þetta með að grunnlaun til dæmis borgarstjórans í Reykjavík, þau eru eitt og síðan koma allar hinnar spórslunar ofan á það. Og þá þegar heildin kemur, hvort sem það seta í Faxaflóðahöfnum eða önnur stjórnarlaun, það var tekið dæmi til dæmis í fréttum að 1 klukkutími myndi, eða semst 1 klukkutími í fund eða 1 fundur í slökkviliði höfuðborgarsvæðisins skilaði borgarstjórunum 330.000 krónum, 1 fundur. Og að því voru að ræða húsnæðiskortin áðan, þá var það dýra húsnæði sem er of dýrt fyrir lágmarkslaun. Það kostaði með öllum 300.000. Þannig að við setjum þetta í samhengi að við lágmarkslaun, að þá eru þau bara höluð inn á í einu hádegi. Og auðvitað þá vekur þetta spurningar hjá fólki. Mér finnst það ekki óeðlilegt. Og ég held að við ættum alveg að taka umræðu líka bara hérna í borgarstjórn, það er bara gott. Ég held að þessi tillaga hún er komin vegna þess að fólki finnst þetta skrítið. Við erum 130.000 manna borg. Nú var verið að fjölga borgarfulltrúum. Þeir eru 23 og kerfið hefur vaxið mikið. Skrifstofur borgarstjóra kostar mikið og það er margt í kerfinu sem er dýrt. Og auðvitað eigum við að byrja okkur sjálfum. Spurning hvar á að byrja, sagði borgarstjóri. Ég held að við höfum alltaf að byrja okkur sjálfum. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið veita andsvar og þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú þakka borgarfulltrúnum fyrir að taka þetta upp. Ég veit þó ekki hvort hann eigi þakkirnar skildar. Frummælandi þessa máls nefnilega hafði svona myndulegt til þess að draga ekki á flot einhver dylgjustíl sem var komin á þessa umræðu. Borgarfulltrúinn hins vegar sem hefur setið í stjórnum, eins og frægt er orðið, veit það fullvel að það er mínútur sem að fara í stjórnarfund er ekki nema að brota því starfi sem unnið er í stjórnum. Ég tala nú ekki stjórnarformennskum í fyrirtækjum. Ég tala nú ekki ef að þær eru með rekstur eins og slökkvilið sem gerir brunavarnar áætlun og ýmislegt annað sem lítur á almannavörnum. Og ég ætla bara að lýsa því að við tökum þessa umræðu, förum bara yfir þetta eins vel og við getum, en við skulum ekki fara niður á þetta plan sem að borgarfulltrúinn veit jafnvel og ég að er ekki sæmandi eða lýsandi fyrir það sem við vinnum hér í þessu kerfi né í stjórnarsettum bara almennt. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég veit ekki hvað dylgjur var verið að vísa í, en ég var einfaldlega að vísa í tölulega staðreyndir. En þegar að borgarstjóri segir eins og að ég hefi setið í stjórnum eins og frægt er orðið, þá veit ég ekki hvað hann er að dylgja sjálfur. En hann segir ekki hvað hann er að tala um. En ég get upplýst að ég hef setið sem formaður brunavarna Árnessýslu, þar sem að ég var yfir slökkviliðinu í Árnessýslu og stækkaði undir minni stjórn áhrifasvæðið mikið, sameinaði það við til dæmis Ölfus, sveitarfélagið Ölfus og Örn tekja þetta nú. Brunamenn, þeir fóru undir sameiningu líka undir minni stjórn, Hveragerði, ég var inn í því þá líka, og við björgum meira að segja björgunarmiðstöðinni sem var komin upp á Íslandsbanka. Sem formaður brunavarna þáði ég brot af þessari fjárhæð og ég get fullviss að borgarstjórnin Reykjavík að vandamál brunavarna í Árnessýslu voru margföld á við þau viðfangsefni sem að formaðurinn er að fást við í dag. Við vorum að fást við það að höfuðstöðvarnar voru komnar á uppboð, þurftum að bjarga þeim, við vorum að fást við 3 sameiningar og ég tók bara brot af þessari tölu. Ég nefna þessi dæmi að því að hann var að vísa einhverja stjórnir og ég vildi nefna þetta dæmi úr mínu lífi. Borgarfulltrúi Eyþór
Laxdal Arnalds hefur þá lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svara andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúunum að þessu sinni að sönnu vegna þess að dæmi sem að nefnið ágætist dæmi örugglega það hvað lítill hluti af vinnu stjórnarformanna fer fram á stjórnarfundum. Þannig að það reikna stjórnarlögin yfir í tímakaup fyrir utan það getur verið snarlega vitlaust reiknað eins og þær tölur sem fór á flot í opinberri umræðu núna eru til marks geta verið hættulegar og villandi fyrir umræðuna og í raun komið í veg fyrir alvöru umræðu hvernig launakjör kjörinna fulltrúa og borgarfulltrúa eiga að vera samsett. Þannig að eins og sú lýsing sem að hann dró fram, nú þekki ég ekki til brunavarni í Árnessýslu, að þá má ég hundurheita ef að það hafi ekki nema brota tímanum sem hafi verið lagður fram til þeirra mála farið fram á eiginlegum stjórnarfundi. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, enn á nýju verið að vísa hér tillögu sem til umræðu hér á þessu fundin í borgarráð undir leyndarhjúp, undir trúnað og algjöra skilyrðislausa kröfu að þau gögn sem þar eru lögð fram kom ekki fyrir sjónir almennings. Þetta mjög skrítið. En undarlegast þó við umræðu við þessa tillögu frá fulltrúa Sósíalistaflokksins eru í fyrsta lagi ummæli borgarstjóra hér í upphafi borgarráðsfundar í dag. Þegar ég segi borgarstjórnarfundar í dag, þegar hann taldi sér það til tekna að því að verið breyttur á síðasta kjörtímabili að borgarstjórn sjálf tók á skarið það að hækka ekki laun borgarfulltrúa sem nam þingfararkaupi eftir úrskurð kjararáðs. Og telur það vera mikið gæfumerki hér fyrir þá sem að þiggja laun hér í þessum sal frá borginni. Ég lít svo á að það séu mjög skrítin skilaboð sem verið að senda með þessu og kemur hér áfram fram í máli borgarstjórans að það sé betra að hafa þetta fyrirkomulag með þessum hætti og hlustiði nú að borgarfulltrúar sjálfir ákveði sín kaup og kjör. Nú ekki eitthvað rotið í því? Jú, hvað veldur? Það þessi grunnur sem við verið að tala og svo eru allar hinar sporsluna sem verið að bæta á launin, þannig að þetta mjög ógegnsætt fyrir leikmenn út í bæ að átta sig á því hvað borgarfulltrúar raunverulega hafa í laun. Þessa umræðu tók ég líka í þinginu á sínum tíma þegar ég var alþingismaður og ég sagði þá, þingmenn eiga ekki að vera með sína putt í því hvað þeir sjálfir hafa í laun. Hvorki til hækkunar, né til lækkunar. Og út af því hafa laun til dæmis þingmanna verið ákvörðuð langa hríð með áður hét þetta kjaradómur og svo hét þetta kjararáð. Ég ekki að mæla því bót að hvaða niðurstöðu kjararáð komst að í sínum síðustu úthlutunum. Og enda hefur það valdið svo miklum usla, það búið að flytja frumvarp í þá veru og það eigi að leggja kjararáð niður. Mér skilst að það verið lagt formlega niður eftir ár, en hvað þá kom í staðinn, ekki veit ég það. Ríkisstjórnin hefur ekki enn komið lausnir í því hvað kom í staðinn og hver á að ákvarða laun þingmanna og ráðherra það í framtíðinni. Þetta sambærilegt hér. Hér við að gorta sig að því að borgarstjórn hafi ekki tekið hækkunum kjararáðs og svo eru bara borgarfulltrúar á kafi onni í nammikrukkunni og ákvarða sér sitt kaup og kjör sjálfur. Eins og hefur komið hér fram, borgarstjóri með á síðasta ári langt yfir 2 milljónir vegna setu í stjórnum fyrirtækja borgarinnar.
komið langt á sínu tíma yfir ráðherra landsins og forsætisráðherra og eitt skuluð þið muna að þessi regla var löngu afnumin í þinginu. Það tíðkaðist hér á síðustu öld að þingmenn sætu jafnvel í bankaráðum, ríkisbankana. Það þótt bara sjálfsagt. Alþingi tók sér tak og breytti þessu, þannig að nú, og það að vísu nokkuð langt síðan, það þannig að þingmenn mega ekki sita í nefndum eða stofnunum ríkisins. Alveg klippt og skorið. Hvað hér í þessari borgarstjórn? Jú, það búið að fara yfir það. Það setið inn í stjórn Strætó, það setið inn í brunavörnum, inn í Faxaflóahöfnum, inn í Orkuveitunni og engum þykir þetta athugavert, en gulrótin fyrir þá sem hljóta þessar stjórnarsetur stórhækkuð laun, talandi það að við þurfum að hjálpa þeim sem minnst mega sín í þessari höfuðborg. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti. Já, ég bara taka undir þessa tillögu með borgarfulltrúanum Sönnu, Mörtu Magdalenu Mörtudóttur og þetta mitt sýnir bara nákvæmlega það sem að ég held að flest okkar í stjórnarandstöðunni sem að reyna að tala hérna, það að það þarf að rýna ekki bara ofan í laun borgarstjóra háttvirts, heldur einnig bara velta einfaldlega við hverjum steini. Því að við berum virðingu fyrir útsvarsfé fólksins í Reykjavík. Og þetta bara einn liður í því að byrja að skoða hvar við í borgarstjórn getum sýnt gott fordæmi og það mikil vinna klárlega hér að baki, ég ekki að efast það, en það líka stór hópur hér sem að vinna úr sér vitið fyrir skammarlega lág laun. Þannig að við skulum bara byrja okkur sjálfum og velta við hverjum steini og ræða þetta í kjölinn og finna leiðir til þess að laun okkar fari og sérstaklega borgarstjóra háttvirts fari ekki langt fram úr öllu korti. Ég hjó eftir einu þegar háttvirtur borgarstjóri var að ræða hérna áðan að hann var að tengja fjölmiðla umræðu við þessa tillögu. Ég sé ekki alveg tengslin, mér finnst að við eigum ekki að vera að draga inn einhverja fjölmiðla umræðu hin og þessi málefni, tillögur eða ekki. Þær geta verið alls konar og hafa í rauninni ekkert að gera með efnislega með tillögurnar okkar sem framkoma hér. Þannig að ég legg til að fjölmiðla umræðu bara fá að vera á einhverjum öðrum stað heldur en hérna í sal borgarstjórnar. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins afnám þóknunar fyrir nefndarsetu starfsmannaborgarinnar fyrir fundi á vinnutíma. Ég vil byrja því að þakka fyrir tillöguna og þessa umræðu kjaramálin. Það bara mjög gott mál og mikilvægt að menn taki þessi kjaramál til skoðunar heildstætt og ég styð málsmeðferðartillöguna sem fram komin að vísa henni til borgarráðs sem að geti þá skoðað einmitt heildarmyndina, þar með talið samhengi við laun kjörinna fulltrúa almennt í samfélaginu hérlendis og gagnlegt væri að fá jafnvel alþjóðlegan samanburð inn í þá mynd. Og hér hefur verið nefnt kjararáð sem eðlilegt að gera og mikilvægt því að þó að sú ákvörðun á sínum tíma sé komin til ára sinna að hækka laun þingmanna og ráðherra 45% tæplega á einu bretti, þá búum við enn í þeim veruleika að hún hefur mjög mikil áhrif. Þetta var gert til að það sé rifjað upp á kjördag 29. október 2016
Á sama tíma og landsmenn gengu að kjörborðinu og völdu þingmenn sína til næstu 4 ára. Þá var þetta gert í lokuðu bakherbergi og engin kjósandi hafði hugmynd það og ákvörðun hafi verið tekin að hækka laun þingmanna og ráðherra 45% á einu bretti. Þetta var gert af fulltrúum þáverandi ríkisstjórnar, Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks og á sama tíma og þessi sama ríkisstjórn var að halda á lofti samkomulaginu og rammanum það að almennir launamenn þyrftu að halda sínum launahækkunum innan ákveðinna marka. Þessi rammi var auðvitað sprengtur í loft upp á þessum lokaða fundi 29. október 2016, gert á vakt og á ábyrgð formanna ríkisstjórnarflokkana á þeim tíma sem skipuðu sína fulltrúa í kjararáð. Auðvitað var þetta að sprengja inn í kjaraumhverfið og við búum ennþá við afleiðingar þessarar sprengju. Og auðvitað að því að menn tala hér fjálglega eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir það að það sé ekki hlutverk kjörinna fulltrúa að véla sín laun, þá var það auðvitað gríðarlega afdrifarík ákvörðun að þingmenn skyldu ekki senda þessa makalausu ákvörðun til föðurhúsanna. Það voru góð fordæmi fyrir því að senda ákvarðanir kjararáðs til föðurhúsanna ef þær voru út úr öllu korti. Því í samhengi við samkomulagið var þetta auðvitað fullkomið siðleysi og hræsni af hálfu stjórnvalda á þessum tíma. Og ekki bara siðleysi, þetta var auðvitað á vægast sagt gráu svæði lagalega líka, því í lögum kjararáð segir mjög skýrt að kjararáð eigi alltaf að taka tillit til almennrar þróunar kjaramála á vinnumarkaði. Það mikilvægt að taka þessu umræðu hér því sá misskilningur, hann hefur reglulega skotið upp kollinum að borgarstjórn hafi fylgt sömu stefnu og ríkið í þessum málum, tekið þessa hækkun kjararáðs eins og reyndar sum sveitarfélög í landinu gerðu. En þetta auðvitað alrangt því að á síðasta kjörtímabili þá tók þáverandi meirihluti þá ákvörðun að taka þetta úr sambandi, það að segja tengingu kjara borgarfulltrúa við þingfararkaupið og hafna því að taka þátt í þessu skítabixi með þeirri ákvörðun en tengja við almenna launavísitölu og þar með líka tryggja að það væri engin sjálftaka í gangi, menn var ekki að véla hér í framtíðinu það nákvæmlega hvar þessi laun liggja. Þetta nauðsynlegt að hafa í huga og halda vel til haga fyrir nýja borgarstjórn en ég tel líka mikilvægt að menn viti að því og hefði við haft gaman að varpa þeirri mynd upp hér en við gerum það þá bara síðar þegar tækni stigið leyfir að laun þingmanna hafa frá árinu 2006 þegar að kjararáð var sett á laggirnar hækkað tæplega 127% meðan að grunnlaun borgarfulltrúa hafa hækkað 80% á sama tímabili til síðustu áramóta. Þarna munar heilum 57% stigum þingmönnum í hag og líka mikilvægt að hafa í huga að almenn launaþróun hefur verið með þeim hætti að launavísitalan hefur hækkað talsvert meira en laun borgarfulltrúa eða 115% á þessu tímabili. Og síðan vildi ég bara ítreka fyrir ummæli, ég styð heilsugar vandaða og heildstæða úttekt á kjörum borgarfulltrúa og þá að sjálfsögðu með hliðsjón af kjörum annarra kjörinna fulltrúa í samfélaginu. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur óskað því eftir að veita andsvar. Forseti ágætu borgarfulltrúar því að borgarstjóri var að tala að ég var í stjórnum eins og frægt og ég fór svona að flettaði upp að ganni hvað greitt í dag. Það var náttúrulega greitt minna þegar ég var formaður fyrir 4 ára síðan. En í dag greitt aðeins hærra heldur en þegar ég var formaður og þetta eru 8 sveitarfélög svo því sé til bókar haldið. Það eru 8 sveitarfélög sem heyra undir Brunavarna Árnessýslu. Starfsmenn eru 50 og svæðið miklu stærra heldur en höfuðborgarsvæðið. Undir þessu eru sumarbústaðabyggðirnar í Bláskógabyggð, Þingvöllum og öllu því og það þurfa Brunavarna áætlanir fyrir allt þetta svæði, rýmingaráætlanir og annað. Þetta allt saman mjög mikilvægt og mikið vinna fyrir utan öllar að suðbókar sem ég nefndi áðan. En bara til að setja í samhengi, þá sem sagt deilgjurnar út í bæ segja í fjölmiðlum að hver fundur að þessi greitt 330.000 fyrir
fundin og þá þetta eru dylgjur, þá gott að borgarstjóri myndi leiðrétta það. Þetta var sett í fjölmiðlum. Og ef þetta eru dylgjur, þá gott að fá leiðréttingu hér. Ég les bara fjölmiðla. Ég ekki búinn að fá launaseðilinn. En í dag eru formaður Brunavörn Árneshvíslu og hann fær svipaða tölu, þar sem hann fær 30.000. Það verður ekki 300.000 skallinn. Það 11 sinnum hærri tala sem fer til borgarstjórans í Reykjavík heldur en formanns Brunavörn Árneshvíslu. Ábyrgðin á lífum og lífum Sunnlendinga ekkert minni heldur en ábyrgðin á líf og lífum Reykvíkinga og höfuðborgarbús. Ég vil bara setja þetta í samhengi að því að vera að tala að ég í stjórnum eins og frækt þér. Þá skulum hafa það frækt. Forseti biðlar til borgarfulltrúa að beita ansvörum sínu máli til þess borgarfulltrúa sem hefur talað, en ekki til ræðu annarra borgarfulltrúa. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næstur til að veita ansvar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég að beina ansvari mínu til háttvirts borgarfulltrúa Skúla Helgasonar sem talaði hér. Við heyrðum það svo oft í kosningabaráttunni að það var allt Sjálfstæðisflokknum og Framsóknarflokknum að kenna. Það vita allir að ég á mér fortíð í öðrum þessara flokka og ég hef enga skyldu til að verja hvorugan flokkinn hér í þessari borgarstjórn svo það sé sagt. En sá stóri misskilningur, viljandi eða óviljandi, alltaf hafður uppi að það séu stjórnmálamenn sem hefðu stjórnað kjararáði. Svo alls ekki. Kjararáð, það stendur í lögum kjararáð að það skuli vera algjörlega óháð ríkjandi stjórnvöldum og megi ekki taka við neinum fyrirskipunum frá ríkjandi valdhöfum eða öðrum þeir sem í pólitík. Svo það sé alveg á hreinu. Þetta annaðhvort þekkingarleysi eða viljandi verið að blekkja eða slá ryki í augu kjósanda því að pólitíkin kemur bara alls ekki neitt nálægt kjararáði. Öðru sem það að það skipað í kjararáð og svo að vera eldveggur þar á milli. Þannig að það alveg hreint með ólíkindum að það skuli alltaf vera að halda þessu lofti. Á þessum grunni og ræðu borgarfulltrúan sem hélt hér ennþá fáránlegra að sitja hér í borgarstjórnarsalnum og hlusta á þær ofurupphæðir sem borgarstjórinn í Reykjavík hefur verið að taka sér ofan á sín laun síðasta kjörtímabil og jafnvel örugglega líka á þar síðasta kjörtímabili. Ég hef bara ekki gefið mér tíma til að skoða það og vera svo á sama tíma að hreykja sér að því að það hafi verið tekin svo lýðræðislega ákvörðun hér í borgarstjórn að þiggja ekki laun kjararáðs heldur að fara aðra leiðir. Ergo, borgarfulltrúar sjálfir eru að véla sín laun með þessari ákvörðun. Þannig liggur nú málið. Forseti biður fundarmenn að gæta ræðutíma. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Lokið við að veita ansvar og þá svarar ansvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, það auðvitað lykilatriði í þessu máli að Alþingi kýs sína fulltrúa í kjararáð eins og ég kom að og formaðurinn valinn af fjármálaráðherra sem var á þeim tíma formaður Sjálfstæðisflokksins. Lýðræðislega ákvörðun segir borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hárrétt, en það rétt að halda í til haga. Það var fyrst og fremst meirihlutinn í borgarstjórn á síðasta kjörtímabili sem keyrði þetta mál áfram að aftengja laun borgarfulltrúa við þingfararkaupið. Það voru uppi efasemdir frá fulltrúum bæði Framsóknarflokksins og Sjálfstæðisflokksins í því máli. Við sitjum uppi með þennan veruleika og það engin sómi að því að Alþingi á sínum tíma hafi ekki tekið kröftugar á þessu máli og kippt úr sambandi þessari ákvörðun, alveg eins og Alþingi kjararáð á sínum tíma var rekið tilbaka í forsætisráðherratíð Jóhönnu Sigurðardóttur þegar að úrskurður
kjararáðs var í fullkomnu ósamræmi við almennt siðferði í samfélaginu. Þetta snýst auðvitað þetta mál, að með annarri hendinni halda því fram að allir þurfi að halda sig inn í einhverjum saleikramma og sprengja síðan þann ramma með hinni hendinni að því að það hentaði mönnum betur og skilaði sér feitt í launaumslagið. Og þetta er bara veruleiki sem að fyrrverandi flokkur háttvís borgarfulltrúa Vigdísar Hauksdóttur stendur uppi með og þar á meðal þáverandi forsætisráðherra sem að núna er formaður í Miðflokknum. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, já, það skal enn farið á sömu slóðir. Þegar Jóhanna Sigurðardóttir var forsætisráðherra, þá var gripið í þá pópúlísku tillögur og aðgerðir að fara inn með lagasetningu og lækka laun þingmanna, fara inn með lagasetningu og grípa inn í úrskurð kjararáðs sem þó var skýrt á kveðum í lögum að pólitíki mætti ekki koma þar inn og hreyfa við því. Ég segi það aftur, hvorki til lækkunar né hækkunar. Þarna fór pólitíkin, Samfylkingin í ríkisstjórn, inn með pólitíska fingur sína og lækkaði launin. Þess vegna segi ég það og stend við það, pólitíkin á aldrei að hafa afskipti af sínum kjörum, hvorki til hækkunar né til lækkunar. Alls ekki. Við eigum ekki að fjalla það hvað við erum í laun. Sú ákvörðun verður að vera tekin út í bæ. Þess vegna er það líka svo, alveg ótrúlega skrítið, enn og aftur að hlusta á það sé bara allt í lagi, hér sé bara einn maður sem að hafi margföld laun þeirra sem undir samkomulagið heyra. Það eru líka starfsmenn borgarinnar. En býtu, af hverju bara bent á Alþingishúsið og stjórnarráðið? Af hverju ekki puttunum bent hérna innanhús? Til þeirra sem eru hér að taka sporslur upp á 300 og 400.000 krónur á mánuði til að sitja hálftíma fundi einu sinni í mánuði. Lítum okkur nær og hættum að benda fingrinum út í loftið og þá er ég sérstaklega að tala það fólk sem satt hér í meirihluta á síðasta kjörtímabili, var kosið frá völdum en hefur nú fengið liðstyrk og hangir enn á þessu meirihluta, svokallaða, og bendir alltaf í allar áttir, annað enn í eigin barm. Þetta er rosalega skrítið. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Lítum í eigin barm, það er nákvæmlega það sem að menn hafa gert hér í borgarstjórn á undanförnum árum. Minni á það að þegar að hagræðingaraðgerðirnar stóðu yfir hérna 2015-16, þá byrjuðu þar einmitt á því að meirihlutinn þáverandi tók ákvörðun að byrja að taka til heima hjá sér, ef svo má segja, og draga saman í yfirstjórn borgarinnar 5% og sums staðar eins og til dæmis í skóla- og frístundasviði, þar var skorið niður í launakostnaði 10%. Einmitt til þess að sýna í verki að menn væri að byrja á því að taka til heima hjá sér. Borgarstjóri háttvirtur lýsti því yfir hér í umræði hér áðan í framhaldi af kjöri hans að hann hefði tekið ákvörðun að framlengja þessa ákvörðun að þiggja ekki þær hækkanir sem að fylgja ákvörðun kjararáðs, þannig að það er sannarlega verið að viðhalda þessari góðu stefnu að taka til heima hjá sér og við munum gera það sjálfsögðu áfram í þessum nýja meirihluta, kröftuga meirihluta eins og við gerðum í þeim síðasta. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, borgarfulltrúar, við erum að ræða hérna tillögu borgarfulltrúa Sósíaldemókrata Íslands afnám þóknunar fyrir nefndarsetu.
starfsmanna borgarinnar fyrir fundi á vinnutíma. Því þetta kom nú inn á, marg komið inn inn á slökkviliðið og þar sem ég starfaði og þekki nú svona þokkalega vel til og ýmislegt þar kannski sem að, já, má betur fara þannig en það nú þannig að við þurfum að bregðast við vá ef einhver kemur upp og við búum nú í þannig landi að það eru bæði jarðhræringar og eldgos og þetta getur allt gerst mjög nálægt okkur hér og á höfuðborgarsvæðinu og svona til glöggunar að þá er engin rýmingaráætlun til fyrir höfuðborgarsvæðið, svo ég segi það nú. Ef þarf að rýma hluta af höfuðborgarsvæðinu þá er hún ekki til áætlunum. Og við vitum það allan sem höfum starfað í þessum geira að það eru 90% líkur á því að við þurfum að rýma í vesturátt eins og sagt er á Vesturlandið. Það er meiri líkur að gerist eitthvað enn fyrir austan okkur. En ég vil bara svona til áreiðinga benda á þetta því við erum að ræða þetta. Að þetta er eitt af því nauðsynlega sem þarf að gerast varðandi okkar svæði hér. Það er brunavarnaáætlun að það en rýmingaráætlun fyrir svæðið er ekki til. Nú þá hefur borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið máli sínu og borgarfullur Marta Þórðardóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Guðjónsdóttir, fyrirgefðu. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er algjörlega með ólíkindum hvernig umræðan hefur verið hér í kvöld og hvernig borgarstjórinn í Reykjavík bregst við þessar umræður. Hann hefur lítið sagt núna í seinni hluta umræðunnar, sennilega vegna þess að hann veit upp á sig skömmuna. Hann hefur verið að þiggja allt of há laun fyrir fundarsetu í hálftíma eða klukkutíma á mánuði og það eru laun sem eru hærri en lægstu laun venjulegs fólks og verkafólks hér í landinu. Svo er hann að dylgja stjórnarsetu Eyþórs Arnalds, oddvita okkar sjálfstæðismanna hér í borgarstjórn. Ef að Eyþór Arnalds gat þegið helmingi minni laun eða meir en helmingi minni laun fyrir sömu störf hvað varðar brunavarnir og slökkvilið í Árnessýslu, þá hlýtur borgarstjórinn í Reykjavík að geta það. Þetta er til háborinnar skammar. Forseti beinir því til borgarfulltrúa að beina orðu sínum til þeirra ræðu sem haldin var í andsvari við ræður. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er gaman að geta komið hingað upp og blanda sér umræðuna með þessum hætti að hér talar maður með reynslu. Ég þekki ágætlega til þessara mála. Ég var sjálfur starfað á Suðurlandi og ég þekki alveg þær aðstæður og það umhverfi sem að Eyþór borgarfulltrúi Arnalds starfaði í við það að ná saman málefnum brunavarna Árnessýslu og viðbragðsaðila þar og í mínum huga var unnið þar gríðarlega mikið þrekverki í þessum málum við erfiðar aðstæður. Hann upplýsti það að núverandi formaður brunavarna Árnessýslu fái 30.000 krónur á mánuði. Ég var í stjórn brunavarna Rangárvallasýslu og við höfum svo sem við stærra svæði að fara heldur en Eyþór og hans félagar í Árnessýslu. Ég get ekki munað það nákvæmlega hvað upphæðir ég fekk fyrir þá stjórnarsetu en það hljóp á töluvert lægri upphæð heldur en borgarfulltrúi Eyþór Arnalds þáði á sínum stjórnartíma í brunavörnum Árnessýslu. Það kann að vera að það hefur verið lagt inn á mig 30.000 krónur tvisvar ári fyrir mín störf í þágu brunavarna Rangárvallasýslu. Þetta voru ekkit sérstaklega umsvifamikil störf en við þurftum að reka þetta slökkvilið og það sem við þurftum að gera sjálfur í stjórnuna, við þurftum að útbúa brunaáætlanir fyrir okkar starfsemi. Mér er það til efs að
stjórnarformaður slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins þurfi að vinna sjálfur áætlanir, brunavarnaráætlanir fyrir sitt starfsvæði. Það er mér til efs. En ég man hins vegar hvað ég þáði í störf fyrir setu í almannavarnanefnd Rangárvallasýslu og Vestur Skaftafellssýslu. Og ég get alveg lofa okkur því að það var talsvert mikil vinna. Við glímdum við eldgos og ekki bara 1 heldur 2. Við glímdum við jarðskjálfta og eftirmála þess. Það var heljarna vinna og ég ætla að upplýsta það hér og nú að þær greiðslur sem við fengum voru 0. Það var samkomulag það í stjórninni að við myndum ekki þiggja neinar greiðslur fyrir þau störf. En það var með allt öðrum hætti heldur en tíðkast hér. Og ég hef áhyggjur af því að eitt af stóru verkefnum okkar í almannavarnanefnd á hættusvæði, það var að útbúa rýmingaráætlun, kynna hana fyrir íbúum, það nú væri framkvæmanleg. Og sem áhugamaður þessi mál, þá er mér ekki kunnugt hvernig hefur verið staðað þessum málum hérna í Reykjavík og veitir mér kærkomið tækifæri að vera komin inn sem borgarfulltrúi og geta þrýst á svör í því máli. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðarsdóttir. Forseti, borgarstjórn. Það er áhugavert að vera nýr gildur limur í þessari samkomu hér. Ég er eiginlega alveg komin út á tún. Erum við að ræða laun í brunavörnum landið allt og rýmingaráætlanir sem eru nú reyndar mjög svo spennandi, finnst mér. Eða erum við að ræða hér hverjir ákveða hvaða laun eða erum við að ræða hérna tillöguna frá sósíalistum? Ég á nú enga sögu af brunavörnum en ég er reyndar formaður Skógræktarfélagsins Víðar, fæ ekki krónu fyrir það en formaður meira að segja, en mér er máli samt sem áður kært að því að frá því árið 2009 hef ég staðið fyrir því ásamt fjölda kvenna að auka fjölbreytni í stjórnir og árið 2009 gerðum við samkomulag milli ríkisstjórnarflokka þáverandi aðila atvinnulífsins og félaga kvenna í atvinnulífinu að auka fjölbreytileika í stjórnum landsins. Ég hef einnig, og það gekk ágætlega, það hefur ekki nægilega vel eins og þið þekkið náttúrulega, en það hefur orðin ákveðin vitundavakning sem við sjáum meðal annars hérna í borgarstjórn í dag. En í þessu öllu saman þá hef ég líka tekið mjög virkan þátt í góðum stjórnarháttum, bæði mennta mig sem slík og verið að kenna sem slík. Og mér er mjög umhugað það að fólk fái laun fyrir vinnuna sína. Og mér finnst eiginlega svolítið súrt að í dag á þessum ágæta degi, kvenréttindadeginum 19. júní, þar sem við stöndum hérna saman í fyrsta skipti með svona góðan fjölbreytileika í borgarstjórn, að þá séum við farin að rífast laun. Mér finnst hins vegar mjög áhugaverð umræðan og ég held við ættum svo sannarlega að taka hana áfram, en ég vil gjarnan fá að vita í hvaða umræðu er ég. Hvað erum við að fara að tala um? Erum við að tala um nákvæmlega stjórnir hjá einhverjum félögum út í bæ eða B-hluta, eða erum við að tala um nefndir, erum við að tala um ráðin okkar? Mér finnst við vera komin út á suður, en mér finnst þetta nú samt sem mjög líflegt, en þið afsakið hvað maður er stundum út á túni þegar maður er nýr í pontu. Að lokum langar mig að segja að á svona dögum eins og í dag, þar sem við stöndum frammi bara á þessum tímamótum í rauninni sem við erum, þá finnst mér mikilvægt að því að kjör kvennastétta og leiðrétting launa kvennastétta hafa verið mér mjög hugleikin og það er eitthvað af því sem ég held að við erum kannski bara flest sammála hérna í þessari borgarstjórn. Tökum umræðuna þá faglega, ræðum hana og ákveðum hvernig við ætlum að gera þetta. Ég held við séum öll sammála því að við viljum engin ofurlaun, við viljum sanngjörn laun fyrir alla. Sanngjörn laun fyrir alla. Hvað sem við heitum, hvað sem við erum, en gerum það vel. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðarsdóttir lokið máli sínu. Borgarfulltrúi Líf Magnedóttir hefur óskað eftir að taka til máls.
Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Ég tek undir orð Þórdísar Lóu, borgarfulltrúa, sem var hér á undan mér. Og mér langaði að árétta það, umræðan vissulega gagnleg. Laun eru auðvitað, mannsæmandi laun eru auðvitað bara mannréttindamál, eins og húsnæði yfir höfuð. Og með leyfi forseta þá langar mig að lesa upp úr meirihlutasáttmálanum eftirfarandi. Við ætlum að eyða launamun kynjanna hjá starfsfólki Reykjavíkurborgar, móta kjarastefnu og halda áfram tilraunaverkefninu styttingu vinnuvikunnar. Við ætlum að leiðrétta laun kvennastétta, tilvitnun lýkur. Kjarastefnan veigamikið atriði í þessu sambandi, þannig að það liggur alveg ljóst fyrir að vilji meirihlutans í þessum efni að skoða launastrúktúr, að hækka laun lágtekjuhópa í borginni mikill og það væri óskandi að þið kemið öll með okkur í þetta verkefni. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnadóttir lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs og telst umræðu þá lokið. Þá gengið til atkvæðagreiðslu. Fyrir liggur málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til borgarráðs. Hverjir eru henni fylgjandi? Hverjir eru á móti? Bókun á leiðinni. Tillagan samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11. Tekið þá fyrir 48. mál á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands könnun á umfangi útvistunar og áhrif hennar á kjör starfsfólks. Hafa einhverjir borgarfulltrúar óskað eftir að taka til máls? Svo ekki. Ég gerir ráð fyrir að borgarfulltrúi vil taka máls. Til máls tekur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég biðst afsökunar á, ég aðeins dett út. Lagt til að borgarstjórn láti framkvæma könnun á umfangi útvistunar, verktakasamninga við launafólk og starfsmannaleiga í stofnunum og fyrirtækjum á vegum Reykjavíkurborgar og félögum sem borgin á hlut að. Með leyfi forseta fæ ég að lesa greinargerð með tillögu. Mótmæli lægst launa fólksins í Hörpu, tónlistar- og ráðstefnuhúsi dró athygli borgarbúa að því hversu algeng verktakavinna og önnur útvistun var í störfum sem áður voru unnin af fólki í fastri vinnu og með full réttindi launafólks. Þetta gefur tilefni til víðtækrar könnunar á umfangi slíkra verktakasamninga og annarri útvistun á vegum borgarinnar og stofnunum og fyrirtækjunum sem hún tengist. Undanfarin ár hafa einkafyrirtæki nýtt sér starfsmannaleigur og verktakasamninga til að skerða rétt launafólks, færa það frá þeim réttindum sem hinn hefðbundni vinnumarkaður tryggir og út í óvissu tímabundina verktakasamninga. Þessi tilhögun hefur líka brotið upp starfsmannahópa sem skiptast nú orðið oft á tíðum í betri launafólk sem fastráðið og lægra launafólk sem ekki ráðið til þess fyrirtækis eða stofnunar þar sem það sinnir verkefnum heldur vinnur ýmist hjá sjálfu sér eða hjá óskyldu fyrirtæki. Þetta hefur haft mikil áhrif á vinnustæði, búið þar til stéttaskiptingu og gert verst launaða fólkið enn verr sett á vinnustað en það áður var. Lagt til að gerð verði könnun á öllum vinnustöðum á vegum borgarinnar og umfang verktöku, starfsmannaleigu og útvistunar mæld og starfsfólki gefinn kostur á að tjá sig þróun undanfarinna ára. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu, borgarstjóri hefur beðið orðið.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þessa tillögu. Könnunin sem hún kveður á er nú býsna umfangsmikil, en hugsanlega liggur eitthvað fyrir þetta þó sem auðvelt að finna til. Til að gera langa sögu stutta þá held ég að fari mjög vel á því að þetta sé þá unnið samhliða stefnumörkun varðandi kjaramálin sem að hér var reifað áðan og legg til að málinu sé vísað til borgarráðs. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Ekki fleiri hafa kvatt sér hljóðs og telst umræðu þá lokið og við göngum til kosninga þessa málsmeðferðartillögu sem hefur komið fram að vísa þessari tillögu til borgarráðs. Já. Eru þá allir í salnum? Nei? Já. Þá eru allir komnir inn í sal, já. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu gefa merki. Þeir sem eru á móti gefa merki. Já, og þessi málsmeðferðartillaga hefur verið samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11. Þá göngum við til 40. og 9. liðar tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins niðurfellingu byggingarréttargjalds. Og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ég þarf aðeins að rifja það upp hér hvernig þessar tillögur komust hér á dagskrá. Það var þannig að okkur var sagt í síðustu viku á mánudeginum þegar við vorum hér á námskeiði í Ráðhúsinu að við hefðum, ef við ætlum að leggja fram tillögur, hefðum alveg fram að föstudag að leggja fram tillögur. En svo á oddvitafundi sem haldið var á miðvikudaginn þá var sá tími styttur og settur niður í 90 mínútur. Þannig að við máttum hafa hraðar hendur ef við ætluðum að koma að tillögum hér fyrir þennan fund. Dáist á sósíalistum að hafa komið svona mörgum tillögum að því að ég eða við í Miðflokknum lögðum áherslu á eina tillögu og því miður læddist inn örlítið villa í greinargerðina á þeim grunni sem að er bara svona pirrar mig þar sem að ég laði þetta fram og þetta er nafni okkar en ekkert stórmál. En ég er hér að mæla fyrir tillögu niðurfellingu byggingarréttargjalds því samkvæmt lögum númer 52 sem voru sett 2016 almennar íbúðir var sú regla fest í gildi, meginregla að stofnframlag ríkisins myndi nema 18% af stofnvirði almennar íbúðar
og stofnframlag sveitarfélags ætti að nema 12%. Því ætti samkvæmt lögunum stofnframlag sveitarfélaga ætti að geta falist í beinu framlagi, allt svo peningagreiðslu, úthlutun lóða eða lækkun eða niðurfellingu á gjöldum sem að umsækjanda sem að byggja ber að standa skil á til sveitarfélagsins vegna viðkomandi íbúða. Og það skal tekið fram að hafi þetta verið villandi tillaga hér að við séum bara, að ég sé bara að tala um byggingarréttargjald almennt, þá er það misskilningur því að við erum að sjálfsögðu að tala um byggingarréttargjald fyrir lóðir sem að eru úthlutað fyrir námsmannaíbúðir, félagslegar íbúðir og til félaga sem rekin eru án hagnaðarsjónarmiða til bæði byggingarleigu og eða búseturéttaríbúðir fyrir fólk sem undir eigna- og tekjumörkum. Þannig að það sé bara sagt, þetta var ekki nógu ítarlegt enda tíminn sem við höfðum styttur alveg svakalega og því ákvað ég að hafa þetta hér, láta þetta koma hér fram í þessari ræðu. Því hefur verið haldið fram að ekki megi mismuna aðilum á þeim grunni að byggingarréttargjald það gangi ekki að sleppa sumum við og ekki öðrum, en þá er það að okkar mati og að mínu mati ekki rétt því að það má mismuna til lengri tíma litið þeirra sem að lægstar hafa tekjur og búa við félagslegar aðstæður og á þeim grunni að það sé verið að byggja upp íbúðir fyrir þessa hópa sem ég fór yfir áðan. Þannig að þetta er mjög skýrt. Meira að segja eru þessir aðilar sem eru að byggja húsnæði núna með óhagnaðardrifnum félögum, þeir eru meira að segja að fá lán frá Íbúðalánasjóði allt til 50 ára. Þannig að ríkið að leggja allt sitt undir en því miður eins og oft áður þá Reykjavíkurborg ekki að leggja sitt að mörkum í þessu þarfaverkefni og ég minni á það að lokum að það eru 1000 manns á biðlista eftir félagslegu húsnæði í Reykjavík, í höfuðborginni sjálfri. Það hefur ekki verið farið af stað með neitt átak í að fjölga þessu sem neinu nemur, þannig að það hreint með ólíkindum og við vorum oft spurðaði og opnum fundum í kosningabaráttunni hvort að það væri vilji til þess innan borgarinnar að fella þetta gjald niður og að borgin myndi þó efna það sem að raunverulega laga ákvæðið segir til og ég held að flestir flokkar hafa nú játað því, en svo eins og oft áður þegar á hólminn komin og kosningur eru búnar og búið að mynda meirihluta, búið að skipta upp í embætti innan borgarstjórnar, að þá breytist því miður allt, því miður. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri hefur beðið að fá að taka til máls. Forseti ágæta borgarstjórn, það má nú eiginlega segja að það séu nokkuð sviflíkar tillögurnar, annars vegar frá Miðflokknum eins og frá sósíalistum sem að tengjast bæði byggingarréttargjaldinu, en þó ekki alveg samhljóða, en það sem ég segi núna varðar þar í raun báðar. Það er rétt sem að borgarfulltrúinn á framsögum af málsins fór yfir hér að við vorum spurð þetta á opnum fundi meðal annars með Eflingu, starfsmannafélagi Reykjavíkurborgar, SFR og svo framvegis og ég var alveg skýr í þeim svörum sem ég gaf. Ég gaf engan ádrátt það að borgin gæti fellt niður öll byggingarréttargjald gagnvart þessum uppbyggingar áformum vegna þess að það var beinlínis hugsunin þegar lögin voru sett og búið var hnútan í þessu að sveitarfélagið fengi greitt byggingarréttargjald og veitti stofnframlag á móti. Og nú ætla ég að svara hvers vegna. Hvers vegna var ákveðið að hafa þetta svona? Reykjavíkurborg hefur lengi, og hérna kemur svarið, Reykjavíkurborg hefur lengi viljað byggja upp öruggari leigumarkað og fór í það
ásamt Íbúðalánasjóði að fara í tilraunaverkefni þar sem að meðal annars eitt skipti var lóðum fyrir 440 íbúðir úthlutað bara á strípuðum gatnagerðargjöldum, ekkert byggingarréttargjald og Íbúðalánasjóður veitti hagstæð lán til viðkomandi félaga. Það sem gerðist var að þessi félög tóku bara snúning á þessu. Þau þáðu lánið, fengu lóðina, borguðu ekkert fyrir hana og seldu einfallega, tóku út lóðaverðið og hagnaðinn en þessi félög fóru meira að minna á hausina því að sá sem keypti næst að hann yfirskuldsetti sig og það heill kafli nákvæmlega þetta verkefni og þessi félög í rannsóknarskýrslu Alþingis Íbúðalánasjóð. Það var nánar tiltekið, ef ég meni það rétt, öll verkefni nema eitt og það var á vegum Búseta. Það var óhagnaðardrifið félag sem var með mikla langtíma hugsun og jafnvel þó þau fengju lóðina á gatnagerðargjöldum að þá voru þeir ekki að taka snúning á þessu og selja þetta. Nema hvað? Þarna sem þetta búið að skilgreina og finna vandamál í upplegginu eins og það var hugsað að sveitarfélögin kemur með ókeypis lóð, ríkið með hagstæð lán eða hagstæð kjör og hver sem gæti fengið þessu úthlutað til þess að búa til leiguíbúðir. Þannig að hvað var gert? Það var ákveðið að nálgast verkefni út frá hagsmunum leigjandans og markmiðið var sett þaðan. Það að segja að leigan mætti ekki vera meira en 25% af tekjum viðkomandi til þess að þetta væri og svo fara að reikna aftur á bak. Hvað byggingarkostnaðurinn? Hvað þarf í raun framlag hins opinbera að vera sem hlutfall af heildarbyggingarkostnaði til þess að þetta markmið leiguverð náist fyrir tekjulægstu hópana. Og niðurstaðan var svo að það þyrfti að vera 30%. Að sveitarfélagi kemur með 12% sem mætti verið í formi lóðar, alveg rétt sem að frumvarpandi segir, sem mætti verið í formi lóðar, en ríkið kemur með 18% í peningum en 5% auki í sérstökum tilvikum eins og lögin gera ráð fyrir. Og okkur var þá ekki niðurstaðan að við eða sveitarfélögin almennt var að láta bara lóður og gatnagerðargjöldum fyrir þessum 12%. Það var vegna þess að til þess að koma í veg fyrir svona eftir á markað og búa til hvata fyrir félög sem gætu lent í klandra af öllu tagi, það geta verið að koma af illum hug, bara efnahagssveiflu eða eitthvað, að þá var ákveðið að þessi félög eða verkefni myndu borga fyrir lóðina en fá peninga frá sveitarfélögin í staðinn. Þessi 12% sem myndi mynda þögult eigið fé inn í verkefnunum, þannig að ef einhverjum ástæðum þyrfti að selja hluta, til dæmis nokkrar íbúðir eða verkefni eða blokk í heild, þá myndi þetta endurgreiðast til sveitarfélagsins en ekki kom í hlut einhverja sem fengu þessu úthlutað. Þetta var í raun fyrirkomulag sem valið sem varnagli. Og það var hugsað fyrir þessu öllu í upphafi, hvernig þetta ætti að vera og þetta ástæðan fyrir því að borgin hefur, núna þegar við erum verið að úthluta þessum fjöldalóða meðalans til bjargs, að þá hefur verið greitt fyrir lóðina og við höfum látið stofnframlög á móti. Hvað með stúdendaíbúðirnar? Þær hafa suma verið að fá svona niðurgreiðslu, meira að segja á svæðum sem var löngu úthlutað ókeypis á gatnagerðargjöldum. Við þurftum að því að þetta var hugsað svona, þá þurftum við í raun að nánast afturkalla lóðina eða búa til verð á landið á móti stofnframlaginu sem að Háskólinn í Reykjavík til dæmis fékk. Og það hafa allir verið meðvitaður hvernig þetta var hugsað út af hverju. Þetta engu að síður langbesta kerfið sem að var hægt að teikna upp til þess að koma þessum verkefnum á þennan kraft miðað við þann veruleika að þessi félög áttu ekkert eigið fé. Það áttu ekkert engan peninga í upphafi, þannig að þessi stofnframlög ríkis og sveitarfélag búa það til, þannig að þau komast að stað. Ef við horfum núna á þær tillögur sem liggja hérna fyrir, þá ganga í raun út á þetta að ríkið haldi áfram að koma 18% og borgin komi með 12% sem núna
en fellir síðan líka niður byggingarréttargjaldið sem eru önnur 12%. Þannig að ríkið á að vera með 18% og borgin á að vera með 24%. Þannig að heildin er þá orðin 42%, ekki satt, af stofnkostnaði íbúðarinnar. Það er alveg rétt að leiga myndi geta lækkað ennþá meira fyrir vikið, færi þá væntanlega niður fyrir þessi 25%. En 25% voru valin vegna þess að það var nokkurn veginn sammála það að það væri viðráðanlegt fyrir fólk og það væri betra að búa til hvata til þess að búa til fleiri íbúðir heldur en að þetta væri leiguverð sem sæist bara hvergi annar staðar. Þannig að þetta er svona grunnur málsins. Síðan er það hinn veruleikinn að kostnaðarviðmiðin sem ríkið setti í upphafi hafa reynst býsna erfið til þess að ná markmiðinu leiguverð niður í þessu 25%. Þannig að þá hefur við sprottið upp umræðan, byrjum við hvað með þetta, hvað með útbyggingarnar, hvað með útlitið og hvað með viðmiðunar fjárhæðirnar per fermetra í stofnframlögunum, má hækka það, já. Má taka upp viðræður við ríki og sveitarfélögin að breyta systeminu þannig að heildarframlögin sé kannski ekki 30%, heldur 32 eða 34 til þess að 25% náist. Já, alveg áreiðanlega og ég hef alla tíð haldið því til haga að við verum tilbúin að setjast niður með verkalýðshreyfingunni, ríkinu og sveitarfélögunum og finna út úr því þannig að upprunalegu markmið laganna næðust. En mér finnst mjög vont og ósanngjarnt gagnvart sveitarfélögunum ef að við farum að samþykkja hér í kvöld tillögu það að byggingarréttargjaldið er alveg fellt niður, við værum í raun að leggja 25% stofnkostnaði inn í öll þessi verkefni. Við værum þá að því að þetta varðar milljarða. Við erum að setja milljarða út í formi lóða en við fáum borgað og borgum út. Eina ráðið ef við ætlum að fella þetta niður, ég tala nú ekki afturvirkt eins og Miðflokkurinn segir, að taka bara ótrúlega mikla peningaláni og við verum í litlum færum með að fara út með allar þar lóðir sem við erum búin að gefa vilyrði fyrir og þá verða þetta engin verkefni heldur að veruleika. Og það sem er svo furðulegt í þessari umræðu raun og veru er að Reykjavíkurborg hefur verið að útvega 85–90% af öllum lóðum inn í þessi stofnframlagaverkefni. Þetta er nú ekki meiri lúxusbrans en sá að sveitarfélögin í Kraganum hafa bara alveg neitað og lóðin í Hafnarfirði var dregin tilbaka og þetta eru sárafáar íbúðir út landið. Þannig að áður en við förum að bresta á einhverja ræður að Reykjavíkurborg eða leggja önnur 12% ofan á þau 12% sem að Reykjavíkurborg þegar að leggja í þetta í samræmi við heildarhugsunni í upphafi, að þá held ég að við hefum bara setjast aðeins niður með ráðuneytinu, með verkalýðshreyfingunni, fara yfir áhyggjur þeirra af því að markmiðin hagkvæma leigu nást ekki. Við eigum að vera opin fyrir því að gera breytingar og koma eitthvað sterkar inn, en ekki svona. Ekki breyta grunnhugsuninni vegna þess að þó að núna á vellinum séu aðilar sem við treystum eins og Bjarg og verkalýðshreyfingin, eins og HR og svo framvegis, þá eru lögin þannig útbúin að það getur hver sem er labbað þarna inn, alveg eins og hver sem er gat labbað inn í Íbúðalánasjóð 2005 og 2006 og fengið hagstæð lán fyrir uppbyggingu leiguhúsnæðis sem síðan var tekinn snúningur á. Þetta er nefnilega almenn löggjöf þó að fáir hafi ennþá nýtt sér þetta til að byggja upp hagkvæmar leiguíbúðir. Síðan var það þriðji punkturinn sem varðar þá byggingarréttargjaldið og hvernig það var fundið. Það er alveg rétt að það var fundið út frá meðalmarkaðsverð á vissum tíma. Og ef að það er að breytast vegna þess að við erum búin að vera svo öflugir að setja nýjar lóðir út á markaðinn og lóðaverð er að lækka, þá er eðlilegt að skoða það til lækkunar. Ef það kemur í ljós til dæmis að lóðaverðið upp í Úlfarsárdal er típist, því að það var á þessum slóðum og jafnvel aðeins lægra,
að þá eigum við að skoða það að lækka þetta byggingaréttargjald. En ég er ekki viss að það sé rétt og það getur verið eitthvað til í því sem að borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds sagði hér áðan, að það hafi verið sérstakar aðstæður vegna leirtjarnarinnar og þeirra miklu landmótuna sem voru þar eða einhverja byggingatæknilegar ástæður. Þannig ég held að við verum að gefa okkur aðeins meira svigrúm til þess að rýna það hvert þá þetta markaðsverð á lóðum er, vegna þess að við höfum sannarlega bara á síðustu árum og misserum séð miklu hærri lóðaverð, nálægt 100.000 upp í Hraunbæ 103 og svipað niður á Kirkjusandi þó vissulega verið fallið frá því tilboði og svo framvegis. Þannig að ég bara segja, ég veit að þessar tillögur eru settar fram af góðum hug, ég veit að eru raddir og það er sannarlega lausnaleit hjá öllum þessum uppbyggingaralum til að lækka kostnað, en ég treysti okkur alveg til þess að rýna þetta svolítið, setjast niður með þeim, finna lausnir sem er ekki svona einhlið og ekki bara einhvern veginn borgin að tvöfalda sín framlög. Það verða þó aðrir að koma á borðin eins og ríkið og það þarf örugglega að losa eitthvað og hækka viðmiðunar fermetraverðin og svo eigum við að skoða hjá okkur byggingaréttargjaldi, hvort að þessi 45.000 sé einhver fullkomin upphæð. Hún er það ekki. Við eigum að taka mið af þróunin í því. En það er bara sjálfsagt mál að gera það. Og það er við sagt alltaf, og þetta er við sagt alltaf, bæði fyrir og eftir kosningar og við okkar góðu samstarfsaðila, og styrkurinn í þessum málum er nefnilega sá að fólk veit alveg nákvæmlega hvar það hefur borgina. Við stöndum með þessum verkefnum, við stöndum með þessu samstarfi, við erum alltaf til í að setjast niður og finna út lausnir vegna þess að við erum að þessu ekki bara að því bara, heldur vegna þess að við viljum fjölbreyttari húsnæðismarkað og leiguhúsna á viðráðanlegu verði á vegum óhagnaðardrifinna félaga sem er að hugsa til mjög langs tíma. Ég legg til að þessum tillögum sé vísað til borgarráðs. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur beðið að taka til máls. Andsvar. Það er andsvar. Forseti og ágætu borgarfulltrúar, ég ætla rétt að taka til stutts ansvars út af orðum borgarstjóra. 45.000 króna gjaldið er ekki meitla í stein, segir hann, það er gott, en það er innheimt og það er búið að vera innheimt núna af þessum félögum og bara svo við áttum okkur á hvað það þýðir. Þá ef við tökum bara dæmi litla íbúð sem kostar 200.000 á mánuði, þá er þetta 40 ára tíma sem er svona líftími íbúðarinnar eða búsetu tíminn ef viðkomandi fjölskylda býr þar, 40 ár, sem er ekkert óeðlilegt á vinnutíma. Þá er það 14,4 milljónir pluss verðtrygging sem að það kostar þetta byggingarréttargjald. Það er 30.000 af þessum 200.000 krónum, bara svo áttum okkur á hvað talan er. Nú þessi byggingarréttur upp á 45.000 krónur, hann er mun hærri heldur en í öðrum sveitarfélögum. Þess vegna er meira lagt á þessi verkefni í Reykjavík en annars staðar og af því að þau eru flest í Reykjavík þá skiptir þetta mjög miklu máli. Og þegar að þetta er skoðað að þetta er lagt á og það eru þessi viðmið í byggingarkostnaðinum sem að borgarstjóri var að nefna, þá er mjög erfitt fyrir Bjarg og önnur félög að láta þetta ganga upp. Það er mjög erfitt. Viðmiðið er þannig og gjaldið er þátt. Nú síðan er spurningi með gjaldið, þetta er náttúrulega það gjald sem var áætlað með við markaðinn og það hefur verið mismunandi eftir hverfum og tímum. En svona til fróðleiks að þá er sem sagt markaðsverð á Kirkjusandi var 50.000 krónur, markaðsverð í Úlfarsárdal var 35.000 krónur, meðaltalið af þessum tveimur útlutunum er 42.000 krónur. Það er lægra meðalmarkaðsverð heldur en 45.000 krónunar sem að borgin rukkar þessi félögum. Þannig að það er alveg klárt að lóðagjaldið 45.000 krónunar sem gera 14,4 milljónir á tímabilinu, það er íþyngjandi bæði fyrir Bjarg þess að ná viðmiðunum og líka mjög dýrt fyrir leigjendur. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu, lokið þessu andsvari. Já. Þá vill borgarstjóri fá að svara þessu andsvari. Svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Hér var talað aðra hliðina, þar að segja þá að það greitt byggingarréttargjald í þessum verkefnum, það alveg rétt, en hin hliðin var ekki nefnd að það eru greitt út stofnframlegð sem styrkurinn á móti. Þannig að þetta raun styttist út gagnvart verkefnum, þau fá 12% stofnframlög til þess að eiga fyrir lóðinni, nákvæmlega eins og ef að lóðin hefði verið veitt á gatnagerðargjöldum eða mjög nálægt því. Og þess vegna þetta hluti af þessu fyrirkomulagi að 30% stofnframlög sveitarfélagana annars vegar og ríkisins hins vegar á að geta tryggt þessa lágu leigu. Þannig að mér finnst ekki upplýsandi fyrir umræðan að stilla upp bara annarri hliðinni á stofnframlega fyrirkomulaginu. Hin hliðin að við erum svo að veita 12% stofnframlag. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu svarið við þessu andsvari. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Þá lítið svo á að umræðu sé lokið. Það liggur fyrir málsmeðferðartillaga að vísa þessa tillögu til borgarráðs. Já, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi óskar eftir því að taka til máls fundarstjórn. Gjörðu svo vel. Forseti, ég hyggst leggja fram bókun hér í lok þessa fundar og boða það hér með. Hún hljóðar svo: á borgarstjórnarfundi í dag birtist grímulaust að lýðræðið á skornum skammti á þeim vettvangi. Skipti engu máli hvaða tillögur stjórnarandstaða lagði fram til efnislegrar afgreiðslu, var þeim ýmist vísað inn í borgarráð eða til nefnda borgarinnar á grunni málsmeðferðartillagna til þess eins að koma þeim undir trúnað, leynd og ekki síður til að gera út þær. Á þessum grunni dreg ég þessa tillögu mína tilbaka því það tilgangslaust að setja hana inn í borgarráð þar sem hún verður svæfð ásamt öllum þeim tillögum sem liggja þar sofandi núna frá síðasta kjörtímabili og á þeim grunni líka sem við birtir í dag að þær tillögur sem eru hér til umræðu eru svæfðar með þessum hætti. Ég dreg tillögu mína tilbaka af þessum fundi og óska því ekki farið þar að leiðandi eðli málsins samkvæmt ekki fram atkvæðagreiðslu um hana. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu fundarsköp. Þá mun ekki fara fram atkvæðagreiðsla í þessu máli, heldur við áfram og göngum til 50. liðar. Sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands afnám áhrifa byggingarréttargjalds á byggingarkostnað félagslegra íbúða og íbúða sem byggðar eru af óhagnaðardrifnum leigufélögum. Og til máls tekur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, tilheyrendur. Lagt til að Reykjavíkurborg eyði þessum verðhækkunar áhrifum byggingarréttargjalds af byggingu félagslegra íbúða og íbúða byggða af óhagnaðardrifnum leigufélögum með því að hækka stofnframleiðslu til þessara félaga og þessi álagning 45.000 kr. Byggingarréttargjalds á byggingu félagslegra íbúða og íbúða byggðar af óhagnaðardrifnum leigufélögum stór hækkar húsaleigu og þetta raun skattlækning á hina verkstæðu í borginni og ef við komum með dæmi að 45.000 kr. gjald á hvern fermeter fyrir 70 fermetra íbúð, það í rauninni hækkar byggingarkostnaðum rúmar 3 milljónir og svona með við lægstu vexti í dag að þá má áætla að þetta gjald hækki þar með húsaleigu svona íbúðar 17 til 20.000 kr. á mánuði og hækkunum verður meiri vextir hækka og þetta gjald því skattlagning á verðsettu íbúðum borgarinnar og þeim sem uppbygging óhagnaðardrifna leigufélaga og félagslega íbúðakerfis ætlað að bæta lífskjörin hjá. Og hingað til hefur verið lagt þetta 45.000 kr. Byggingarréttargjald á hvern fermeter og það kemur að stóru leyti á móti því 12% stofnframlagi sem borgin leggur til byggingar samvinnufélaga og það má því segja að borgin leggi lítið sem ekkert til uppbyggingar íbúða sem ætlaðar eru fólki sem getur ekki keypt
eða leigt á hinum óhefta markaði og þar sem borgin leggur til það fyrir rauninni mest í að greiða þá þessi gjöld, hvort sem það eru til dæmis lóða eða byggingarréttagjöld. Og svona með þessu gjaldi að þá borgin því í raun að skerða lífskjör hinna verst settu innan kerfi sem svona í fljótu bragði virðast ætla að eiga að bæta kjör þeirra. Og okkur finnst óverjandi að hinn verst settu séu einlátin standa undir þessum kostnaði og því lagt til að auki stofnframlag til óhagnaðardrifinna leigufélaga verði fjármagnað með hækkun byggingarréttagjalds. Þannig að verktakar og byggingafélög sem byggja húsnæði fyrir ferðamenn og hinn efnameiru fjármagni að hluta uppbyggingu hinn félagslega húsnæðiskerfis. Og við sósíalistar við viljum ekki afnema byggingarréttagjaldið á allar íbúðir og auðvitað að leggja gjaldið á dýrum lóðum þar sem byggðar eru lúxusíbúðir. Og þannig sé borgin að skattleggja í rauninni gróða lóðabraskara og verktaka sem vilja hagnast vel að byggingu hótelíbúða eða lúxusíbúða fyrir hina efnameiru og ríku. Og sá kauphópundur, hann ekki eins viðkvæmur fyrir verðhækkunar áhrifum en hinn verst settu sem munu kaupa eða leigja félagslegt húsnæði og húsnæði sem byggt upp af byggingarsamvinnufélögum. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég skrifaði einu sinni ævisögu Steingríms Hermannssonar sem sagði einhvern tímann í fréttaviðtali ég get ekki endurtekið mig á þess að segja það sem ég hef áður sagt og ég ætla sannarlega ekki að fara að endurflytja ræðuna sem ég flutti áðan sambærilega tillögu en ítreka bara það sem þar kom fram að það er rétt að byggingarréttagjaldið greitt. Á móti greiðir borgin síðan stofnframlag og það er hluti af þessu fyrirkomulagi í þessu. Við eigum eins og að vera tilbúin að setjast niður og skoða reynsluna af þessu risastóra verkefni. Við skulum gera okkur grein fyrir því að samstarf okkar við þessi óhagnaðardrifnu uppbyggingafélög í heild sinni eru 3.600 til 4.000 íbúðir á nokkrum árum. Breiðholtsverkefni á sínum tíma voru 1250 íbúðir, 1000 íbúðir á vegum framkvæmdanefndarverkefnisins og 250 félagslegar íbúðir á vegum Reykjavíkurborgar. Þannig að þetta er raun þrissunni stærra heldur breiðholtsverkefnið. Þá voru Reykvíkingar helmingi færri, þannig að þetta er líka meira hlutfallslega. Samt var húsnæðisneyðin miklu meiri þá. En við erum að vinna upp í raun sögulegan vanda vegna þess að verkamannabústaðakerfið var lagt niður aldamótin og það vantar inn húsnæði fyrir ákveðna tekjuhópa. Þetta munum við fá tækifæri til að fara öll yfir saman, hvernig þetta hangir saman og við þurfum að ræða þetta við uppbyggingaraðila, við þurfum að ræða þetta við ráðherra og ríkisstjórnina og að þetta þarf að ganga upp þannig að lögin nái markmiðum sínum. En ég ætla ekki að endurtaka fyrir ræðu legg til að þessari tillögu sé vísað til borgarráðs. Já, þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu, ekki fleiri hafa hvatt sér hljóðs undir þessum lið og fram hefur komið ein tillaga málsmeðferð sem að vísa tillögunni til borgarráðs. Svo eru allir í salnum, svo virðist ekki vera. Ljómandi. Já, þá munum við ganga til atkvæðagreiðslu þessa málsmeðferðartillögu að senda tillöguna í borgarráð. Þeir sem eru því samþykkir síni merki. Þeir sem eru því andvígir síni merki. Já, og þessi tillaga hefur þá verið samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11. Svo munum við halda áfram og göngum yfir í næsta lið sem er 50. og 1. liður.
og þar tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands breytingar á samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar fyrri umræða. Og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir tekur til máls. Forseti og ágæta borgarstjórn, tilheyrendur. Það lagt til að 68 grein samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar breytist þannig að 1. málsgrein verði svohljóðandi. Fulltrúar flokka í borgarstjórn sem ekki fá fulltrúa kjörin í fastanefnd heimilt að tilnefna áheyrðan fulltrúa til þátttöku í fundum nefndar með málfrelsi og tillögurétt. Þessi heimild gildir ekki fulltrúa í barnaverndarnefnd. Þær breytingar sem voru gerðar á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar í apríl síðastliðnum takmarka of aðgengi kjörinna fulltrúa í borgarstjórn að stjórnkerfi borgarinnar og umrædd tillaga sósíalista snýr að því að hnekkja ákvörðuninni skert lýðræði og til að tryggja opið og lýðræðislegt stjórnkerfi það nauðsynlegt að breyta þessum samþykktum aftur og tryggja öllum borgarstjórnarflokkum sem ekki hafa fulltrúa í ráðum og nefndum borgarinnar áheyrna fulltrúa þar. Þessar breytingar á samþykktum borgarstjórnar fella niður réttara flokka sem ekki náðu kjöri í ráðunefndir til að skipa áheyrna fulltrúa með málfrelsi og tillögurétt og með því lokast að mestu aðgengi fámennra borgarstjórnarflokka stjórnkerfi borgarinnar og aðgengi smærri flokka að ráðum og nefndum borgarinnar var því nánast þurrkað út með þessum breytingum fráfarandi meirihluta á samþykktum borgarstjórnar stuttu fyrir kosningar og það hefur verið sýnt fram á að þetta verið leiðrétt og minnihlutaflokkar hafa lýst yfir stuðningi við breytingu og vonbrigðin yrðu mikil ef að eftirfarandi tillaga yrði felld niður á flokkum sem segja standa fyrir gegnsæi og auknu lýðræði. Ef við lítum til þess að 3 flokkar, Sósíalistaflokkurinn, Miðflokkurinn og Flokkur fólksins sem náðu hér inn í borgarstjórn eru fulltrúar 16,8% kjósenda þá eiga þessir tæpir 10.000 einstaklingar rétt á að hafa áheyrna fulltrúa í öllum ráðum og nefndum borgarinnar. Þetta vissulega ný staða sem hefur ekki verið reynt á áður en það gengur ekki að hér sé markvisst hindra að lýðræði geti átt sér stað. Allir stjórnmálaflokkar sem voru kosnir inn í borgarstjórn verða að hafa áheyrna fulltrúa í ráðum og nefndum eigi þeir ekki skipaðan fulltrúa þar. Til þess voru þau kosin inn í borgarstjórn af kjósendum til að hafa áhrif á málin sem eru til umræðu hverju sinni. Gagnrýnisraddir gætu beinst að því að þá sé hvati fyrir minni flokka til að skipta sér upp til að komast í fleiri áheyrna stöður en andsvar og mótrök eru þau að litlu flokkarnir eru nú allir eins manns og það er ekki hægt að skipta einum fulltrúa niður í tvennt og það geta einnig komið fram gagnrýnisraddir að nú fái allir sérhverjur borgarfulltrúi rétt að aðgang að gögnum í öllum ráðum og nefndum en aðgengi að gögnum það veitir hins vegar ekki rétt til að tjá sig málin áður en ákvarðanir eru teknar eða heyra hvernig umræðinni miðar áfram og geta haft áhrif á hana. Og aðgengi á gögnum eftir að afdrifaríkar ákvarðanir hafa verið teknar málin má líka að fá lesefni námskeiðs framreitt eftir að próf hefur farið fram. Ef einhver ætlar að fara að tala fjármögnun þá verðum við að gera okkur grein fyrir að lýðræði kostar og við getum ekki réttlætt aðför að lýðræði með tilvísun í hvað slíkt yrði kostnaðarsamt og við sósíalistar sjáum einnig fyrir okkur þetta þyrfti ekki að vera kostnaðarsamt og greiðslur fyrir setu í nefndum og ráðum á vinnutíma ætti ekki að vera í rauninni bera með sér auka þóknun og kostnaðurinn af skertu lýðræði það hins vegar mikil afturför í samfélagi sem ber að tryggja rétt og aðstöðu einstaklinga og hópa til að láta í ljós vilja sinn og hafa áhrif á öll samfélagslega málefni. Og það telst ekki lýðræðislegt að tæpir 10.000 Reykvíkingar eigi ekki fulltrúa sinn í hinum mörgum ráðum og nefndum. Það ekki lýðræðislegt að ganga beint gegn skilgreiningu lýðræðis með því að meina áheyrnarfulltrúa í nefndir og ráð sem fulltrúi ekki kjörin í. Það sem lýðræðisleg stjórnskipan gerir ráð fyrir að ólíkir hagsmunir og sjónarmið séu viðurkennd og kjörnir fulltrúar hafi rétt og skyldu til að koma þeim á framfæri. Ég meina hvernig kemur kjörin fulltrúi sósíalista málefni til skila með aðgang á gögnum einu saman. Og slíkt ómögulegt og því nauðsynlegt að tryggja aftur áheyrnarfulltrúa í ráð og nefndir sem fulltrúi nær ekki kjöri í. Að öllu óbreyttu þá aðgengi minna flokka að setu í ráðum og nefndum aðgengi stærri flokka tryggt en það þarf að skoða hvernig þetta á við fyrir þá minni flokka sem að hér voru kosnir inn. Og til þeirra radda sem að telja kannski að fundir gæti orðið of fjölmennir þá vil ég segja að slíkt ekki haldbær rök og við náum með bestum árangri þegar fleiri koma að borðinu þar sem ákvarðanir eru teknar í stað þess að fela fáum útvöldum að taka ákvörðun fyrir okkur hina.
Og raddir hafa verið uppi að með því að fjölga borgarfulltrúum frá 15 í 23 þá hafi áhersla verið lögð á þeir sæju að skipa sér í öll ráð og nefndir og sjá alla vinnuna. Slíkt skiljanlegt fyrir stærri flokka en við þurfum að fjalla hvernig þetta útilokandi staða fyrir minni flokka og sem sjálfkrafa ýtt út úr svona möguleika til þátttöku. Og þó við fögnum því að einstaklingar sem að sitji að öllu óbreyttu þá sitja einstaklingar utanaðkomandi sem ekki kjörnir borgarfulltrúar þá til dæmis sem fulltrúi kennara og leikskólakennara sitja ennþá inni sem áheyrnarfulltrúar og við sósíalistar fögnum auðvitað að þeir einstaklingar sem hafi reynslu þessi mál sitja enn inni sem áheyrnarfulltrúar en okkur finnst þetta svona ekki ganga upp með við rökin að nú eigi bara kjörnir fulltrúar að sitja í áheyrn og sjá að vinna vinnuna. Þannig ég endurtek að lokum að hér eru 3 stjórnmálaflokkar með 10.000 atkvæði bak við sig og þessi 10.000 einstaklingar eiga rétt á áheyrnarfulltrúa í öllum ráðum og nefndum. Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur beðið að veita þessu andsvar. Forseti borgarstjórn, já, þetta auðvitað hárrétt og það allt í lagi að skoða hlutina út frá þessum lýðræðissjónarmiðum og ég tek undir það. En mér langar líka að benda á það að Vinstri græn eru með 1 fulltrúa í borgarstjórn og það kemur þá líka til þess að við í Vinstri grænum náum ekki að manna og sitja í öllum ráðunefndum nema við förum langt niður listan. Og það var í rauninni þegar við skoðum þetta í forsætisnefnd í ljósi fjölgunar borgarfulltrúa að það voru bæði efnahagsleg rök, það voru auðvitað líka þessi lýðræðisrök og líka hversu hreinleg stjórnsýslan aðkoma lýðræðislegra kjörna fulltrúa að ráðamannefndum að það séu ekki bara einhverju kallaði til þess að sitja í ráðamannefndum sem ekki hafa til þess umboð. Þannig að það mörg að hyggja í þessu sambandi. Það var tekið á það ráð að hleypa fyrsta varaborgarfulltrúa inn til þess að mæta þessum lýðræðiskröfum meðal annars en það auðvitað full ástæða til þess að skoða þetta bæði með það að þenni ekki út kerfi þó lýðræði megi vissulega kosta, ég sammála því en líka með tilliti til þessara fjölgunar borgarfulltrúa og í rauninni skýrara umboði lýðræðislegra kjörinna fulltrúa og hreinlegri stjórnsýslu, svo það skuli vera teknokratískt lagt fram. En ég tek alveg undir þetta, það gott að skoða þetta, nú erum við að gera þetta í fyrsta sinn, við erum að fjölga borgarfulltrúum í 23. Þetta eins konar tilraunaverkefni og ég held að við þurfum bara einhvern veginn að láta á það reyna og ræða þetta síðan í góðu tómi. Já. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið sínu andsvari og til máls tekur Páll Bartósek borgarfulltrúi. Forseti, ég vil nú byrja á því að þakka borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins Sönnu Magdalenu Mörtudóttur fyrir allar þær tillögur sem hún hefur borið upp innan fund. Ég nú ekki sammála mörgum þeirra, ég játa það, en það kannski skilur þar okkur að. Ég ekki endilega talsmaður þess að stofna félag í hvert skipti sem ég sé vandamál, en það kannski munur okkur að eitt okkar í félagshyggjuflokki en annað ekki. En ég fór nú ekki upp til þess að halda upp í vörnum fyrir frjálshyggjuna þó að það kunni kannski vera þess þörf einhvern tímann á þessu kjörtímabili. Af því að þetta mál sem hér rætt þetta snýst ekki að því heldur áheyrnarfulltrúa í stjórnum og ráðum á vegum borgarinnar. Og ég játa það að mér ákveðinu vandi á höndum því að ég skil í raun ágætlega hvert verið sé að fara með þessari tillögu. Og það má auðvitað finna fyrir því rök beggja vegna, til dæmis það hefur komið mér eilítið óvart sem nýjum borgarfulltrúa að vita það að hér hefur komist á svo hefð sem hefur farið í samþykktir og í einhver tilfellum bundin í lög að fulltrúar ýmiss konar hagsmunahópa fá áheyrnaraðild að
fagráðum, föstu fagráðum borgarinnar sem má þá velta fyrir sig hvort það sé eðlilegt að það sé tilfell á meðan að fulltrúar flokka sem kosnir hafa verið inn í borgarstjórn fá ekki sambærilegan áheyrnan fulltrúa á sama tíma. Þetta allt saman góð og gild umræða. En vandi minn í þessu samt að einhverju leyti þessi að ég hef persónulega verið fylgismaður þess að fjölga borgarfulltrúum upp í 23 eða jafnvel meira. Ég hef skrifað það og gerði það fyrir mörgum árum síðan og haldið mig síðan við þá skoðun að miðað við þann fjölda sem íbúa sem býr í Reykjavík, þá ekkert óeðlilegt að borgarfulltrúarnir sé jafnvel fleiri heldur en nú hefur farið af stað með. En þá velti ég fyrir mér, fylgir þessari skoðun minni það að það sé eðlilegt að borgarfulltrúarnir séu fleiri, þarf sjálfkrafa að fylgja henni næsta skoðun að sé eðlilegt að fjöldi fulltrúa sem siti í hverju ráði sé að lágmarki fjöldi þeirra flokka sem náð hafa kjöri í borgarstjórn. Og ég ekki viss að ég vilji tengja þessar tvær skoðun saman. Ef við myndum fara allavega upp í 31, þá geti vel verið það þá 10-11 flokkar sem myndi ná kjöri. Og þá eðlilegt að séu 10-11 flokkar með aðild að hverjum nefndarfundi til viðbótar við auðvitað þá fulltrúa sem þangað eru kosnir eftir dómsreglunni. Og þá erum við komið með nefndarfund sem álíka fjölmennur og borgarstjórnarfundir voru áður. Og það auðvitað, lýðræðið snýst líka ákveðna skilvirkni. Þannig ég sé alveg rök á báða vegu. Og vildi því komið svo, það auðvitað til leiðir til þess að vinna gegn slíku. Ég meina, á þinginu þá nú reynt að koma þannig fyrir að það hefur verið settur ákveðin þröskuldur á stærð flokka sem ná inn í borgarstjórn. Það má líka taka þá umræðu á þess að það sé ekki stundir hér að ef við höldum áfram að fjölga sem ég væri ekki mótfyrir, þá gæti þetta komið sem ákveðin leið, en ég veit auðvitað að hún síðan mætir andstöðu á öðrum sviðum. Þannig ég skil þessa nálgun og hef fulla samúð með því að það sé eðlilegt að kjörnir fulltrúar fái þær upplýsingar sem þær hafa til þess að geta sinnt sínu starfi og hef samúð með þessum sjónarmiðum sem hafa komið fram, en eins og segi á móti koma þessi sjónarmið ákveðna skilvirkni í nefndarstörfum sem ég held að vegi þungt líka þó að sé auðvitað ég skilja þegar maður settir á stöðu að geta valið tvennt þá fer það kannski eftir því í hvaða stöðu menn eru hverju sinni, hvaða skoðun menn hafa á málum. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið máli sínu og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur beðið að taka til máls. Forseti, við í Miðflokknum styðjum af heilum hug þessa tillögu sem að sósíalistar bera hér fram. Þetta mikið réttlætismál að þessi tillaga nái fram að ganga og að allir flokkar sem hafa verið kjörnir hér í borgarstjórn fái áheyrnarfulltrúa inn í það nefndir sem að þeir hafa ekki kjörin fulltrúa, altså kosin inn í nefndina. Ólíkt kannski öðru sjónarmiði þá hef ég verið mjög mótfallin því að borgarfulltrúum var fjölgað upp í 23 og ég leitaði að því þar síðustu helgi var að reyna að finna lagastoð fyrir því á hvaða grunni þetta væri gert og þá á hvaða rökum þetta hefði verið gert og lagt til í frumvarpsformi og fann engin haldbær lögskýringargögn önnur en þau að það hefði jafnvel komið, eða það stendur í greinargerð frumvarpsins, komið ósk frá Reykjavíkurborg að ykkur þyrfti að breyta vegna þess að rekstur borgarinnar væri mjög að þenjast út og að það væri orðið mjög margt mannin inn í þessum nefndum af fólki sem var ekki kjörnir fulltrúar. Og þá sagði ég, hugsaði með mér, býtu og hvað með það? Ekki verið að tala hér valdeflingu, valddreifingu, lýðræðið, koma sem flestum að borðinu? Við miður það ekki svo sem það birtist okkur í dag. Það meira að segja búið að fresta því til áramóta afdrifum hverfaráðuna sem þó hjartað í úthverfum borgarinnar, þau að vísu líka hér í Vesturbæ og í Miðbæ, en með því var til dæmis alveg skorið á öll tengsl við úthverfin.
sem að Miðflokkurinn og fleiri flokkar lögðu mjög mikla áherslu á í þessari kosningabaráttu og fundum við fyrir mikill ánægju hjá íbúum þessara hverfa með það að loksins væri einhverju sem myndi muna eftir þeim. Eins og Kjalnesingar sögðu, já, loksins er komin hér á stað kosningabarátta þar sem að það er hreinlega viðurkennt að Kjalarnes sé hluti af Reykjavík. Svoleiðis hafa þeir nú hafðir út undan hér í þessari 101 væðingu hér í rekstri borgarinnar að minnsta kosti undanfarin 8 ár. Þannig að þetta er mjög skrítið að þetta skuli vera með þessum hætti og í stað þess að borgin hefði skoðað sjálfa sig, trimmað sjálfa sig niður, farið í smá megrun og tekið til og hagrætt, það hefði alveg verið hægt að komast í veg fyrir þetta að fara fram á það við löggjafan að fjölga borgarfulltrúum í 23. Sko, við Reykvíkingar erum sko rúmlega 130.000 að vísu 1/3 af landsmönnum. Þetta þykir ekkert rosalega stórt fyrirtæki á alþjóðavísu, jafnvel fyrirtæki sem hefur 3 manna stjórn og einungis 1 framkvæmdastjóra. Hér erum við með 23 borgarfulltrúa, risastórt borgarapparat, stjórnkerfi sem að sliga okkur. Við erum hér með heilt ráðhús, við erum með sko rosalega byggingunir í Borgartúni sem er að vinna í borgarkerfinu, í Reykjavíkurbatteríinu. Það er verið að leigja hér skrifstofur í næsta húsi fyrir borgarfulltrúa. Þetta er út allt, svo við tölum ekki hverfisstöðvarnar sem að vísu eru að sinna nærþjónustu við borgarbúa. Þær eru að sinna snertingunni við fólkið sem að býr út í borginni. Þannig að þetta atriði hér, að allt lýðræði sé skorið niður innan borgarstjórnarinnar er óásættanlegt. Það er breytt pólitískt landslag, það eru 8 flokkar sem eru kosnir í borgarstjórn, þar af Sjálfstæðisflokkurinn stærstu með 8, síðan kemur Samfylkingin með 7, síðan eru það 2 flokkar sem eru með 2 borgarfulltrúa, Píratar og Viðreisn, og síðan eru það 4 flokkar sem hafa einungis 1 borgarfulltrúa, það er Miðflokkurinn, Flokkur fólksins, Sósíalistar og Vinstri grænir, með þeim minnstum. Gott að þeir voru ekki minnstir, en það náttúrulega skiptir ekki máli. Við erum hér öll jöfn sem borgarfulltrúar og vorum öll kosin, en það sem að skiptir hér mjög miklu máli er það að borgarstjórn, þeir sem að halda núna stjórnartaumana, brutu þessa reglu fyrstir með því að hleypa á grunni Vinstri grænna inn 1. varamanni sem fullgildur borgarfulltrúa inn í nefndir og ráð. Það er búið að brjóta regluna nú þegar, það var samþykkt hér fyrr í dag að við værum sammála þessu á þeim grunni að koma þá fleiri að vinnunni til að sitja í nefndum og ráðum. Á þessum grunni erum við í Miðflokkurinn meðal annars mjög miklu stuðningsmenn þessara tillagna sem að Sósíalistaflokkurinn leggur hér fram og ekki síður á þeim grunni að inn í nefndum og ráðum borgarinnar sitja aðilar sem að sitja þar á grunni stöðu sinnar, sumir sitja þarna á grunni laga eins og aðilar sem sitja inn í skóla- og frístundaráði í gegnum kjarasamninga eða lögum grunnskóla. Aðrir, það eru þarna líka aðilar sem eru utan úr bæ sem sitja ekki inn í þessu ráðum á grundvelli laga. Þess vegna spyr ég, hvers vegna er verið að taka pólitíkina sem alltaf ber þó ábyrgðina fyrir rest út úr nefndum og ráðum sem áheyrnarfulltrúar á meðan aðilar út í bæ fá að halda sínum sætum inn í þessu ráðum. Það er á grunni réttlætissjónarmiða sem ég óska eftir því að meiri hluti taki tillit til þessarar tillögu.
og samþykki hana. Ég er mjög ánægð að heyra viðhorf fulltrúa Viðreisnar sem talaði hér á þessum grunni og ég veit á og heyrði það í kosningabaráttuna að Píratarnir töluðu eins. Valdefling, fleira borðinu, upp með lýðræðið og allt upp á borð. Þannig að ég hef bjartsýn þegar ég geng hér í sæti mitt og eftir að þessi tillaga fái brautargengi í nafni mannréttinda, lýðræðis, gegnsæis og valdeflingar borgarbúa. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og til máls tekur borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir þessar umræður og þessa ágætu tillögu. Ég held að verkefni hér snúa því að finna ákveðið jafnvægi sem það að stærð flokka og aðkoma að ráðum endurspegli einhverju leyti kjörfylgi þeirra og sé þannig með lögmæti og lýðræðislegt umboð, en jafnframt að þeir flokkar sem inni eru fái nauðsynlegan aðgang bæði upplýsingum og yfirsýn yfir það sem í gangi á vettvangi borgarinnar. Við vitum hvernig löggjafinn býr þannig hnútana að þetta jafnvægi náist. Það þannig að öllum flokkum sem ná sæti í sveitarstjórn tryggt sæti í byggðarráði, í okkar tilviki borgarráði. Það sé vettvangurinn til þess að fá þessa yfirsýn. Við höfum stundum gengið lengra hér í borgarstjórn og þannig var það að öllum flokkum var tryggð áheyrn í öllum ráðum og eftir að flokkunum fór að fjölga mikið að þá var þetta svolítið umhendis og þegar að það var talað það að í raun auka lýðræði í borginni með fjölga borgarfulltrúum, að þá var varað við því að það geti verið dýrt. Þannig að þá var fundin þessi balans að núna þegar væri komnir fleiri borgarfulltrúar að þá væri ekki eins mikið áheyrnarfulltrúum áður. Allt má þetta ræða og það eru ýmsar hliðir á þessu öllu. En ég var aðeins við því, svolítið svipað á borgarfulltrúi Pavel Bartosek hér fyrr á fundinum, að fólk halda lýðræðisrökin gangi bara í aðra áttina og því að ef við vegum þessi sjónarmið svona út frá kjörfylgi og segjum já, þeir sem ná einum inn í borgarstjórn hljóta eiga að fá einn fulltrúa í öll ráð að minnsta kosti. Þannig að svo dæmi sé nefnt að 3 einsmanns flokkar í minnihluta eiga 3 sæti við borðið í öllum ráðum, þá eru því raun að fá jafn mörg sæti við borðið eins og flokkur sem þarf að vera í raun allavega með 24% fylgi eitthvað slíkt í kosningum sem þessi 3 flokkar eru alls ekki með samtals. En svona hægt að kasta alls konar fram og tilbaka í þessu og ég held að verkefni hér sé að finna ákveðið jafnvægi. Það gera flokkar sem mynda meirihluta til dæmis Samfylkingin með 1 sæti í sumum ráðum þar sem við erum með formennsku og 2 í öðrum og Vinstri grænir ekki með sæti í öllum ráðum. Svo dæmis í tekið og ekki hinni flokkarnir að fullu heldur og alls ekki í minni nefndunum eins og innkaupa ráði og svo framvegis og það útheimti það að við tölum saman og við leggjum á ráðin í sameiningu til þess að vilja okkar allra endurspeglist allstaðar. Á þingi að þá ríkari áheyrnarfulltrúaréttur, hann eins og einangrast við aðalmenn og í sumum sveitarfélögum fylgir því ekki málfrelsi og ekki tillöguréttur í öðrum. Þannig að þetta greinilega praktíserað mjög ólíkt. En ég held að markmiðið sé að allir hafa aðgang að öllum gögnum og fái yfirsýn, en ef að öll ráð eru orðin ráðstefnur og farin að taka daginn að þá er maður líka svolítið að hugsa yfir því, það meira lýðræði eða við þurfum líka aðeins að vega lýðræði og skilvirkni að þessu leyti og að svona lýðræðislega vilji nái fram á endanum, auðvitað vel undirbúður og að fullu upplýstur. En að því sögðu þá legg ég til að við skoðum bara þessi mál. Það er ýmislegt sem búið að gerast í dag. Það var til dæmis lá ekki fyrir lengi vel að minnihlutin hefði svona náið samstarf við atkvæðagreiðslur inn í ráðin.
núna þegar það liggur fyrir þá er það ákveðin tíðindi í þessu sambandi, hefur áhrif á það hvernig sjónarmiðum áheyrnarfulltrúa eru. Þannig að þetta verður gott að halda umræðina áfram á vettvangi forsætisnefndar og ég treysti henni vel til þess að ráða þessum álitamálum. Legg til að þessu verði vísað þangað. Já, þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mig langar til þess að byrja á því að þakka Sönnu Mörtudóttur fyrir þessa frábæru tillögu vegna þess að hún hefur áhuga á því að sem flestir komi að borðinu og ræði borgarmálin í fagráðum á vegum Reykjavíkurborgar. Það var alveg fyrir sig að þessi staða myndi koma upp þegar þegar borgarstjórn samþykkti hér fjölgun borgarfulltrúa og þegar fyrir lá hversu margir flokkar buðu fram til borgarstjórnarkosningana. Þannig að það hefði mátt sjá við þessu og gera ráðstafanir og ég verð nú að segja það að þegar að borgarstjóri talar að fundirnir verði eins og ráðstefnur, ég hélt að við vildum fá all sjónarmið að borðinu og hafa lýðræðislega umræðu borgarmál. En það ekki svo að skilja á máli borgarstjórans og ekki heldur á ræðu Lífar Magnúsdóttur borgarfulltrúa þegar hún segir að það gott að skoða þetta og ræða þetta. Ég skil einfaldlega ekki af hverju við afgreiðum bara ekki þessa tillögu hér og ákveðum það að við viljum hafa allar raddir og fá þar allar að borðinu. Ég held að það yrði borginni til heillu. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi lokið andsvari sínu og borgarstjóri óskar að veita þessu andsvari svara andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér fyrir örfáum dögum eða vikum var engin borgarfulltrúi líklega harðari gegn fjölgun borgarfulltrúi en borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir og enginn hélt hér eldheitara ræður að þetta passa kostnað. Og núna liggur hér fyrir tillögum að fjölga áheyrnarfulltrúum og liggur ekki einu sinni fyrir kostnaðarmat og það er bara alveg ótrúlegt að þetta sé ekki afgreitt strax. Bara með miklu málningindum. Ég held að það liggi út af fyrir sig ekkert á. Það er búið að mannöll ráð, það liggur fyrir. Það er gert með ágætu samkomulagi, bæði innan meirihlutans og síðan innan minnihlutans. Og ég var ekki að segja eitthvað eitt væri hinn algilda skoðun í málinu. Ég var einmitt að tala það að í þessu þyrfti að ná ákveðnu jafnvægi. Jafnvægi milli fjöldaðu borðið og ákveðna skilvirkni, jafnvægi milli þess að fólk hefði aðgang og yfirsýn en líka að lýðræðislegt umboð endurspeglaðist í þessu. Og ég treysti forsætisnefnd vel til að finna það. Þá hefur borgarstjóri veitt svar við andsvari og þá veitir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi andsvar öðru sinni. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er laukrétt hjá borgarstjórunum. Hann fer algjörlega rétt með að þessu sinni að ég barðist hart gegn fjölgun borgarfulltrúa. En þetta er orðinn hlutur og þá verðum við líka að bregðast við því. Við verðum að koma fram að virðingu gagnvart þeim fulltrúum sem sita hér og að virðingu gagnvart þeim borgarfulltrúum sem kusu þessa fulltrúa sem eru hér í borgarstjórn og leyfa þeirra röddum að heyrast á þessum vettvangi. Það er lágmarkið, borgarstjóri. Það er mikill munur á áheyrnarfulltrúa úr því að borgarstjóri er nefna áheyrnarfulltrúana og á okkur hinum sem eru kjörin inn í ráðin. Þeir hafa tillögurétt og málfrelsi, við hin höfum atkvæðisrétt. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar öðru sinni. Næstur á mælendaskrá er Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við erum komin svona langt með dagskrána á þessum fyrsta borgarstjórnarfundi á þessu kjörtímabili og eru núna að ræða tillögu sem er
að ég hygg síðasta tillaga þeirra sem ekki mynda meirihluta samstarfið. Það er alltaf merkilegt þetta Freudian slip, að þetta ekki samstarfssáttmáli, heldur meirihluta sáttmáli. Og það var verið að tala kostnaðarmatið aftur. Það vefst fyrir núverandi meirihluta alltaf að það sé ekki kostnaðarmat á tillögunum, en það vafðist ekkert fyrir meirihlutanum kostnaðarmatið varandi alls konar hluti sem voru framkvæmdir hérna í aðdraganda kosninga eða á kjörtímabilinu. Það voru skipaðir 351 starfshópur á fyrstu 3 árunum. Það er 1 starfshópur 3 hvern dag og svo var þetta myndband, ég var nú að spurja því hérna áðan, munnlega, það er nú engin hérna óundirbúinn fyrirspurnatími hér í borgarstjórn og að því við erum að tala saman, það hefur verið gaman á þessu fyrsta fundi að borgarstjóri hefur upplýst þetta með kostnaðarmatið vegna myndbandsins sem að kostaði nokkra milljónir og lýsti kosningalofur í Samfylkingarinnar. Þar spurði ég hér fyrir í dag hvort að það hefði verið gert kostnaðarmat og hvar það hefði verið gert. Því hefur ekki verið svarað. Þögnin að túlkaði þannig að það hefði ekki verið gert kostnaðarmat. Það finnst mér þá bara að vera svarið. Nú hérna, en að því að við erum með þetta ágæta plagg hérna sem verður rætt á næsta borgarstjórnarfundi og má ekki ræða núna, en þá veist mér samt við hæfi að vitna með leyfi forseta í 2 setningar. 2 setningar sem segja mér það að þeir sem skipa núverandi meirihluta, eða sem sagt þennan meirihluta sem er að taka við hér, að hann hljóta að greiða atkvæði með þessari tillögu. Það hlýtur að vera. Fyrirsetningin er svona með leyfi forseta: tryggja skal möguleika allra til þátttöku og aðgengis að lýðræðissamfélaginu. Þetta er nú fyrirsetningin. Þessi til að uppfyllir einmitt þessi skilyrði öllu leyti. Svo er önnur setning með leyfi forseta: við viljum auka enn frekar gagnsæi í stjórnsýslunni sem nær til allra ferla við ákvarðanatökur. Allra ferla við ákvarðanatökur. Gagnsæið verður einmitt gert með því að hleypa öllum að borðinu. Og við erum að tala ákvarðanatökur. Þannig að ef að menn ætla að fara eftir þessu plaggi hérna, sem er búið að kynna með pomp og prakt, þá hljóta að samþykkja þessa tillögu. En ef ekki, þá spyr ég bara einnar spurningar. Til hvers er þetta plagg? Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Andsvar vill veita borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Fyrst varðandi starfshópana. Af hverju voru stofnaðir svona margir starfshópar verkefni sem var verið að vinna þvert á skrifstofur eða svið eða innan sviða á síðustu kjörtímabili? Það var vegna þess að í úttekt á stjórnsýslu Reykjavíkurborgar var bent á það að með því að formgera slík verkefni, setja þeim tímaramma, skýra ábyrgð, skilgreina verkefni fyrirfram, þá sparaðist bara mannskapur og tími, verkin yrðu betur unnin og það væri skýrt og rekjanlegt hvernig ákvarðanir eru undirbúnar og ákvarðanir teknar. Þess vegna hefur þetta verið gert og þetta er til fyrirmyndar. Og fjöldi hópana endurspeglar fjölda mála sem voru undirbúin og auðvitað er þetta býsna stórt kerfi, en það er vel haldið utan allt. Númer 2, hver flutti tillögu að vinna að athugun á Miklubraut í Stokk? Það var Sjálfstæðisflokkurinn, hún var samþykkt. Kostnaðarmatið var 15 milljónir í heildina fyrir verkefnið. Þar af var verið að gera þrívíddarmyndir og þetta myndband sem að er núna verið að gera tortryggilegt. Hingað til hefur þetta alltaf verið þverpólitískt mál allra flokka. Ef einhver vill eigna Samfylkinguna það, gott og vel, ég þigg það alveg, en hingað til hafa allir verið sammála að þetta geti verið mikið lífsgæðamál og gott samgöngumál og umhverfismál að auki. Það geta ekki allir Reykvíkingar verið inn í öllum ráðum borgarinnar. Framsóknarflokkurinn er hvergi. Hann rétt náði ekki inn. Við erum að tala það hvernig við skiptum verkum hér á milli, endurspeglum kjörfylgið, en reið höldum utan vinnuna þannig að hún sé markviss og góð og lýðræðisleg og gegnsæ. Mér finnst ekki þurfa þessar heitstrengingar til eða frá þessu. Forsætisnefnd skoðar þessa tillögu og hvaða leiðir eru til þess að veita kjörnarfulltrúum aðgang að upplýsingum og ákvörðunum.
Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar varðandi starfshópana, þá er það kynnt hér eins og það hefði verið til þess að einfalda mál. En það sannar sig nú best á þeim stýrihópi sem var skipaður eða starfshópur sem fékk erindisbréf til að lappa upp á og túlka stöðuna á öllum hinum stýrihópunum. Mér leyfi forseta bara að lesa úr þessu erindisbréfi að hlutverk starfshópsins er að vinna að umbótum og samræmdri framkvæmd í stefnumótun og stefnuframkvæmd, einkum í miðlægri stjórnsýslu og miðlægri stefnumótun. Að fá bætta yfirsýn yfir þær miðlægu stefnur og stefnumarkandi skjöl sem eru fyrir hendi og tengingu við undirstefnur og áætlanir málaflokka. Jafnframt að fá yfirsýn yfir þær aðferðir sem notaðar eru við miðlæga stefnumótun. Á grundvelli greiningavinnu setji starfshópur fram viðmið bestu framkvæmd við stefnumótun. Tilvitnun lýkur. Það er alveg ljóst að þegar þarf að setja fram svona starfshóp sem á að greina hvað starfshópunir eru að gera, þá eru menn bara komnir algjörlega út í öngstræti. En eins og Mega sagði fram og aftur blindgötuna. Það er ekkit annað. Og það er þessi meirihluti gamli sem að setti þennan starfshóp á fót. Og það verður fróðlegt að sjá vinnuna úr þessum starfshópi. Svo var þetta myndbandið, það náttúrulega var kynnt í svari þegar kom svari fyrirspurn hvað þetta kostaði, margar milljónir, að þá var sagt að þetta væri nýmæli. En að halda því fram að þetta sé eitthvað venjulegt, það stangast á við svarið. Annarkvort er rangt. Skriflega svarið eða skýringa borgarstjóra. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við svar við andsvari. Ég vil minna borgarfulltrúa á að leita leyfis forseta þegar vísað er í prentað mál. Og nú hefur borgarstjóri óskað eftir öðru andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð að viðurkenna að ég náði ekki alveg að það stangaðist á annars vegar að það að gera grein fyrir hugmyndum Miklubraut í Stokki myndbandi samkvæmt tillögu sem var samþykkt og samkvæmt heildarkostnaðarmati upp á 15 milljónir stangist á við það að það sé nýmæli. Það að útfæra tillögu Miklubraut í Stokki er sannarlega nýmæli og það er líka ekki óþekkt, en það hefur ekki alltaf verið gert að setja fram skipulagshugmyndir í formi myndbanda, en það er eins og það sem að fleiri og fleiri er að gera, ekki síst framsæknar borgir sem vilja vera búið til skiljanlegt efni fyrir almenning og þess vegna fór umhverfisskipulagssvið þá leið í þessu efni. Og það er alveg rétt, það var kynnt á opnum íbúafundi í Hlíðum þar sem að þetta hafði verið eitt meginatriði við vinnu hverfisskipulags og gríðarlega margar ábendingar frá íbúum að þetta væri það sem væri brýnast. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég var nú að vonast eftir svari. Ég spurði hvar kostnaðarmatið hefði verið lagt fram, en í staðinni bara bent á starfsmenn. Að þeir hafa semst að eigin frumkvæði ákveða að splæsa í nokkra milljóna myndband. Það finnst mér ótrúlegt í raun og veru, en það hlýtur þá að hafa legið fyrir kostnaðarmat og ég býð þetta eftir að fá að sjá það, vegna þess að það er alltaf að tala um kostnaðarmat. En það sem er eiginlega ennþá merkilegra, og ég var nú ekki búin að nefna áður, er að Miklubraut í Stokki er ekki í þessu plaggi. Stóra kosningaloforðið sem var á strætóskýlunum er ekki hér. Ekki orðum það. Hvernig stendur á því? Og svo er gott að fá svar við þessum kostnaðarmati. Það var spurningin. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið svari við andsvari öðru sinni og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi vill koma með athugasemd fundarsköp. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, við erum hér til þess að ræða breytingar og samþykkt fundarsköp og samþykktir Reykjavíkurborgar. Og ég verð nú eiginlega að segja það að það er verkefni nýrrar borgarstjórnar
að fara með tilurð og ramma í kringum þessa borgarstjórnarfundi og finna því ásættanlegt horf og kannski aðeins fjölskylduvænna. Vegna þess að umræðan hér, hún gagnast ekki nokkru manni. Fyrir liggur að þetta er fyrsti fundur nýrrar borgarstjórnar. Venju samkvæmt hefur hann verið á þá leið að fólk tekur við sínum embættum, svo fer borgarstjórn í leyfi og aðrar nefndir og ráð hefja sín störf. Og ég held að við sem borgarstjórn ættum aðeins að huga því hvernig vinnuframlagi okkar er best varið í þágu borgarbúa. Þetta er ekki ásættanlegt. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og komið með athugasemdir um fundarsköp. Næst á mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, þetta fer nú að taka hér á sig ansi skrýtnar myndir og þegar borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir segir að þessi umræða hér í dag gagnist ekki nokkrum einasta manni, þá er nú svolítið mikið sagt. Þetta þykir mér mikið virðingarleysi fyrir fyrsta lagi kjósendum og í öðru lagi starfinu sem viðkomandi borgarfulltrúi er búinn að láta kjósa sig í og til. Þetta er merkilegt. Þetta er merkilegt. Og svo er verið að tala hér barnvæna vinnustofu og annað. Jú, ég hef starfað á öðru vettvangi hér í næsta húsi og það var búið að setja upp áætlun barnvæna vinnustaf. En pólitísk umræða getur bara gengið svo langt og það er svo mikil skoðanaskipti. Forseti, þetta er í annað sinn sem Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi labbar úr sal þegar ég er hér í ræðustól og er að beina orðum mínum til hennar. Hvernig eru reglurnar hér í borgarstjórn? Er hægt að biðja fólk að koma aftur í salinn, borgarfulltrúa? Að því ég er víst í andsvari við viðkomandi borgarfulltrúa? Það er engar slíkar reglur. Engar slíkar reglur. Allt í fínu, þá verð ég bara að ljúka þessu hér. En þetta finnst mér líka vera dæmi verkkvíða því að hér er dagskrárliður eftir sem að heitir frestun borgarstjórnarfunda. Þannig að það liggur svo á að koma borgarstjórn í sumarfrí að það er ekki einu sinni hægt að klára þennan fund án þess að séu gerðar athugasemdir við það. Algjörlega hraunað yfir allan þennan dag og allan þennan fund sem er búinn að standa hér síðan 2 að hann gagnist ekki nokkrum einasta manni. Afsakið, ekki nokkrum manni. Þannig að ég tel að þetta sé nú komið á svolítið skrítinn stað hvernig hinn svokallaði meirihluti er að höndla þessi mál og þessi nýfengnu völd að stjórna hér Reykjavíkurborg. Því miður. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Forseti vill minna á að halda sig við efni þessarar tillögu sem er til umræðu sem er breytingar á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Næst á mælendaskrá er Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Það er ekki hægt að koma andsvar við athugasemdir annarra fundarsköp, þess vegna var þetta sjálfstæð athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir talaði venju hér á þessum fyrsta fundi. Þetta var eins konar hátíðarfundur og svo færi fólk í sumarfrí. Ég veit ekki með ykkur hin en ég get að minnsta kosti tala fyrir okkur í Sjálfstæðisflokknum. Við gáum kost á okkur í borgarstjórn vegna þess að mörg mikilvæg mál bíða. Við erum ekki að bíða þess að fara í sumarfrí, við erum að bíða þess að bretta upp ermar því hér bíða mörg brýn mál. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og ég get með gleði látið ykkur vita af því að ekki fleiri hafa kvatt sér hljóðs og telst umræðu lokið. Það liggur fyrir málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu til forsætisnefndar. Og við munum ganga til atkvæðagreiðslu þessa málsmeðferðartillögu þegar við höfum gengið úr skugga að allir séu hér í salnum. Er það svo? Nei, svo virðist ekki vera.
Já, þá virðast allir vera í salnum. Er það ekki rétt? Jú, þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu vísi teiknum slíkt. Þeir sem eru andvígir. Og þá hefur þessi málsmeðferðartillaga verið samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11 atkvæðum. Þá göngum við til næsta liðar sem er 52. liður, tillaga sumarleyfi borgarstjórnar. Sú tillaga hljóðar á þann veg að borgarstjórn samþykkir að fella niður reglulega borgarstjórnarfundi í júlí og ágúst næstkomandi samkvæmt heimild í 4. málsgrein 8. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar númer 715 frá 2013. Í sumarleyfi borgarstjórnar fer borgarráð með sömu heimildir og borgarstjórn hefur ella. Þá er það borgarfulltrúi Sanna Mörtudóttir sem hefur kveðið sér hljóðs. Komum við með bókun? Já, gjörðu svo vel ef þú vilt lesa hana upp. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, kjörnir borgarfulltrúar voru kosnir í vor til að taka á ýmsum mikilvægum málefnum varða hag borgarbúanna og rætt var í kosningabaráttunni. Þar vegur húsnæðiskreppan stórt, margir búa við óöryggi á leigumarkaði eða skortir búsetuúrræði og grefur slíkt úr lífskjörum almennings. Við vorum hingað kosin inn til að taka á málunum og vinna fyrir fólki sem kaus okkur og því er óásættanlegt að sumarleyfi hefji strax eftir fyrsta fund borgarstjórnar áður en okkur gefst færi á ræða þau málefni sem kjósendur beindu að okkur í kosningabaráttunni. Mikilvægt er að marka stefnu í þeim málum sem þola enga bið og því óverjandi að fundir borgarstjórnar séu felldir niður þar sem eftir af lifir júlí og ágúst. Ef þessi tillaga er samþykkt er borgarstjórn taka sér sumarleyfi frá því á morgun 20. júní og fram að byrjun september, sem er óásættanlegt, sérstaklega að taka sér launafrí eftir 1 fund. Það þykir mér ekki ásættanlegt. Hvar tíðkast það að fá lágt launafrí eftir 1 vakt? Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og borgarstjóri óska eftir að veita þessu andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessi bókum byggir á fullkomnum misskilningi og ég get glatt borgarfulltrúa með því að borgarráð sefur aldrei og heldur ekki umhverfis- og skipulagsráð. Borgarráð fundar einu sinni í viku í allt sumar en hefur þó freistað þess að fella niður fundi syngur með við verslunarhelgi. Þetta er vegna þess meðal annars að borgarráð tekur endanlegar ákvarðanir útgáfu ýmissa framkvæmdaleyfa og leyfa sem eru gefin út í hverri viku yfir bjargræðistímann. Þannig eru mörg ráð líka þó að þau tæki sér einhverja vikur í sumarleyfi. Þetta kallar hins vegar á það að borgarráðsfulltrúar skipti svolítið með sér verkum til að halda dampi og núna mun borgarráð fara með verkefni borgarstjórnar þannig að það gefst fullt færi til að ræða öll þau mál sem að borgarfulltrúi nefndi í bókun sinni strax í næstu viku þegar að reglulegu fundur í borgarráði. Og ég hlakka til að hitta borgarfulltrúa þar. Ég veit ekki til þess að þessu margir hér að fara í frí nema þá vikur og vikur sem að fólk skipuleggur í samvinnu sín á milli í sumar. Og við boðum svarbókun. Þá hefur borgarstjóri lokið andsvari sínu. Næst á mælendaskrá er Kolbrún. Það er ekki hægt að koma andsvari við andsvari, þannig að borgarfulltrúi Eyþór Arnalds er á mælendaskrá. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir er næst á mælendaskrá. Forseti, borgarstjórn,
Já, ég vil taka undir, ég hafna alfarið því að við erum rétt að hefja störf hérna, það bíða mörg mál og eins og við sjáum bara eftir fundin í dag að þá við hefum getað haldið áfram hérna í alla nótt. Tilhugsunin það að fara í langt sumarfrí núna er algjörlega óásættanleg. Ég vil bara fá að halda áfram hérna, við að verða áframhaldandi borgarstjórnarfundir og það að fara með mál núna fyrir borgara og nú erum við búin að sjá hérna hvernig þetta virkar. Það er alveg ljóst að tillögur okkar hérna í stjórnarandstöðinni fá engan hljómgrunn hér. Þeim er vísað í borgaráð sem þar á fjallum þær baku luktar dyr. Það er þá í þá minnsta hérna hægt að flytja þessar tillögur og þær eru upp á borði og eru semst opinberar. Það er skömminni skárað þó svo við sjáum alveg hvað verður þær. Þannig að ég hafna því alfarið að það verði sumarleyfi borgarstjórnar frá með þessum fundi. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Borgarstjóri hefur óskað eftir því að veita því andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara ítreka hvatningu til Kolbrúnar Baldursdóttir borgarfulltrúa og annarra borgarfulltrúa að mæta í vinnuna hvern einasta dag næstu 3 mánuði því að hér verður líf og fjör í mismunandi nefndum og mismunandi tíma en það mun sannarlega engin meina neinum borgarfulltrúa að mæta hér daglega og borgarráðsfundir verða áfram þannig að við skulum ekki tala, það er svo villandi fyrir fólk sem áttar sig ekki á því hvernig borgarstjórn virkar þegar við tölum þannig að það að fella niður fund í borgarstjórn þýði að borgarfulltrúar sé að vera í sumarleyfi. Þannig hefur það aldrei verið þó að það hefur alltaf verið felldir niður fundir borgarstjórnar á sumrin. Þannig að við skulum ekki tala þannig og það er svolítið undarleg upplifun satt að segja að því ég var að halda nákvæmlega sumurræði rétt áðan eftir að borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir bókaði hér inn þessa bókun sem fól í sig í raun þennan misskilning að fá svo aðra ræðu nákvæmlega sama misskilning aftur. Er þetta ekki svolítið undarlegt? Þá hefur borgarstjóri lokið andsvari sínu. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur beðið að svara andsvari. Forseti, borgarfulltrúar, ég veit ekki alveg hvað er svona undarlegt við það, vegna þess að nú finnst mér eins og háttvirtur borgarstjóri hafi ekki alveg heyrt hvað ég var að segja, svo ég ætla að fá að endurtaka það. Ástæðan fyrir því að ég vil fá að halda áfram að koma hérna á fund borgarstjórnar er að í það minnsta eru þær tillögur sem að ég hef flutt, eða tillagan mín sem ég hef flutt og aðra tillögur sem ég mun flytja, þó allavega hér upp á borði og opinberar en að fara með þær inn í borgarráð býður það eins að þær eru bak við luktadyr og það ekki má það ræða og það líst mér illa á þannig að ég vil þó allavega fá að halda þessu vettvangi hér og ég sé ekkert af því að borgarstjórnarfundir verði hér áfram að hálfsmánaða fresti bara eins og gengur og gerist, það er alveg óþarfi að taka allt þetta frí frá þessum fundum og halda það að borgarráð komi þar alfarið í staðinn. Þetta eru bara tvennt ólíkt. Þeir eru ólíkir vettvangar, þannig að ég bara vil fá að endurtaka það aftur að þessir fundir haldi hér áfram. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það þarf enginn að óttast annað en að borgarráð vinni. Það er einmitt unnið mikið í ráðum, unnið mikið í undirbúningi fundaráða og þar eru teknar ákvarðanir. Þær koma síðan til endanlega staðfestingar borgarstjórnar, þannig að borgarstjórnin er raun fyrst og fremst málstofa. Hún er ekki vinnuumhverfið, það eru ráðin sem eru það. Þannig að ótti borgarfulltrúans við að vinnan falli niður í sumar er sem betur fer ekki á ekki við rök að styðjast en þetta er auðvitað bara fyrsti borgarstjórnarfundur og fyrsta snerting borgarfulltrúa en fundir ráðanna fara núna á fullt og borgarfulltrúin mun fá boðun á fundi þeirra ráða þar sem hún á sæti á næstunni og þá er hægt að fara yfir það hvernig viðkomandi ráð ætla að haga vinnu sinni í sumar. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni.
Næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, mér finnst ansi sérstakt þegar að borgarstjóri kemur í pontu og lýsir því yfir að þetta sé allt misskilningur. Það sé allt misskilningur hjá þeim sem að standa hér upp að styðja tillögu eða fara með bókun. Er það einhver misskilningur? Það er ekki misskilningur. Tillagan er mjög skýr. Að borgarstjórn, hún á að fara í sumarfrí. Borgarstjórn er ekki borgarráð. Við erum búin að vera að tala hérna um lýðræðið. Við erum búin að tala um aðkomu ólíkra hópa. Þetta er eini vettvangurinn þar sem að almenningur hefur aðgang að því sem við segjum. Það skiptir máli. Þetta er eini staðurinn þar sem allir flokkar hafa atkvæðisrétt. Þetta er eini staðurinn þar sem allir borgarfulltrúar hafa atkvæði. Eitt atkvæði hver. Þetta er lýðræðislegasti vettvangurinn. Þetta er málstofan og það er hún sem er leyst hérna upp. Og við nefnum annað. Í upphafi fundar þá var stöðvuð umræða hér meirihlutasáttmálann sem er hið pólitíska plagg sem núverandi meirihluti hefur lagt fram. Þá stöðvuð svo umræða og sagt að þetta verður rætt á næsta fundi. Og svo núna þá liggur fyrir að það á að búa til sumarfrí sem að gera það verkum að allir gleyma kosningunum og því sem lofa var og svo framvegis. Það er miklu eðlilegra úr því það var farið í það að þagga hér niður umræðu þennan málefnasamning sem kallar meirihlutasáttmáli. Þetta er skemmtilegt orð. Að þá ætti einmitt ekki að fresta borgarstjórnarfundi, heldur að klára þessa pólitísku umræðu. Þessar kosningar voru að margan hátt mjög sögulegar eins og ég rætti hérna fyrir á fundinum, bæði náttúrulega úrslitin, margir flokkar og líka lýðræðislegt umboð þessa svona þetta meirihluta er mjög lítið. Þannig að það að fá ekki að ræða þennan meirihlutasáttmála fyrir inn í haust, það er fráleitt. Og við skulum taka annað dæmi. Það er til Alþingi hérna, rétt við hliðina á okkur. Og þegar að það fer í frí, þá tekur við ríkisstjórn og getur sett bráðabirgðalög. Það er svipað og hér er verið að leggja til að borgarstjórn fari í sumarfrí eins og hún hefur oft gert og borgarráð tæki við afgreiðslunni. En þetta er bara ekki sami hluturinn og það að kalla þetta misskilning, það er fyndið dónalegt. Því að það er engin misskilningur fólkin í þessu, þetta er bara mjög einfalt. Það er bara að vera að tala um það að það er ekki að fara í sumarfrí. Það er að halda áfram, það vita það allir, það eru borgarráð hérna, það vita allir það að það eru nefndir og ráð. En borgarstjórn er vettvangurinn og hér er fólk inni sem vil að borgarstjórn haldi fund fljótt aftur. Það er bara ekkert mjög dónaleg krafa. Og hún er ekkert óskýr og það er engin misskilningur. Þetta er bara mjög skýrt. Og við fáum sem betur fyrir að greiða atkvæðan þetta verður sennilega ekki, þessi verður vonandi ekki vísað í eitthvað annað á sauðingadeild. Þetta er svo einföld tillaga. Þannig við fáum kannski loksins að greiða atkvæði. Og það er eitthvað sem við eigum að gera. Borgarstjórn á að taka afstöðu. Hún er ekki bara málstofa eins og var sagt hérna á undan. Hún er aðal afgreiðslu stofnun Reykjavíkurborgar og við höfum bera virðingu fyrir henni. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, það var spurt það var fullyrt að það væri engin misskilningur. Jú, misskilningurinn er sá að borgarstjórn er ekki að fara í frí. Það eru borgarstjórnarfundirnir sem eru að fara í frí. Borgarráð fer með verkefni borgarstjórnar í sumar eins og verið hefur áratugaskeið. Þannig að borgarstjórn er ekki að fara í frí. Það verður hins vegar verið fullyrt hér að nýkjörnum borgarfulltrúar sé að fara í frí. Það er bara alrangt. Borgarstjórn er ekki að fara í frí. Það eru borgarstjórnarfundirnir sem eru að fara í frí. Þá hefur borgarstjóri veitt andsvar og Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur óskað eftir að svara andsvari. Forseti, ágætu
borgarfulltrúar, ég ætla nú ekki að koma upp aftur, en þetta er dálítið sérstakt þegar við erum einmitt að horfa á tillögu sumarfrí borgarstjórnar. Hvernig er þá þetta að segja að borgarstjórn sé ekki að fara í frí? Ef borgarstjórn er ekki að fara í frí, þá þarf ekki þessa tillögu. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds veitt andsvari svar, veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að leyfa mér að lesa aftur tillöguna sem hér liggur fyrir. Hún er svona. Borgarstjórn samþykkir að fella niður reglulega borgarstjórnarfundi í júlí og ágúst samkvæmt heimild í 4. málsgrein 8. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundasköp borgarstjórnar númer 715/2013. Og síðan segir: í sumarleyfi borgarstjórnar fer borgarráð með sömu heimildir og borgarstjórn hefur ella. En það eru borgarstjórnarfundirnir sem eru að fara í frí en borgarstjórn ekki. Borgarráð fer með verkefni hennar. Þá hefur borgarstjóri veitt andsvar öðru sinni og þá mælenda skráin tóm. Fyrir liggur þessi tillaga og gengið verður til kosninga. Það mikilvægt að passa að forseti sjáu alla borgarfulltrúa sem biðja orðið, afsakið. Þá fær borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir orðið. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Hér mikill orðhengilsháttur. Borgarstjórn, borgarráð. Þetta ekki sami hlutur, við vitum það. Við erum hérna 23 borgarfulltrúar á fundi í kvöld í borgarstjórn. En við erum miklu færri í borgarráði og það mikill munur á þessu tveimur fundum. Borgarstjórnarfundirnir eru opnir, borgarráðsfundirnir eru lokaðir. Þannig að aðkoma þeirra sem ekki sitja í borgarráði að ákvörðunum borgarstjórnar eða þar segja borgarráð sem fer með heimildir borgarstjórnar og ákvarðanir í sumarleyfi borgarstjórnar engin. Þannig að það grundvallar munur á þessu. Vandamálin í borginni risavaxin og þau fara ekki frí. Þess vegna nauðsynlegt að við hér og í talningum ný borgarstjórn fái aðkomu að þeim málum og lausn þeirra mála sem að við stöndum frammi fyrir og þarfnast lausna sem fyrst. Þannig að ég tel að við eigum að funda hér í sumar í borgarstjórn og ræða þau mál sem eru nauðsynleg en ekki í borgarráði fyrir luktum dyrum. En það náttúrulega mjög þægilegt að ræða þau fyrir luktum dyrum. Það náttúrulega eins og sagan sýnir, það oft keyrð óþægileg mál í gegnum borgarráð í sumarleyfi borgarstjórnar og við ætlum ekki að viðhafa slík vinnubrögð og við erum öll fús til þess að vinna. Hvað varðar ráðin, þá það ekki rétt hjá borgarstjóra, þau fara í frí líka. Það kannski umhverfis og, eins og heitir núna skipulags- og samgönguráð sem að mun funda eitthvað fram í júlí, kannski fyrstu, aðra vikunni í júlí, en önnur ráð munu ekki vera störfum í sumar. Þau fá líka 2 mánaða sumarleyfi. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og því tel ég eðlilegt að lýsa því svo yfir að umræðu sé lokið og við getum gengið til kosninga þessa tillögu sumarleyfi borgarstjórnar. Eru allir í salnum? Svo virðist vera, já, glæslegt, þá göngum við til kosninga. Þeir sem eru samþykkir þessari tillögu vísi þess merki. Þeir sem eru andvígir þessari tillögu vísi þess merki. Og þessi tillaga samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11 atkvæðum. Þá göngum við til 53. liðar á þessari dagskrá sem framlagning og undirritun siðareglna kjörinna fulltrúa hjá Reykjavíkurborg. Borgarfulltrúi Líf Magnúdóttir hefur kveðið sér hljóðs í þessu máli.
ágæti forseti og borgarstjórn. Ég tel að það sé góður bragur á því að fresta þessum lið. Við varum hér ella að undirrita siðareglur sem að fyrrverandi borgarstjórn undirritaði og það ágætt að við komum okkur saman nýjar siðareglur á þessum vettvangi, öll sem eitt og vinnum að því. Við getum gert það í sumarfríinu okkar, þannig að það sé bara að kalla hér til vinnuhópa í sumarfríinu, þannig að allir geta unnið. Við greiðum úr því, ég legg því til að þessum lið sé frestað til næstu borgarstjórnar og ég vísa þá líka í sveitarstjórnarlög, 29. grein sveitarstjórnarlaga með leyfi forseta. Sveitarstjórn skal setja sér siðareglur sem senda skulu ráðuneytinu til staðfestingar. Ef siðareglur eru í gildi skal ný sveitarstjórn meta hvort ástæða sé til endurskoðunar þeirra. Ef niðurstaðan sú að siðareglur þarfnast ekki endurskoðunar halda það gildi sínu, tilkynna skal ráðuneytinu þá niðurstöðu. Og ég held að þessi full ástæða til þess að bara rétt eins og bekkurinn í skólanum setur sín gildi og bekkjarreglur, að þá gerum við það einnig hér, ný borgarstjórn, þannig að ég legg til að þessu sé frestað. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og lagt til að fresta þessum lið þangað til á borgarstjórnarfundi nú í haust. Og ef enginn hreyfir andmælum þá telst sú tillaga samþykkt og hún þá samþykkt. Þá göngum við til 54. liðar sem jafnframt síðasti liður á þessu fundi sem fundargerð borgarráðs frá 7. júní sem liggur fyrir. Einhver sem vil taka til máls undir þessum lið? Svo virðist ekki vera. Ef að enginn vill kveða sér hljóðs fundargerð borgarráðs þá hún álitin samþykkt. Ekki samþykkt? Nei, hún bara lögð fram. Forseti afsakar þetta. Og hér kominn listi yfir áheyrnarfulltrúa í hinum ýmsu ráðum sem hefur verið lagður fram og undirskrifaður og hefur, lagður fram með fundargögnum. Þá ekki meira sem að liggur fyrir á þessum fyrsta fundi nýrrar borgarstjórnar og forseti þakkar fyrir daginn og óskar ykkur huggulegrar nætur og slítur fundi klukkan 22:53. Nei, bara langt frá því. Nú biður þau að þau lesi bókanir, nú biður þau að lesa bókanir og svo biður þau skrifara að hingað til þetta. Og skrifara að hingað. Þarf að ég hringi í straf? Ég vil... Alla sem eiga eftir að lesa bókanir eiga að lesa bókanir. Ég vil biðja alla sem eiga eftir að lesa bókanir að gera slíkt og ég vil biðja skrifara að hinkra við til þess að líta yfir fundargerðina. Það ekki að lesa bókanir? Þú eru aldrei að lesa bókanir. Þau verður að lesa bókanir, annars fara þau í fundargerð. Hvað ekki?
Þú vil segja þeim að þau eru að koma og lesa bókanir. Þau lesa þær upp. Ég lesa upp. Engar bókanir fara í fundargerð nema þær séu lesnar upp eftir að fundi er slitið. Því er mikilvægt að allir sem hafa lagt fram bókanir geri slíkt svo þær geti farið í fundargerð eins og kveðið hefur á. Þá er það meirihlutinn sem lesu. Þá er það meirihlutinn sem ætlar að lesa upp sínar bókanir. Ég alltaf gert þetta. Og meiri segja oftast áður með slitið. Öllum ykkar á fundurum. Var allt lesið? Var allt, já, nákvæmlega, ég held það. Já, vil ég ekki lesa hana? Þá eru þið búin. Nei, þetta er bara, fólk gerir grein fyrir bókunum bara í lókunum og segir bara áskonum fyrir bókunum, skilur þau? Og síðan kemur bara í lókunum að stæða. Það skiptir ekki öllum máli. Já, þetta er tekið upp. Heyrðu, hvað er það? Já. Ég ætla þá að tauta þetta hérna í mikrofónin. Bókunni tillögu 45, skipulagsmál taka tíma og þess vegna er rétti tímapunkturinn að taka þessar ákvarðanir. Vinsamlegast hafi hljóð í salnum á meðan bókanir eru lesnar upp. Kærar þakkir. Hér er lesturinn, vinsamlegast hafi þögn í sal. Bókunni tillögu 45 frá Sjálfstæðisflokknum. Skipulagsmál taka tíma og þess vegna er rétti tímapunkturinn að taka þessar ákvarðanir á fyrsta fundi borgarstjórnar. Húsnæðiskreppan hefur leitt til þess að nú kostar leiga á 50 fermetra íbúð 300.000 krónur á mánuði með kostnaði. Flokkar D, M og F lýsa enn og aftur yfir vonbrigðum með að ekki sé tekin afstaða til mála sem lögð eru fram í borgarstjórn Reykjavíkur. Sú leið að vísa málinu frá borgarstjórn lýsir ákveðnu hugleysi þeirra sem stjórna í tæpum meirihluta. Þetta er dæmi ólýðræðisleg vinnubrögð. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Já. Það er Vigdís og... Er það ekki búin að? Nei, Vigdís er skrifarinn, þannig hún ætlar að hitta þessari fundargerðinni. Okay. Við getum alveg fengið sæti eða eitthvað sem Tillaga Miðflokksins um Nei, byrju. Þú dróð sína tillögu tilbaka þannig að þetta er tillaga sósíalista, bókunni tillögu sósíalistaflokksins. Niðurfellingu byggingarréttargjalds. Ok. Já. Þetta er bókun við tillögu sósíalista um niðurfellingu byggingarréttargjalds af félagslegum íbúðum. Þegar stofnframlögum er úthlutað er tekið tillit til byggingarréttargjalds sem veittur styrkur á móti byggingarréttargjaldinu. Stofnframlög sveitarfélagsins nema 12% andvirði íbúðar en stofnframlög fyrir ríkið og 18%. Ef Reykjavíkurborg myndi gefast til byggingarréttargjaldi verður stofnframlög borgarinnar orðið í reynd 24% andvirði íbúðar og jafnvel meira og það með talsvert hærri en framlög ríkisins. Stofnframlög borgarsjóðs hafa numið yfir milljarð á ári frá fyrsta heila ári eftir gildistöku laganna um almennar íbúðir eða alls 3,5 milljarða. Ef byggingarréttargjaldi yrði gefið eftir þyrfti að fjármagna það með lántöku. Þetta er bókun um kosningu í hverfisráð. Skipinu hverfisráði er frestað vegna breytinga sem unnið er að og er ætlað að efla ráðin. Þær geta meðal annars orðið til þess að ráðinu verið fækkað eða fjölgað. Mikilvægt er að vanda til verka eins og gert hefur verið en hraða samt vinnunni eins og hægt er. Ekkert rof verður á framkvæmd góður að mála í hverfunum, íbúar allar hverfum munu eftir sem áður eiga þess kost að taka þátt í kosningunni hverfum eitt í haust. Hér er bókun um kosningu umhverfis- og heilbrigðisráð.
Það er góð regla og gegn að fundagögn fyrir borgarstjórnarfundi liggi fyrir með nægum fyrirvara svo borgarfulltrúar geti kynnt sér efni þeirra. Að gefnu tilefni var tekið upp það vinnulag á síðasta kjörtímabili að óska eftir því að tilnefningar fulltrúa í ráð og nefndir liggi fyrir með nokkur fyrirvara svo borgarfulltrúar sem taka þátt í viðkomandi kosningu geti tekið afstöðu til tilnefninga. Í þessu tilviki bárust tilnefningar frá minnihluta borgarstjórnar ekki fyrir en kvöldið fyrir borgarstjórnarfund og verið því ekki birtar á vef borgarstjórnar eins og önnur fundagögn. Venju samkvæmt ríkir ekki trúnaður þessar upplýsingar og undir venjulegum kringumstæðum hefði lista með öllum tilnefningum, jafnt meirihluta sem minnihluta verið birtar á vef borgarinnar. Og undir tekst að koma því ágæta vinnulagi í kjölfarið. Hér er bókun vegna strætótillögu Sósíalistaflokks Íslands. Farþegastrætó er af öllum stærðum gerðum og bakgrunni og alls ekki valdalausir. Þessi tillaga lýsir því skilningsleysi og eðli almenningssamgangna og þeim farþegagrunni sem strætó þjónustar alla daga sem eru allir íbúar á höfuðborgarsvæðinu. Farþegastrætó eru við 30% allra íbúa á annatímum og morgnana og síðdegis. 45.000 ferðir eru farnar með strætó á hverjum virku degi. Samráð við notendur þjónustan er mikilvægt en ekki einungis á vettvangi Reykjavíkurborgar. Og svo er bókun vegna velferðarráðstillögu Sósíalistaflokks Íslands. Nú þegar á sér stað umfangsmikið samráð við notendur velferðarþjónustunnar í borginni. Hlutfallsleg framlög til velferðarþjónustu í Reykjavík eru mun hærri en í öllum nágrannasveitarfélögum Reykjavíkur. Þjónustan í Reykjavík er því betri, umfangsmeiri og víðari en í öðrum sveitarfélögum. Þó má alltaf gera betur og mikilvægt að nýta tækifærin til enn meiri samráðs við notendur þjónustunnar ef velferðarráð telur þörf á því. Svo bókun vegna húsnæðismálatillögu Sjálfstæðisflokksins. Fjárfesting í íbúðarhúsnæði er að aukast hröðum skrefum og framboð að stóraukast á húsnæðismarkaðurinn er að ná jafnvægi. Til marks það eru raunhækkun húsnæðisverðs síðustu 12 mánuði 2,5% meðan hann var meira en 20% árinu áður. Á kjörtímabilinu 2014 til 2018 var slegið met í nýsmiði íbúða. Uppbygging BSÍ-reiknum er mikilvæg fyrir samgöngumiðstöð, uppbygging í Örfirisey hefur fallið á samgöngumálum. Keldnalandið er í eigu ríkisins og hefur ríkið ekki tekið það í mál að selja borginu þannig má hæsta mögulega markaðsverði. Hvað varðar Úlfarsárdalinn þá sést að afar umfangsmikil uppbygging þar. Á sama tíma var haldið útboð á lóðum í dalnum og gengur þær ekki allar út. Svo bókun vegna félagsbústaðatillögu Sósíalistaflokks Íslands. Samtök leigjenda gæta hagsmuna leigjenda á Íslandi, þar á meðal leigjendum félagsbústaða. Á sama tíma á sér þó afar umfangsmikið samráð og samtals sér stað milli félagsbústaða og leigjenda þeirra. Nú þegar eiga félagsbústaðir íbúðir í það hverjum einasta stigagangi í Reykjavík eða 5% allra íbúða, hæsta hlutfall á höfuðborgarsvæðinu. Við ætlum að fjölga þeim íbúðum enn frekar. Þjónusta félagsbústaða er góð en leið má alltaf gera betur og mikilvægt að nýta tækifærin til meira samráðs við notendur þjónustunnar en velferðarráð telur þörf á því. Bókun vegna tillögu Sósíalistaflokks Íslands afnám þóknunar vegna fundasetu. Það er sjálfsagt og eðlilegt að skoða heildstætt laun kjörinna fulltrúa í Reykjavíkurborg og bera þau saman við starfskjör annarra kjörinna fulltrúa í landinu og jafnvel löndinu sem við berum okkur saman við. Hér er mikilvægt að hafa í huga laun borgarfulltrúa hafa hækkað mun minna en bæði laun alþingismanna og reyndar líka almennra launamanna á undanförnum árum. Nánar tiltekið hafa laun þingmanna hækkað 127% frá 2006 meðan laun á almennum markaði hafa hækkað 115% að meðaltali. Laun borgarfulltrúa hækkuðu mun minna eða 80% þessu tímabili vegna þeirrar ákvörðunar meirihluta borgarstjórnar á síðasta kjörtímabili að aftekja laun borgarfulltrúa við laun þingmanna í kjölfar fordæmalausrar ákvörðunar kjararáðs en það eru 45% hækkun á einu bretti. Á sama hátt tók borgarstjóri ákvörðun að þiggja ekki umrædda hækkun sem þingmenn og ráðherrar tóku til sín. Sú ákvörðun stendur og gildir líka á því kjörtímabili sem nú er hafið. Svo kemur bókun vegna tillögu Sósíalistaflokks Íslands könnun og umfangi útvistunar. Tillagan er metnaðarfull og krefst afar umfangsmikillar rannsóknarvinnu. Ekki er hefð fyrir því að fara í slíka rannsóknarvinnu á vegum borgarinnar. Tillagan er því vísað til borgarráðs í þeim tilgangi að kanna hvernig mögulegt er að ná fram réttum upplýsingum innan úr kerfinu svo hægt sé að ná niðurstöðu sem fangar anda tillögunar. Og svo kemur bókun sumarfríslokanir. Send hana. Tillaga Sósíalistaflokks Íslands. Er byggð misskilningi enda með borgarráð starfi allt sumar og fer þar með umboð borgarstjórnar. Borgarfulltrúar eru því alls ekki að fara í sumarfrí. Það var þetta komið. Þá er öllum bókunum lokið. Jú, ég er nú bara þarf ég nokkra mínútur að ganga á fundargerðinni og svo lesi ég hana bara yfir því ég bara breyta út. Já.